Góðan dag. Í dag þriðjudagurinn 8. nóvember 2022. Settur fundur í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar. Fundur númer 1361 og mætt eru til fundar eftirtaldir bæjarfulltrúar. Það eru Einar Brandsson, Ragnar B. Sæmundsson, Líf Lárusdóttir, Guðmundur Ingvar Guðjónsson, Líf Skarstað, Sædís Alexía Sigurmundsdóttir, Jónína Margrét Sigmundsdóttir, Kristinn Hallur Sveinsson og Valgarð Örn Jónsson sem hér talar og gegnir embætti forseta bæjarstjórnar. Einnig sitja fundinn þeir Sævar Freyr Þráinsson bæjarstjóri og Steinar Dagur Adolfsson sviðsstjóri stjórnsýslu og fjármálasviðs og sér Steinar ritun fundargerðar. Nú áður en við göngum til dagskrár þá vil ég minnast hér í örfáum orðum Ingvars Ingvarssonar fyrrverandi bæjarfulltrúa. En Ingvar Ingvarsson, fyrrverandi bæjarfulltrúi á Akranesi, lést þann 14. október síðastliðinn. Ingvar fæddist í Borgarnesi þann 28. apríl 1946 en ólst upp á Akranesi. Foreldrar Ingvars voru þau Svava Steingrímsdóttir og Ingvar Björnsson kennari. Eftirlifandi eiginkona Ingvars Gunnhildur Hannesdóttir, dóttir þeirra Signý Ingvarsdóttir, fyrir átti Gunnhildur 3 börn, Sævar, Sigurhönnu og Kristrúnu Steinunni. Ingvar var strax á barnsaldri orðinn virkur í ýmiss konar félagsstarfi, æfði og keppti í knattspyrnu með knattspyrnufélaginu Kára, var virkur í starfi skátafélags Akranes allt frá 10 ára aldri og formaður íþrótta- og bindindisfélags Gagnfræðaskóla Akranes í 2 skólaár. Þar má segja að snemma hafi beygst krókurinn, enda var Ingvars síðan alla tíð mikilvirkur félagsmálamaður og félagsstörf og stjórnmál voru hans líf og yndi allt frá því hann var ungur maður. Eftir að Ingvar lauk kennaraprófi kom hann heim á Akranes og tók við nýrri stöðu æskulýðs- og íþróttafulltrúa hjá Akraneskaupstað. En í því fólst meðal annars umsjón með æskulýðsstarfi á vegum bæjarins og íþróttamannvirkjum bæjarins. Þessu starfi gegndi hann í 2 ár en gerði síðan skólastjóri í Steinsstaðaskóla í Skagafirði, síðan sveitastjóri í Hrísey skeið og loks kennari við Lundarskóla á Akureyri. Árið 1985 fluttist fjölskyldan svo á Akranes þegar Ingvar var ráðandi Brekkubæjarskóla þar sem starfsheiti hans var fyrst yfirkennari og síðar aðstoðarskólastjóri. Því starfi gegndi hann allt til starfsloka árið 2006 og var bæði vinsæll og farsæll í sínu starfi. Ingvar var fyrst kjörinn í bæjarstjórn Akraneskaupstaðar fyrir Alþýðuflokkinn í bæjarstjórnarkosningum árið 1986. Hann sat sem bæjarfulltrúi í samfellt 3 kjörtímabil eða 12 ár samtals og á þessum tíma sat hann meðal annars í stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga í 4 ár og starfaði einnig í stjórn Bókasafns Akranes, stjórn Dvalarheimilisins Höfða og í stjórn Rafveitu Akranes. Þá sat Ingvar í bæjarráði sem áheyrnarfulltrúi eftir kosningarnar 1986 og aðalmaður eftir kosningarnar 1994. Bæjarstjórn vottar Ingvari Ingvarssyni virðingu sína og vottar eftirlifandi eiginkonu og fjölskyldu samúð vegna fráfalls hans. Ég bið bæjarfulltrúa og fundamenn alla að rísa úr sætum. Takk fyrir. Þá göngum við til dagskrár þessa fundar. Fyrsta mál á dagskrá hefur málsnúmer 2205-011. Deiliskipulag Skógarhverfi áfangi 3A, Skógarlundur 4, breyting. Að ræða umsókn að breyta skipulagi Skógarhverfis áfanga 3A vegna lóðar númer 4 við Skógarlund. Breyting felst í að breyta nýtingarhlutfalli lóðarinnar úr 0,35 í 0,39 og heimilt verður að hluti byggingar verði á 2 hæðum. Breytingin var grenndargerð frá 29. september til og með 29. október síðastliðinn og engar athugasemdir bárust. Skipulags- og umhverfisráð leggur til við bæjarstjórn
að samþykkja breytinguna og skipulagsbreytingin verði send Skipulagsstofnun og auglýst í B-deild Stjórnartíðinda. Orðið laust þessa tillögu. Það fulltrúi Ragnar B. Sæmundsson fær orðið. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Ræðum hér fyrsta málafundi, deiliskipulag skógahverfi, áfangi 3A, skógalundi 4. Mér langaði svona bara til að koma inn upp og brýna aðeins okkur bæjarfulltrúar, til að vanda okkur betur, því að ef við skoðum gögnin yfir þá aðilar sem grenndarkinn, þá það 5 aðilar og ef við rennum við listan, þá kemur í ljós að einn af þessum aðilum lóð sem var sem bæjarráð tók tilbaka 2 vikum áður en ákveðið að grenndarkynna. Þannig að sá aðili sem fær grenndarkynningagögn hafði þá nýverið öllu líkindi fengið gögn frá okkur það að lóðin yrði afturfölluð vegna þess að ekki var búið að uppfylla þau skilyrði sem eru í úthlutunarreglum. Ég held að þetta sé nú bara svona mannleg mistök en kannski brýnir okkur að vanda okkur aðeins betur og vinstri höndin sé allavega í talsambandi við þá hægri. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson fyrir þessa ábendingu. Eru fleiri sem óska eftir að taka til máls? Fyrsta fundalið. Svo ekki. Þá það í rauninni tvennt sem að borið verður undir atkvæði bæjarfulltrúa, annars vegar breytingin sjálf og hins vegar að senda til Skipulagsstofnunar og birting í Stjórnartíðindum. Þá það fyrst eftirfarandi þeir sem samþykkja deiliskipulagsbreytingu skógahverfis áfanga 3A vegna lóðarinnar skógalundi 4 sem felst í breytingu á nýtingarhlutfalli og það aukið úr 0,35 í 0,39 og heimild til að hluti byggingarinnar verði á 2 hæðum. Sem samþykkja þetta gjörðu svo gefa merki. Það samþykkt með 9 atkvæðum og þá síðari hlutin þeir sem samþykkja að framangreind breyting verði send Skipulagsstofnun og auglýst í B-deild Stjórnartíðinda gjörðu svo gefa merki. Það einnig samþykkt með 9 atkvæðum. Þá höldum við áfram dagskrá og áður en að við höldum í annan fundarlið þá gerir forseti þá tillögu að umræða fundarliði númer 2 til og með númer 4 fari fram saman og verði bókuð undir fundarlið númer 4. En að ákvörðun afgreiðslu hvers máls fyrir sig verða sjálfsögðu bókað undir hverjum og einu dagskrárlið. Eitthvað sem gerir athugasemd við þessa tilhögun. Svo ekki. Þá kynni ég hér fundarliði númer 2, 3 og 4. Fundarliði númer 2 málsnúmer 2211-018 fjárhagsáætlun Höfða 2023 til 2026. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 3. nóvember síðastliðinn að vísa fjárhagsáætlun Höfða vegna ársins 2023 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2023 til og með 2026 til fyrri umræðu í bæjarstjórn Akraness. Og bæjarráð bókaði jafnframt að það fyrirhugar frekari rýningu á áætluninni á milli umræðna. Þriðji fundarliður málsnúmer 2208-072 fjárfestinga og framkvæmdaáætlun 2023 til 2026. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 4. nóvember síðastliðinn að vísa fyrirliggjandi fjárfestinga og framkvæmdaáætlun vegna ársins 2023 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2024 til 2026 til fyrri umræðu í bæjarstjórn Akraness. Og fjórði fundarliður málsnúmer 2207-107 fjárhagsáætlun 2023
og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2024 til 2026. Bæjarráð samþykkti á fundi sínum þann 4. nóvember síðastliðinn fjárhagsáætlun ársins 2023 og 3 ára áætlun vegna áranna 2024 til og með 2026 ásamt tillögum sem meðfylgjandi eru á áætluninni. Þessi bókun var samþykkt 2-0 en einn bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sat hjá við afgreiðslu þessa máls. En bæjarráð samþykkti síðan að vísa fjárhagsáætlun ársins 2023 og 3 ára áætlun vegna áranna 2023 til og með 2026 ásamt tillögum sem meðfylgjandi eru á áætluninni til fyrri umræðu í bæjarstjórn Akraness og var þessi hluti bókunarinnar samþykktur með 3 atkvæðum. Við tökum hér með til umræðu fjárhagsáætlun, fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun og fjárhagsáætlun Höfða fyrir árið 2023 og 3 ára áætlun 2024 til 2026 og fyrstu fær orðið bæjarstjóri Sævar Þráinsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gestir og aðrir sem fylgjast með. Frumvarp á fjárhagsáætlun 2023 og 3 ára áætlun 2024 til 2026 er nú lagt fram til fyrri umræðu í bæjarstjórn ásamt tillögum. Sókn í samfélaginu á Akranesi og áfram gert ráð fyrir rekstrarhagnaði á árinu 2022 árinu sem nú stendur yfir og árinu 2023 í áætlunni sem við erum þá að kynna hér til umfjöllunar. Tækifæri eru gríðarleg til uppbyggingar og þróunar í sveitarfélaginu og ástæða til að vera varfærin í nálgun okkar samhliða því að við sækjum fram. En það má horfa til þungs fjármagnsmarkaðar og óvissu sem nú uppi í kjarasamningum hér á Íslandi. Okkur blasir við heilmikið af sóknartækifærum og auðvitað líka áskoranir sem þarf að takast á. Ein skemmtilegasta ákvörðun sem ég hef horft til að bæjarstjórn hefur tekið nú nýverið að við ætlum sameiginlega að vinna að stefnu fyrir Akranes og grunnur verður lagður á því að ná öflugri stjórn og kostnaðarhækkunum undanfarinna ára. Það sem við getum tryggt einfaldlega það að með markvissri framtíðarsýn, stefnu og skýru markmiðum sem við vinnum eftir og getum við haldið betur utan kostnaðinn okkar þannig að hann hækki ekki alltaf í sama hlutfalli við tekjur okkar og þannig tryggt ekki bara góðan rekstur sveitarfélagsins, heldur framúrskarandi rekstur sveitarfélagsins. Og mikið nú erum við með ýmiss konar tækifæri hér á Akranesi. Mikið uppbyggingarskeið íbúða framundan. Við erum búin að vera að úthluta töluvert af íbúðum eða lóðum fyrir íbúðir undanfarin ár og nú eru 446 fyrirhugaðar íbúðir á lóðum sem hefur verið úthlutað og 67% eru í byggingu og hafa fengið útgefið byggingarleyfi. Það sem við höfum séð undanfarin ár að við höfum verið að vaxa svona nálægt 2,2% sveitarfélagi og þegar við horfum á þann möguleika að hér getur verið að fyllast í allar þessar íbúðir þá erum við að bæta við einum 1000 íbúum til viðbótar. Það var svona 2,5 að meðaltali eins og sem nú lítilega undir því sem nú á Akranesi myndi flytja inn í þessar íbúðir. En vöxturinn undanfarin ár hefur verið svona aðeins hægari og má eiginlega segja að svona byggingar eða uppbyggingin hafi gengið hægar fyrir sig en maður vonaðist eftir. En nú stærri hluti þeirra í byggingu og svona möguleiki á bjartari tímum hvað varðar vöxt og fjölgun íbúa. Jafnframt mikið framundan hjá okkur. Það fyrirhugað söluferli lóða í Skógarhverfi á
Sementsreit, útboð þar og Dalbrautarreit til uppbyggingar. Veruleg gatnagerðir í áætlun til þess að styðja við þessi áform og svo gatnagerð í Flóahverfi fyrir atvinnulóðir þar sem mikill áhugi á uppbyggingu. Á árinu 2022 var það er stutt auglýsingaherferð sett í loftið til markaðssetningar á bænum til búsetu og nú fyrirhugað að efla enn frekar sókn í að kynna einmitt atvinnulóðir í grænum iðngörðum í Flóahverfi. Mikill áhugi meðal fjárfesta á uppbyggingu á Smiðjuvöllum, byggja þar upp íbúðir ásamt verslunar- og atvinnuhúsnæði og verður unnið með það á næstu mánuðum. Stór hugmyndasamkeppni var á breiðinni sem heppnaðist vel og vakti áhuga íbúa og vildu nú margir sjá okkur hefja uppbyggingu þar sem allra fyrst. En við þurfum víst að byrja á því að klára okkur í gegnum það að vinna deiliskipulag fyrir svæðið og hanna öllum innviðum þannig að haga öllum innviðum þannig að þeir séu klárir fyrir bæði atvinnu og íbúða uppbyggingu þar til framtíðar. Við höldum áfram að styðja vel við þá sókn sem að Þróunarfélagið á Grundartanga í og Þróunarfélagið á Breiðunni, þar sem við höfum séð möguleika á uppbyggingu og uppbyggingu fyrirtækja að verða til núna á undanfarnum misserum. Við erum gríðarlega stolt af þeim árangri sem þarna hefur verið tekið og ef það rætist þau áform sem við erum með í báðum þessum félögum, þá vöxturinn bara rétt að byrja. Í samvinnu við Merkjaklöpp hefur við unnið að þróun söluáherslna fyrir græna iðngarði í Flóahverfi og eins og áður var nefnt mikill áhugi á uppbyggingu þar. En við erum að undirbúa þar stórsókn til þess að sækja þarna fram. Verulegt fjármagn áætlað í viðhald bygginga, til dæmis í Grundaskóla og Brekkubæjarskóla. Byggja á upp mikilvæga innviði, svo sem íþróttahús og jaðarspörkum, sem nýhafið eða búið að vera í gangi. Nýr leikskóli í Skógarhverfi núna hafin starfsemi og verður komin í fulla starfsemi strax í byrjun nýs árs og stækkun Grundaskóla fyrirhuguð ásamt nýjum búsetukjarna á Þjóðbraut 3 sem að hefja starfsemi og í undirbúningi að bæta við íbúðum á Þjóðbraut 5. Og sömuleiðis samfélagsmiðstöð, nýtt áhaldahús, dósamóttaka og búgarða. Við höldum áfram að vinna sjálfvirknivæðingu í stafrænni þjónustu í samvinnu allra sveitarfélaga og stafrænu ráði sveitarfélaga sem að leiðir vagninn í þeirri uppbyggingu. Við verðum stoltur af því að vera formaður í að leiða þá vinnu fyrir öll sveitarfélögin í landinu. Nú sjáum við sveitarfélagið vera búin að taka mikilvægar ákvarðanir við það að innleiða ný kerfi til þess að gera okkur það mögulegt að sjálfvirknivæða þjónustu og efla þjónustustigið með stafrænum hætti til íbúa á næstu misserum. Við erum sömuleiðis að fyrirhuga það í áætlunum okkar til lengri tíma að fjölga búsetuúrræðum fatlaðra í samvinnu við Húsið Bjarg ásamt því að bjóða upp á öruggt húsnæði fyrir aldraða í samvinnu við leigufélag aldraðra. Hefur þessi atvinna meðal annars stutt við atvinnu byggingaverktaka hér á Akranesi og erum við að sjá að það hefur haft jákvæð áhrif á atvinnu ástand hér á Akranesi, þar sem atvinnuleysi mjög lítið þessar mundir og fór hratt niður eftir COVID-tímabilið. Sömuleiðis áframhaldið vinna við móttöku flóttafólks og vinna með þessa frábæru einstaklinga sem að hér kom inn í samfélagið á liðnu ári. Áframhaldi innleiðingar á samþættingu í þágu farsældar barna sem að felur í sér snemmtæka íhlutun og barnsvænt samfélags þar sem við erum að stíga markviss skref áfram til að vera fararbroddi á þessu sviði. Við ætlum að auka samvinnu og samfellu við þjónustu við börn í fjölskyldur í samvinnu velferðar, skóla, frístundar og annarra sem koma að hagsmunum barna. Þá erum við að vinna að ýmiss konar annars konar stefnu en heildarstefnunni. Við erum á þessu ári var unnið með menntastefnuna og nú þurfum við að fara að kynna hana og innleiða. Við erum að móta íþróttastefnu, stefnumörkun í öldrunarmálum fyrirhuguð seinna á árinu 2023, umhverfisstefnu, jafnréttisstefnu,
ásamt aðgerðaráætlun sem styðja við innleiðingu stefnanna. Í síðari umræðu síðan gert ráð fyrir því að ég fari svona nákvæmar yfir verkefnin sem við ætlum okkur að vinna að á árinu 2023 og þá orðin full ákvörðun að taka af hálfu kjörinna fulltrúa nú í umræðu sem verður á milli umræðu. En þetta svona meginatriði því sem við erum að kynna á þessu stigi. Já, ég hef áður sagt að þessi sókn í samfélaginu og það vissulega sókn í samfélaginu á Akranesi. Ef við skoðum meðfylgjandi glæru sem að sýnir hvernig tekjur og gjöld kaupstaðarins er búin að þróast frá árinu 2012 til þessa árs í útkomuspá ásamt þeim áætlunum sem við erum með frá árinu 2023 til 2026. Þá sjáum við að rekstrarafkoman sem eru línuritin sem að fylgja öðrum ás á myndinni sýna að hvernig rekstrarafkoman hefur verið að þróast á milli ára. En það eru nokkrir óreglulegir sem að hafa áhrif á nokkur ár sem gott að hafa í huga þegar við förum yfir þessa mynd. Árið 2016 þá fengum við og náðum samningum að ríkið tæki yfir skuldbindingar, lífeyrisskuldbindingar vegna uppgjörs þeirra lífeyrisgreiðslna höfða sem skilaði 895 milljón króna hagnaðarmyndun inn í reksturinn hjá okkur á því ári. Árið 2017 þurftum að taka okkur verulega gjaldfærslu upp á 476 milljónir á árinu vegna uppgjörs lífeyrisskuldbindinga í brú sem að við ákváðum á mjög ábyrgan hátt að gjaldfæra allar inn á það ár en mörg sveitarfélög hafa valið þá leið að dreifa þessum höggum sem að hafa því miður verið að koma vegna hækkandi lífaldurs á sveitarfélög til 20 ára. En við vildum taka þetta strax inn í reksturinn og þar að leiðandi erum við ekki að sjá þetta að hafa íþyngjandi áhrif inn í rekstur okkar og við erum með nokkuð létta greiðslubyrði sem að fylgir lífeyrisskuldbindingum okkar næstu áratugina og rauninni ákveðin sérstaða í samsetningu skulda okkar í dag þar sem að skuldir okkar við lánastofnanir eru mjög lágar eða vel undir milljarði. Á árinu 2018 fengum við inn 87 milljónir vegna sölu byggingaréttar, 2019 153 milljónir, 2020 230 milljónir, 2021 269 milljónir og við sjáum á þessari upptalningu að það búið að vera stígandi í því að við séum að sjá sölu byggingaréttar skila sér til okkur. Bæjarstjórn fyrirhugar á komandi vikum og mánuðum að breyta áherslum í því sem snertir byggingaréttargjöld og tekjur á gatnagerðargjöldum í takt við það sem að við höfum búin að vera að sjá að hækkandi húsnæðisverði og taka í rauninni þannig möguleika á því að vinna með byggingaraðilum af því að þegar uppbyggingin verður hér á Akranesi þá skilir þeir sömuleiðis ákveðnum fjármunum sem notaðir verða til innviðauppbyggingar, leikskóla og grunnskóla og annarra fjárfestinga sem ég hef farið yfir. Og þegar hefur verið tekið tillit til allra þessa óreglulegu liða sem ég taldi hérna upp áðan, þá gestar rekstrarafkoma var jákvæð 130 milljónir að jafnaði árið 2013 til 2016. Það má eiginlega segja, þrátt fyrir rekstrarhagnað, að þá þetta allt og lítið. Þessi ár var svona ákveðin naumhyggja og lítil geta til fjárfestinga og lítill möguleiki á því að sækja fram og viðhaldsþörf í stofnunum kaupstaðarins var mikil og lítil geta til þess að geta sinnt því. Veruleg bæting varð í rekstrarafkomu á árunum 2017, 18 og 19 þar sem að rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði var 716 milljónir, 738 milljónir og 621 milljón. Og þetta má eiginlega segja að hafi verið einstök saga ef við horfum yfir svona síðustu rúmlega 20 ár í rekstri sveitarfélagsins, þar sem við sáum mjög góðan árangur. Og á þennan stað viljum við komast aftur. Hins vegar
gerist það í rauninni strax í kjölfarið á því að COVID skellur á 2020 að við fáum verulegan það heldur áfram í rauninni útgjaldavöxtur í 1 ár á meðan að tekjuvöxturinn var lítill sem enginn á milli ára árið 2020 og það hafði þau áhrif. Afkoman okkar, hún í rauninni svona þessi góða rekstrarafkoma sem þarf til þess að geta stuðlað að alvöru uppbyggingu og fjárfestingum í sveitarfélaginu, hún gufaði upp í rauninni á 1 ári. Við höfum síðan náð svona að sækja fram á ný og bæta reksturinn og árið 2021 var rekstrarniðurstaðan nokkuð góð þar sem við erum komin í 309 milljónir í rekstrarafkomu fyrir óreglulega liði strax í kjölfarið á erfiðu COVID ári. Og við erum nú að spá því að fyrir þetta ár í útkomuspá verði rekstrarhagnaðurinn 173 milljónir. Við erum vissulega oft nokkuð varfærin í spám okkar á þessu stigi, þannig að við þurfum að sjá hvernig árið kemur endalega út. En eftir óreglulega erum við áætlað 373 milljónir. Þetta viljum við sjá þróast með betri hætti. Á næstu árum gert ráð fyrir verulegri sókn í uppbyggingu og rekstrarhagnaður sem áætlaður næstu 4 ár á meðaltali 305 milljónir króna. Sú rekstrarniðurstaða sem nú blasir við fyrir þau ár þarf að verða betri til lengri tíma. Og ef við tökum mið af þeim fjárfestingum og þeirri fjárfestingastefnu sem nú hefur verið að vinna eftir, þá þyrfti að verða nálægt eða yfir 600 milljónum á ári. Á undanförnum árum höfum við státað okkur af ábyrgri fjármálastjórn og mikilvægt að við höldum því áfram. Þá höfum við verið að setja fram markmiðadrifna áætlun til að ná fram meiri aga í fjármálavinnunni og skerpa á skilaboðum til starfsmanna bæjarins. Áfram vandað til verka við vinnu við áætlanir í tekjum og gjöldum. Nokkur óvissa alltaf það fjármagn sem kemur frá jöfnunarsjóði og hefur vandað verulega á að ríkið greiði það sem þeir ber, meðal annars með málaflokki fatlaðra sem ég mun fara betur yfir hérna á eftir. Jafnframt erum við farin að treysta á stöðuleika í sölu af byggingarétti og ef vel þá þurfum við að tryggja það að rekstrarafkoma sveitarfélagsins sé í lagi áður en að kemur til tekna af sölu á byggingarétti og vera þá tilbúin fyrir það ef sú staða kemur því miður sem hefur komið því miður allt og oft upp í íslensku samfélagi að kólnun verður eða kreppu ástand og þá erum við tilbúin að takast á við það ástand ef það gerist. Og ég mun hér á eftir kynna hvernig við erum að vinna áfram að því að tryggja ábyrga fjármálastjórnun og tryggja það að þetta sé til staðar þannig að við höfum sveigjanleika til að grípa inn í en ætlum okkur hins vegar að sækja fram og nýta þau tækifæri sem eru sannarlega til staðar á Akranesi. En aðeins til þess ef við horfum á myndina eins og hún ef við horfum á það ef að reksturinn skilar eingöngu 44 milljónum í rekstrarhagnaðar meðaltali á ári á næstu 4 árum áður en að kemur af tekjum af byggingarétti. Það sýnir í raun að við þurfum líka að ná betri stjórn á undirliggjandi rekstri. En vil ég þó taka fram að undirliggjandi rekstur að styrkjast verulega næstu ár í áætlunum okkar, en fjárfestingar næstu ára eru það miklar og afskriftir hækka því samhliða og getum við ekki sagt annað en að reksturinn verður að skila meir. Bæjarstjórn hefur nýverið ákveðið að hefja vinnu við stefnumörkun með stjórnendum, starfsmönnum og ráðgjafafyrirtækinu KPMG og verður spennandi að sjá hvernig við náum með heildarstefnumörkun betri stjórn á kostnaðarliðum. Það brýnt verkefni í rauninni nauðsynlegt að grípa inn núna en grípa ekki inn í fullseint eins og ég vil meina að sum sveitarfélög hafa verið að gera. Við erum í einstakri stöðu vegna þess að við höfum náð að halda rekstrinum á góðu dampi og nú þurfum við bara að taka skrefin ákveðið áfram.
Það mikilvægt að beita aðhaldi á kostnaðarhliðinni en veruleg hækkun kostnaðar í velferðarþjónustu og gefur tilefni til frekari rýni og sömuleiðis að horfa til þess hvernig þjónusta okkar í skólaþjónustu og finna leiðir til þess að halda aftur af kostnaðarhækkunum og undirbúa rök fyrir meiri stuðningi ríkisins í þeim málaflokkum sem að þeir eru ekki að greiða það sem þeim ber með. Af því að ef að það er gert, þá væri rekstur sveitarfélagsins okkar á einu bretti orðin best rekna sveitarfélag landsins og enginn gæti staðist okkar saman. En það er mjög auðvelt að benda á ríki og trúa því að við getum lagað hlutina með einu pennastriki, en það er sjaldnast þannig sem að hlutinu gerast. Við höfum að vinna því markvisst, en líka að taka ábyrgð áfram á okkar eigin rekstri til þess að tryggja hans í lagi. Áhugavert var að mæta á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga nýverið, þar sem undantekningarlaust var talað verulega áskoranir í rekstri og velferðarmálin og kostnaðarsamir kjarasamningar áberandi í umræðum. Okkar áskoranir eru áskoranir flestra sveitarfélaga, en nú er tækifæri að taka af skarið og tryggja áfram framúrskarandi rekstur Akranesskaupstaðar. Nokkur sveitarfélög hafa eins og ég sagði áðan verið að mínum mati fullseina grípa inn í reksturinn. Akranes er í sókn og það býr til möguleika fyrir Akranes sem að mörg sveitarfélög hafa ekki. Það er spennandi tímar framundan á Akranesi og það er spennandi að starfa með bæjarstjórn sem ætla sér að nýta sér faglega vinnu stefnumörkunar í þeim tilgangi og er ég fullur tilökunar að hefja þá vinnu. Undanfarin ár hef ég sýnt ykkur hvernig reksturinn er að þróast hjá okkur með svokölluðum fjármálabrú. Og hér er fjármálabrú sem að spái því hér lengst til hægri að 373 milljón króna rekstrarhagnaður verði á árinu 2022. Ég vil aðeins leiða ykkur í gegnum það hvernig sá rekstrarhagnaður er að verða til og í þróun á milli ára. En við enduðum árið 2021 með afkomu sem að var að raungildi 578 milljónir rekstrarhagnað. Síðan erum við búin að fá viðbútar tekjur upp á 409 milljónir af útsvari og jöfnunarsjóði sem að við erum að áætla að verði í hækkun á milli ára. Fasteignaskattar er að skila okkur 53 milljónum heldur en fyrra ár. Aðrar tekjur er að skila okkur 430 milljónir, en þarna eru milljónum króna. En þarna eru meðal annars sala byggingaréttar og fleiri þáttar sem að koma inn á samt fleiri tekjuliðum. Launagjöld eru að hækka 667 milljónir milli rauntalna 2021 og útkomuspár fyrir 2022. Þar eru sirka 333 milljónir króna vegna viðbóta stöðugilda á skóla og frístundasvið, vegna breytinga á fjölda barna í leik- og grunnskólum. Sirka 140 milljónir eru vegna aukinnar þjónustu í stuðnings- og stoðþjónustu og búsetutjörnum fyrir fatlað fólk. 50 milljónir króna eru vegna barnaverndar, félagsþjónustu og móttöku flóttamanna. 144 milljónir eru vegna hækkunar kjarasamninga og annarra minni breytingar. Þannig að þið sjáið á þessari yfirferð að stærsti liðurinn í hækkun launakostnaðar er fjölgun stöðugilda vegna þess að við erum að sækja fram með okkar þjónustu. Rekstrarkostnaður og afskriftir er að vaxa 508 milljónir. Við erum að áætla að gjaldfæra lífeyrisskuldbinding muni verða lægri en var á rekstri liðins árs og svo erum við að sjá fram á að fjármagnsliðir skili 63 milljónum betri niðurstöðu og aðrir óregluliðir 69 milljónum. En
þá ágætt að horfa til þess hvað að gerast í starfseminni eða rekstrinum hér á Akranesi og horfum á okkar skemmtilega hagkerfi og launagreiðslur sem að drífa samfélagið áfram. Hér má sjá myndir af því hvernig launaþróun hefur verið undanfarin ár og launagreiðslur í sveitafélaginu. Þá hér í dæmaskyni vil ég taka fram að 2.945 milljón króna launagreiðslur voru til launþega á Akranesi í maí 2022. Það var 2.803 milljónir króna samantekna fyrir árið sem 5% aukning á milli ára. Við erum að sjá þarna aukningu sem vissulega að skila sig. Og ef við horfum á fjölda launþega og samsetningu þeirra launa sem þeir að fá, þá eru launagreiðslur á hvern launþega á milli 700 til 720.000 krónur á mánuði og hefur farið hækkandi á undanförnum árum. Við höfum séð í gegnum greiningar okkar og greiningu sem við unnum með KPMG að meðallaun á Akranesi orðin ágætlega samkynnsfær við sveitarfélög. Ef við skoðum síðan hvernig staða vinnumarkaðar og fjöldi starfa, þá sjáum við að fjöldi á vinnumarkaði hann vex áfram. Og ég vil taka skýrt fram að þetta ekki eingöngu aðilar sem vinna innan Akraness. Þetta eru þeir sem eru búsettir hér en geta haft starfa á Grundartanga, í Reykjavík og á Akranesi, en þeir búa hins vegar í sveitarfélaginu okkar. Við sjáum á þessu VAF-línu sem myndast í fjöldan að það var töluvert högg af COVID-árunni á okkur. En fjöldi á vinnumarkaði hefur vaxið hratt á ný eftir samdráttinn sem var í rauninni aðdraganda COVID og verulega fækkun þegar COVID skall á. Jafnframt hægt að sjá að með einfaldri Arima-spá, sem svona aðferð til að búa til spálíkön fyrir þróun til framtíðar, að staðgreiðslutekjur fara vaxandi áfram og það stutt meðal annars með hagspá Landsbankans og við að trúa því að þessi vöxtur verði áfram nokkuð góður og eru alla líkur á grundvöllur fyrir áframhaldi góðum tímum hér á Akranesi. Ef við rýnum síðan nákvæmlega ofan í samanburð á áætlun og spá fyrir árið 2021, þá erum við að spá því að rekstrartekjum verði 10.317 milljónir króna eða 739 milljónir króna hærri en áætlun. Og ef við berum þetta saman við rekstrarniðurstöðu samstæðu kaupstaðarins áætlun með viðaukum til útkomuspár 2022, þá útsvar í takt við áætlun, fasteignaskattar á 81 milljón yfir áætlun, lóðaleiga á áætlun, jöfnunarsjóður 77 milljónir yfir áætlun, aðrar tekjur að skila okkur 581 milljón króna yfir áætlun. En það meðal annars vegna tekna af byggingarleyfisgjöldum, förgunarjarðvegs, aðgangseyri og öðrum þjónustutekjum að fjárhæð 250 milljónir króna, endurgreiðslum vegna styrkja frá ríkisstofnunum og einnig áætlað 100 milljónir verið meira en áætlun gerir ráð, sem áætlað að verði 100 milljónir meira en áætlun gerir ráð fyrir. En einnig hluta þessu vegna innri færslna sem kom út í rekstrarkostnaði sem við munum vinna með núna á milli umræðna. Rekstrarkostnaður áætlaðar að verði 555 milljónir króna meiri en upprunalega áætlun gerir ráð fyrir og kostnaður vegna velferðar og mannréttindasviðs áætlaðar 330 milljónir en áætlun gerir ráð fyrir vegna málefna fatlaðra, barnaverndar og félagsþjónustu. Afskriftir áætlaðar að verði 60 milljónir hærri en áætlun gerir ráð fyrir en einnig eru hér áhrif að innri liðum. Og
Fjármagnsliðir spáðar verði 226 milljónir, 1 milljón hærri en áætlun. Rekstrarhagnaður fyrir óreglulega spáðar verði 173 milljónir eða 81 milljón króna betri niðurstaða en áætlun með viðbúin og búist við að óreglulegum liðum í útkomuspá fyrir árið að fjárhæð 200 milljónir vegna tekna af gatnagerð sem 134 milljónir umfram áætlun. Og spáð rekstrarhagnaði eins og áður var sagt 273 milljónir sem 216 milljón króna betri niðurstaða en áætlun með viðbúin gerir ráð fyrir. Þá vil ég fara í gegnum það hvernig fjármálabrúin í áætlun 2022 til þeirrar útkomuspár sem við erum með. Og hér erum við að horfa á upphaflega áætlun og breytingar í rauninni á því sem við lögðum á stað með inn í árið en erum þá að horfa á svona miðað við spár okkar hvernig áætlunin verði. Og af því að ég nú búinn að fylgja upp svona stærstu atriðin sem að þróast á milli liða að þá ætla ég nú ekki að fylgja upp alltaf sama og ég gerði áðan en við erum að áætla að útkomuspáin verði áður eins og áður sagði 373 milljónir. Upphaflega áætlun gerði ráð fyrir 157 milljónum og eru tekjuliðir bæði í útsvari og jöfnunarsjóði og aðrar tekjur og skil okkur mun meiru en rekstrakostnaðurinn líka meiri eins og ég rakti hér áðan ásamt því að við erum að gera ráð fyrir ákveðinni varúðarfærslu í gjaldfari lífeyrisskuldbindingu sem að kemur í ljós í ársreikningi okkar hvernig enda nákvæmlega. Og þá að því sem aðalmálið fyrir okkur núna næstu misserin og í rauninni hvernig næsta árs áætlun lítur út. Þá það brúin á milli þess ef við endum árið 2022 í 373 milljónum. Þá erum við að búast við því að afkoma fjárhagsáætlunar 2023 verði 204 milljónir króna. Og þar verið að gera ráð fyrir að stærsta þróunin verði í útsvari og jöfnunarsjóði og byggjum við okkar tekjugreiningarspám sem ég fer betur yfir og eftir. Fasteignaskattar skili 133 milljónum, aðrar tekjur lækki 191 milljón, launagjöld aukist 531 milljón, gjaldfær gjaldfær lífeyrisskuldbinding lækki 50 milljónir og rekstrakostnaður aukist 182 milljónir, fjármagnsliðir verði neikvæðir vegna lántöku upp á 178 milljónir miðað við fyrra ár og óreglulegir skili okkur 61 milljón eða betri niðurstöðu en fyrra ár og endum þá í 204 milljónum í rekstrarhagnaði í lok ársins. Ég ætla ekki að gera grein fyrir rauninni þessum liðum öllum og hvernig þeir eru áætlaðir í þeim glærum sem hér koma á eftir. Það gott að byrja á því að fara í gegnum hver íbúaþróun okkar og helstu forsendur. Álagningarprósenta fyrir útsvar verður óbreytt eða 14,52% vegna launa ársins 2023. Álagningarprósentur vegna fasteignaskatts áætlað að verði óbreyttar og verða 0,2514% og álagningarprósenta atvinnuhúsnæðis verði óbreytt eða 1,4% og álagningarprósenta opinberra stofnana verði 1,32%. Sorpgjöld haldist óbreytt, það má eiginlega segja að þar erum við að horfa á liði sem að líklegt að muni fara verulega hækkandi og við erum að leggja okkur fram við að halda aftur af kostnaðarhækkunum hvað það varðar. En fyrir breyting á löggjöfum áramót sem líklegt að muni hafa til lengri tíma verulega áhrif á þessa gjaldtöku einfaldlega vegna þess að það mun meiri kostnaðar sem að henni fylgir. Lóðarlega af nýjum lóðum og endurnýjum samningum gert ráð fyrir að verði óbreytt eða 0,304% af fasteignamatsverði íbúðarhúsalóða
og lóðarleiga verði 1,199% af fasteignaverði atvinnulóða. En þegar við förum í gegnum svona þessa álagningarprósentur, þá lækkuðu við á árunum 2018 til 2020 lækkuðu við álagningarprósentu íbúðarhúsnæðis 33,3% á þessu árabili samtals. En við hækkuðum hana árið 2021 4,4% samhliða lækkun fasteignamats. Nú ekki gert ráð fyrir breytingu á álagsprósentu milli ára. Álagsprósenta húsnæðisfyrirtækja var búið að lækka 15,15% á árunum 2018 til 2020 en helst óbreytt samhliða hækkun fasteignamats og áætluð óbreytt nú eins og áður hefur verið nefnt. Almennar þjónustugjaldskrár hækka 7% 1. janúar 2023 nema sérstök ákvörðun tekið einstaka gjaldskrár sem ég hef minnst á gera framan þar sem ekki breytingar á álagsprósentum. Og ef við horfum til þess hvernig þróun í fjölda íbúa hefur verið hjá okkur, þá er staðan svo að fjöldi 7. nóvember í gær vorum við með 7.957 íbúa og styttist í það að við siglum yfir 8.000 íbúa markið. Vöxturinn hefur verið áætlaður í kringum 2,2% hjá okkur nú undanfarin ár og erum við nokkuð nálægt í okkar þróun. Það eru líkur á því að við förum að ná því. En með allt magn íbúða sem nú í uppbyggingu, þá eru líkur á því að við förum að sjá mun meiri vöxt á næstu misserum. En það þarf þá að tryggja það að þær íbúðir sem eru byggðar séu að klárast og það lóðir sem eru úthlutað, fara í uppbyggingu og þannig getum við sótt fram og séð meiri fjölgun íbúða. En hvernig reksturinn að koma út hjá okkur í skiptingu sem ég fer hér yfir og eftir, þá má sjá að stærsti hluti af rekstrargjöldum okkar að fara í skóla og frístundamál, eða 57,7%. Velferð- og mannréttindamálin að taka 23,5%. Stjórnsýslu- og fjármálasvið að taka 7,5%. Skipulags- og umhverfissvið 7,5%. Menningar- og safnamálin 3,1% og atvinnu- og ferðamálin 0,6%. Það sem ég bið fólk að horfa í þegar það horfir á þessi prósentstig og þróun á milli ára, að inn á stjórnsýslu- og fjármálasviði settur inn allur svokallaður launapottur kaupstaðarins. Man skekkir þennan samanburð sem þarna sést á myndinni á gráu og bláu súlunum á milli ára, af því að áætlunin í rauninni eingöngu inn á þessi launapottur allur inn á stjórnsýslu- og fjármálasviðinu á meðan að hann birtist síðan útdeilt inn á hin sviði og mun þá eftir því hvernig kjarasamningar fara lenda á þeim einingum sem að þar eru að greiða út launin. En það líka mikilvægt að horfa til þess hvernig áætluð þróun stöðugilda á næsta ári og hvernig þróun hefur verið undanfarin ár. Áætlunin nú gerir ráð fyrir fjölgun stöðugilda á milli áætlana fyrir árin 2022 og 2023 30 stöðugildi. Úr 505,7 stöðugildum í 535,8 stöðugildum. Sem 5,9% fjölgun stöðugilda. Fjölgun frá 2019 yrði þá úr 467 stöðugildum í 535,8 stöðugildi eða 69 stöðugildi sem samsvarar 14,7% fjölgun stöðugilda. Og ef við skoðum nánar hvernig þessi 30 stöðugildi að þróast á milli ára, þá skiptingin svo að fjölgun 17,4 stöðugildi á skóla- og frístundasviði. 12,4 stöðugildi
koma til vegna leikskóla, þar af 9,5 stöðugildi vegna stækkunar Garðasels eða opnunar nýja leikskólans okkar. Og 5 stöðugildi eru þá annar staðar inn í skólanum og í frístundastarfinu hjá okkur. Frá 2019 til 2023 fjölgun 47 stöðugildi á skóla- og frístundasviði. 19 stöðugildi eru vegna leikskóla sem þá 40% af þessari fjölgun. 6 stöðugildi eru vegna þorpsins eða 13%. 7 stöðugildi eru vegna íþróttamannvirkja eða 15%. Og 15 stöðugildi eru vegna grunnskóla og frístundar eða 32%. Fjölgun 7 stöðugildi á velferðar- og mannréttindasviði sem núna á milli ára. Það vegna málstjóra, viðbót við barnavernd, aukningu í þjónustu og stuðnings- og stoðþjónustu. 1,6 stöðugildi að vaxa á skipulags- og umhverfissviði. Þar aðallega áætlaður tímafjölda á vinnuskóla og garðyrkjudeild sem breyting þar ásamt minni háttar breytingu á skipulagssviðinu líka. 1,7 stöðugildi í stjórnsýslunni, en þar ráðning skjalastjóra og ráðning verkefnastjóra í markaðs- og ferðamála, en hvorugt starfið búið að ráða í. 1,3 stöðugildi áætluð til fjölgunar í menningar- og safnamálum. Þar breyting á héraðsskjalasafni og síðan gert ráð fyrir forstöðumanni menningar- og safnamála og starfsmanni í héraðsskjalasafni. Þá ég búinn að gera grein fyrir þróun í áætlaðum stöðugildum eftir málaflokkum og við færum okkur þá inn í hvernig rekstrar kostnaðurinn og í hvað liðin að fara til fróðleiks fyrir alla sem hafa áhuga á skiptingunni á heildarkostnaði niður á ýmsu svið hjá okkur. Skrifstofa sveitarfélagsins að taka 448 milljónir króna. Lífeyrisskuldbinding þar 384 milljónir. Gjaldfærum hana í rauninni þar inni. Óráðstafa sem launapotturinn að stærstu leyti sem þá 260 milljónir króna þarna inni og bæjarstjórn kostnaður í kringu sem snýr að henni upp á 49 milljónir. Annar kostnaður sameiginlegur 47 milljónir, framlög til SSV 15 milljónir, bæjarráð 18 milljónir, endurskoðun 9,8 milljónir og svo annað minna. En í heildina áætlað að stjórnsýsla og fjármálasvið séu 596 milljónir saman. Þarna rauninni ákveðin liðir sem eru svona að eyða skuldi í innri færslum. Á velferðar- og mannréttindasviði skiptingin þar sem málefni fatlaðra stærsti liðurinn 1,2 milljarðar og barnaverndin það bara 200 málefni aldraðra, næststærst skrifstofa velferðar, mannréttindasviðs, fjárhagsaðstoðin, húsaleigubætur, félagsþjónusta, búkolla sem með tekjur á móti í ýmsum liðum og velferðar- og mannréttindaráð. Og heildar áætlaður kostnaður 1880 milljónir króna í velferðar- og mannréttindasviðinu. Á skóla- og frístundasviði þetta 4 milljarðar 612 milljónir króna og þar skiptist það þannig að langstærst að fara í grunnskóla og skóladagvist 1,1 milljarður, leikskólar 1144 milljónir, íþróttamáli 678, tónlistarskólinn 195, æskulýðsmál, skrifstofa skóla- og frístundasviðs, frístundastyrkurinn, framlag til FFA sem fyrst og fremst innri færsla í húsnæðismálum koma síðan þar á eftir. Ásamt dagforeldragreiðslum sem gert ráð fyrir töluverðum stuðningi
við til viðbótar við það sem áður hefur verið upp á 41 milljón. Svo erum við með á skipulags- og umhverfissviði sem áætlaður heildarkostnaður af 600 milljónir króna. Þar eru umferð- og samgöngumálin viðamest að taka 293 milljónir, vinnu, skóli og leikvellir 84 milljónir, brunamál og almannavarnir 125 milljónir, skipulags- og byggingamál 110 milljónir og umhverfismál 62 og annað minna. Í menningar- og safnamálunum eru 249 milljónir áætlaðar. Þar er bókasafnið með 98 milljónir, framlag til byggðasafn 63 milljónir, héraðsskjalasafn 30 milljónir, bíóhöllin 22 milljónir, hátíðarhöld og viðburðir tæpar 20 milljónir, framlag til menningarráðs Vesturlands 6 milljónir og framlög og styrkir aðrir 3,5 milljónir. Ýmsum minni liðum. Í atvinnu- og ferðamálum erum við með 52 milljónir og þar er rauninni stærstu greiðslunar áætlaðar til þróunarfélags og Breið og þróunarfélaginu á Grundartanga 35 milljónir, ferðamálin eru með 12 milljónir, Fablafsmiðjan 2,5, Vitin og Breið 1,5 og eitthvað sem nefnt þessum liðum. Þá ætlum við aðeins að vænda bæði okkur í kross og fara dýpra ofan í þróun helstu rekstrarliða og skoðun á tekjum og gjöldum og samsetningu, uppsetningu á samstæðureikningu okkar. Að því loknum mun ég fara í gegnum A-hluta og síðan B-hluta og gera síðan grein fyrir fjárfestingu. Gert er ráð fyrir að rekstrartekjur samtals nemi 10 milljörðum 317 milljónum í útkomuspá 2022 og hækki 9,5% frá árinu 2021. Rekstrartekjur árinu 2023 eru áætlaðar 10 milljarðar 930 milljónir og hækka þau 5,9% frá árinu 2022. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir því að rekstrartekjur hækki að meðaltali 4,8% á tímabilinu frá 2022 til 2026 og endi í 11 milljörðum 903 milljónum árinu 2026. Þegar við vorum að vinna með áætlun okkar inn á næsta ár, þá lögðum við í tvenns konar tekjugreiningar og skoðun á því hvernig spáriði bæði launagreiningar ásamt því að vinna með gögn frá fjármálaráðuneytinu, Sambandi íslenskra sveitarfélaga líkt og fyrri ár. Unnið var með þessa launagreiningarspár út frá líkani analytika og unnið með staðgreiðslugögn og þróunir á mánuði og ár. Fyrir næstu ár var unnið með forsendur atvinnuleysi og gert ráð fyrir meðal 2% á ári. Þó að ég hafi minnst á að íbúauppbygging og fyrirhuguð lóðarúthlutun gefur tilefni til að hægt sé að vera bjartsýnir, þá viljum við vera búin að sjá það raungerast áður en við þurfum að setja það inn í spár hjá okkur. Jafnframt er unnið með þróun launa í samfélaginu sem áætlað sama og í Hagstofuna fyrir næstu ár eða 5,5% fyrir árið 2023 og 4,2% fyrir árið 2024. Þegar við horfum til hvernig hlutfallið af tekjum okkar er að þróast, þá erum við að gera ráð fyrir að útsvarið verði sem hlutfall af heildarrekstrartekjum sem var 52% árið 2021 og við erum að gera ráð fyrir að þetta aukist á tímabilinu sem er framöndan. En vil ég taka fram að oft er nokkur óvissa yfir áætlunum sem snúa að framlagi jöfnunarsjóðs, þannig að það er yfirleitt erum við að búast við því að það vaxi ekki, en raunin hefur oft orðið svo og þessi raunin ekki að skila okkur þeim fjármunum sem við þurfum upp í þá málaflokka sem að ríkið ber að greiða með samanber höfða og málaflokki fatlaðra. Rekstrargjöld eru áætluð samtals 10 milljarðar 370 milljónir króna og hækka 1 milljarð og 92 milljónir frá árinu 2021 eða 11,8%.
rekstrargjöld samtals á árinu 2023 áætlað að verði 11.038 milljónir, sem hækkun frá útkomuspá 2022 sem nemur 665 milljónum eða 6,4%. Launagjöld áætlað að hækki 532 milljónir, en annar rekstrakostnaður hækkar 114 milljónir. Á móti gert ráð fyrir að lífeyrisskuldbinding lækki 50 milljónir. Áætluð lífeyrisskuldbinding á árinu 2023 nemur 402 milljónum króna, en það 12% lækkun frá útkomuspá 2022. Aukning heildarrekstrar gjalda á tímabilinu 2023 til 2026 á bilinu 1,9 til 11,8%, en að meðaltali 4,7% á tímabilinu. Þannig að hér erum við að gera ráð fyrir ákveðnu aðhaldi í hvernig við náum árangri í rekstrinum, eins og ég farið yfir áðan. Við erum ekki með sjálfvirka launahækkun gjalda hjá okkur, heldur förum í gegnum það hvaða rekstrarfé og hvaða liðir að hækka og gerum ráð fyrir útgjaldaaukningu þannig að stofnanir fái það sem þarf til þess að geta sinnt sínum rekstri í samanburði við það sem þá þjónustu sem er ætlað að gefa. Skipting gjaldana eins og hefur verið áður, þannig að launagjöld verða áfram stærsti kostnaðarliðurinn eða 67% og í annar rekstrakostnaður eru að gera ráð fyrir að hækki frá útkomuspá og lækki síðan 0,5% frá áætlun fyrir árið 2023. Lífeyrisskuldbindingin síðan að þróast með það mætti að hlutfallslega tekur hún örlítið minna til sín og fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir að lífeyrisskuldbindingin verði 3,6% og hækki það í framhaldinu. Rekstrarniðurstaðan síðan auðvitað það sem allt saman snýst og rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliði gerir ráð fyrir því að rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliði áætluð neikvæð 77,8 milljónir á árinu 2023. Og rekstrarafkoma áætlað að verði jákvæð sem nemur 213 milljónum. Gert ráð fyrir að heildarrekstrartekjur aukist 972 milljónir á spátímabilinu 23 til 26. Heildarrekstrargjöld munu því aukast 461 miljón á sama tímabili. Og áætlað að rekstrartekjur munu samtals aukast 511 milljónir umfram rekstrargjöld á spátímabilinu. EBITDA-framlegð áætluð rúm 2% á árinu 2023. Og gert ráð fyrir að framlegðin fari síðan vaxandi og fari upp í 6,17% í árslok 2026. Það má benda á það að KPMG hefur verið að benda okkur á að tekjur sem nú voru færðar meðal óreglulega liða séu ansi reglulegar hjá okkur og ætti með réttu að teljast meðal reglulegra tekna og þá myndi hækka EBITDA-framlegðina sem ég fór yfir rétt á. Og ef við búumst áfram við tekjum af uppbyggingu á Dalbrautarreit, Semesreit og af smiðjuvöllum sem ég nefndi hér fyrr í kynningunni, þá eigum við möguleika á að fara að skila verulegum viðbótar tekjum af þessum liðum og þetta allt spurningum hvorum megin við setjum þetta inn í framleiðina eða inn í EBITDA-útreikning okkar. En það sem mikilvægast, eins og ég hef áður farið yfir, að undirliggjandi rekstur skili betri afkomu og gert ráð fyrir þann svo sem styrkist sem við þurfum að gera þar betur. Fyrirhugaðar fjárfestingar og lántaka kalla á skýrt inngrip og að útgjöld megi ekki vaxa jafn hratt hefur verið undanfarin ár. Í sjálfu sér þetta ekki flókið verkefni. Arðgreiðslur frá Orkuveitinu og Faxaflóahöfnum eru Akraneskausta mjög mikilvæg og hafa skilað því að við höfum getað treyst á nálægt 200 milljóna jákvæða niðurstöðu á fjármagnsliðum. Á næstu árum gefa þessar liðir að meðaltali 43 milljónir og verða neikvæðir sem nema 57 milljónum á árinu 2023. Og brýnt
Og þetta einfaldlega vegna þess að við erum að fara að taka lán. Það breytir myndinni sem við höfum vanist núna undanfarin ár. Og brýnt því að nýta vel fyrirhugaða stefnumörkunarvinnu með KPMG til árangurs umfram það sem nú gert ráð fyrir í langtíma áætlunum Akraness sem hér eru kynntar. Og ef við höldum áfram að skoða hvernig samsetningin hefur verið af rekstrarafkomunni núna, þá rekstrarafkoman samstæðunar samkvæmt útkomuspá jákvæð sem nemur 373 milljón. Og við erum að gera ráð fyrir því að rekstrarafkoman árið 2023 verði jákvæð 204 milljónir eða 1,87% sem hlutfall af tekjum og myndum því lækka 168 milljónir. Fjárhagsáætlunin gerir ráð fyrir því að rekstrarafkoma muni hækka árinu 2024 og lækka aftur í áætlun 2025 og hækka að nýju árið 2026. Samanlögð afkoma bátímabilsins gerir ráð fyrir að afkoman verði jákvæð sem nemur 1222 milljónum, en þetta einn þeirra tveggja mikilvægustu mælikvarða sem að sveitarstjórnir sett að fylgjast með og tryggja að sé alltaf jákvæðir. Þegar við rýnum nánar ofan í þróunina undanfarin ár í samanburði við hvernig áætlunin þá má sjá þessar sveiflur sem hafa verið í óreglulegum liðum. Og þetta þessi glæra sem ég með hér fyrir framan ykkur, við erum bara önnur leið til þess að sjá hvernig afkoman að þróast og birtast með mismunandi hætti í súluritni. En þar má sjá að teknu til óreglulega liða þá nemur rekstrarafkoman 204 milljónum 2023, en þar eru fjármagnsliðir mjög stórir og reglulegi liðir neikvæðar 104 milljónir og við það bætist fjármagnstekjur umfram fjármagnsgjöld að fjárhæð 47,5 milljónir. Í óreglulegum liðum bætast við eignatekjur vegna þéttingu byggingarreita fjárhæð 261 milljón og rekstrarafkoma fyrir óreglulega liði á tímabilinu 2016 til 2021 hefur verið að meðaltali 414 milljónir. En á árinu var rekstrarniðurstaðan árinu 2021 var rekstrarhagnaður fyrir óreglulega liði jákvæður 308 milljónir, en við þá fjárhæð bættust 269 milljónir sem var tilkomin vegna eignatekna eða sölu byggingarréttar. Og rekstrarniðurstaðan á árinu 2017 var litið af gjaldfærslu á lífeyrisskuldbindingu og uppgjör lífeyrisskuldbindingin skilaði þar 878 milljónum á jákvæða niðurstöðu inn á uppgjöri 2016, þannig að það ágætt að hafa þetta allt saman í huga. Og efnahagsreikningurinn að þróast með þeim hætti að við sjáum heildareignir fara vaxandi og að fara áætlað verið 17.490 milljónir í lok árs, þar sem að skuldir og skuldbindingar eru áætlaðar 6.517 milljónir og EIF 9.406 milljónir krónur. Og EIF hlutfallið verði 54% í árslok 2022. Það sem hefur áhrif á EIF hlutfallið að inn í þessum plönum gert ráð fyrir lántöku í lok árs, en það gæti verið að við munum seinka því inn á upphaf nýs árs og taka lánið í upphaf nýs árs. Áætlað að EIF skuldir í árslok 2022 muni samtals nema 17.490 milljónum. Þar af munu skuldir og skuldbindingar samtals nema 8.083 milljónum og EIF 9.406 milljónir krónur. Þannig að þróunin að EIF mun fara lítillega lækkandi næstu ár og fara svo hækkandi á ný í áætlun 2026 og styrkjast. Sjóðstreymið síðan eitt mikilvægasta tól okkar til þess að greina hvað að gerast í rekstrinum hjá okkur. En þá ætla ég að fara vel yfir það eins og hér gert grein fyrir að handbært fé frá rekstrinu á árinu 2023
áætlað að verði 765 milljónir og lækkar 136 milljónir á milli ára. Fjárfestingarhreyfingar eru fyrirhugaðar verulegar, eða 2.364 milljónir, sem eru svipaðar upphæðir og eru í útkomuspá fyrir 2022. Fjármögnunarhreyfingar árið 2023 eru áætlaðar 1.565 milljónir króna og þar af nema afborganir langtíma lána 224 milljónum. En við gerum jafnframt ráð fyrir að taka brúarlán til 2 ára og erum við að vinna samningum við Íslandsbanka þessa dagana sem að verður þá tekin annaðhvort í lok þessa árs eða byrjun nýja. Og við sjáum síðan hvernig þróunin er að handbært fé lækki á spátímabilinu frá árslok 2022 úr 1.353 milljónum og verði 957 milljónir í árslok 2026 og lækki 396 milljónir en þá voru búið að taka töluvert af lánum á árunum 2023 til 2024. Samtals 5.180 milljón króna í lán á næstu árum. Og vegna stöðu á fjármagnsmörkuðum gert ráð fyrir þessu brúarláni en síðan verði hugað að fyrstu langtíma fjármögnun að 5 árum liðnum frá 3 milljarða króna. Þá eru það greitt upp þau brúarlán sem verður búið að taka ásamt viðbóta fjármögnun upp á rúman milljarð. Og ef fjármagnsmarkaðir fara batnandi og hagfellt verður að taka langtímalán mun Akraneskaupstaður nýta tækifæri mun fyrr að endurfjármagna fyrirhuguð brúarlán. Eins og áður hefur komið fram fyrir þá sem hafa verið að hlusta á bæjarstjórnarfundi að þá eru fjármagnsmarkaðir frekar erfiðir nú eins og nú stendur og þá mikilvægt að huga því hvernig við leysum málin og tryggjum þá sókn sem við sjáum að mögulegt fyrir samfélagið hér á Akranesi. Þegar við lítum síðan á þá lykilmælikvarða sem að bæjarstjórnin sett að fylgjast með. Það annars vegar rekstrarkostnaður minnst á jákvæður öll árin. Þannig þegar lægst niður í 846 milljónir í lok árs 2025. En skuldaviðmiðið sem gert ráð fyrir sem samsetning af heildarskuldum og skuldbindingum A og B hluta sem hlutfall af rekstrartekjum sem að má ekki fara upp fyrir 150% og erum við þarna áætlað að það fari hæst í 61% í árslok 2026. Þannig við erum áfram að tryggja þarna ábyrga fjármálastjórnun og hvernig við pössum upp á að við stýrum okkur í gegnum þá sókn og þá möguleika sem við erum með hér í sveitarfélaginu og næstu misserum. Það jafnframt mikilvægt að horfa til þess að þróun rekstrarjafnaðar frá árinu 2016 hefur hækkað talsvert. Frá því að vera jákvæður árið 2016 um 615 í að vera jákvæður í 1.367 milljónir krónur. Og við sjáum lítilsháttar lækkun á þessu á næstu árum og tryggjum við allar þessar kennitölur séu í okkar áætlunum innan marka. EBITDA-framleiðin áætluð 2% 23 og alltaf hún fari í 6,7%. Veltufé frá rekstri áætlað að verði 9,1% í árslok 2023, mun fara hækkandi og verði þá 11,4%. Veltufjár hlutfallið sem mikilvægt að fylgjast með til að sjá hversu vel við erum í stakk búin að sinna og mæta nauðsynlegum greiðslum til næstu 12 mánaða á hverjum tímapunkti erum við og mikilvægt að það sé yfir 1 og við höfum undanfarin ár verið að sigla því nálægt 2 og erum að sjá að í áætlun 23 förum við lítillega undir 1 en árinu 24 fer þetta niður í 0,58. Það brýnir okkur bara til dáða að ætla okkur að gera betur í rekstrinum til þess að halda veltufjárhlutfallinu í lagi.
En aðri liðir sem við höfum verið að fylgjast mjög vel með og eru settir hér í samhengi sem segja mjög mikið rekstur Akraneskaupstaðar. Það framleiða hlutfallið sem ég minntist á hér áður og við sjáum með dökkbláu línunni á þessari mynd hvernig það áætlað að þróast. En eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga hefur gefið út ákveðið viðmið hvernig hlutfall skuldasamsetningar og skuldaviðmiðs að þróast á móti framleiðslu. Þannig að ef að skuldir vaxa, að þá gerð krafa að framleiðin vaxi á sama tíma. Framleiðin sem að ég minni á þarna að einhverju leyti gallað þegar við tökum ekki tekjur af sölu gatnagerðargjalda. En að einhverju leyti það fullkomið af því það líka gott að blekkja sig ekki ef þessar tekjur myndu gufa upp. Þannig að þetta svona ákveðin mælikvarði. En ef að við gætum vitað að við gætum treysta þær tekjur, þá væri við í rauninni að starfa vel innan þeirra viðmiða sem að eftirlitsnefndin gefur okkur. Það eru í raun 2 kennitölur og 2 aðferðir sem þeir gefa út. Annars vegar lágmark með við skulda viðmið sem rauða línan og svo hins vegar lágmark með við skuldahlutfall nettó sem fjólubláa línan. Og við erum að sigla undir þessu öll árin núna sem eru framundan fyrir utan 2026, þar sem við ætlum að vera bara að ná þessu. Ég ítreka með gatnagerðartekjunum eru vel yfir því. Það þá annar mælikvarði sem að segja mjög mikið okkar rekstur sem veltufé frá rekstri. En þar eftirlitsnefndin búin að gefa út sömuleiðis út og þar erum við að sigla veltufé frá rekstri á mjög góðu róli eða flest árin yfir 10%, þarna frá 9 og upp í 11%, sem að vissulega viðunandi, en ég myndi vilja sjá okkur komast á þann stað að sjá kannski 14% þarna, þá erum við fær í hvað sem er. Og ef við horfum síðan á kennitölur sem að bankarnir horfa í, en ekki sér útbúnar skuldaviðmið sem að eru búnar til fyrir sveitarfélög, þá það skuldahlutfall. Það sem hér að ræða í rauninni bara hreinar allar skuldir sem hlutfallar ekstra tekjum og það nú í lok árs 2021 orðið 69% og erum við áætlað með lántöku að það vaxi í 78% nú áramótin, fari síðan vaxandi og ná að fara upp í 100% í lok árs 2025 og fari síðan lækkandi á niður í 95%. Og þarna fylgir eiginfjárhlutfall en ég þegar kynnt það á öðrum glærum. EBITDA-framleiðin sem ég hef líka sömuleiðis kynnt á öðrum glærum kemur síðan fram hér og hægt að glöggva sig á samanburði við hvernig það hefur verið undanfarin ár. Svo sömuleiðis hægt að sjá hvernig veltufjárhlutfallið hefur verið þróast hér aftur í tímann en ég hef svo sem farið við hvernig það að þróast hjá okkur til framtíðar en það átt að bera saman. Þá hef ég lokið yfirferð á samstæðureikningi og vil gera grein fyrir svona helstu liðum sem snerta A-hlutann. Það næst að horfa til hvernig þróun launakostnaðar hjá okkur. Launagjöld hafa hækkað 72,5% frá árunum 2016 til útkomuspár ársins 2022. En þau hækka úr 3.199 milljónir króna í 5.519 milljónir. Lífeyrisskuldbinding lækkaði 27% á sama tíma en hún lækkar úr 624 milljónum í 452 milljónir. Og launagjöld sem hlutfall af ekstra tekjum launagjöld sem hlutfall af ekstra tekjum hækkaði töluvert á milli árunum 2020 og 2021 en það má rekja til breytinga á gjaldfærðri lífeyrisskuldbindingu á árunum 2021 meðal annars vegna endurútreiknings á lífaldri. En á árinu 2021 lækkar hlutfallið á ný og komin í 66,71% og við erum að gera ráð fyrir að það fari enn lækkandi árum þetta árið búið og verði 65,6%.
Má segja að það sé ákveðið áhyggjuefni að sjá að þetta fari upp á ný og þá eitt verkefni okkar að vinna með hvernig við getum haldið þessu hlutfalli neðar en það þarna birtist í plönum okkar. En það mjög mikilvægt að horfa til þess að þetta launahlutfall að þróast með breytingu á lífeyrisskuldbindingum. Þannig að þetta ekki fullkomlega stýranleg stærð af hálfu sveitarfélagsins, þar sem að þetta endurmat að koma á nokkur ára fresti sem að hefur áhrif á þetta hlutfall. Launakostnaðurinn hefur verið að þróa síðan áfram undanfarin ár og mér finnst gott að setja það í samhengi við fjölgun og þróun stöðugilda hjá okkur. En stöðugildum hefur fjölgað úr 467 árið 2016 í 511 á árinu 2022 eða 9,6%. En launavísitalan, hún hefur hækkað 49,8%. Á sama tímabili hafa launagjöld hækkað 72,5%. Þannig að við þurfum þetta að hafa þarna í huga að þróun launakostnaðar fyrst og fremst góður samanburður ef að það væri sambærilegur fjöldi starfsmanna, en það búið að fjölga á sama tíma. Þannig að það þarf að horfa á þetta með því hugafæri. Málefni fatlaðra hefur verið okkur hugleikið og má segja að vanfjármögnun ríkisins til málaflokksins hefur verið okkur verulegt áhyggjuefni undanfarin ár. Á árinu 2018 kom inn aukaframlag frá jöfnunarsjóði sem að skilaði því að við fengum í rauninni fyrsta og eina rekstrar árið þar sem að ríkið greiddi okkur meira heldur en tilkostnaðurinn var. Og árinu 2021 viðbótarkostnaður vegna málaflokksins 250 milljónir umfram það sem að við erum að sjá að komi frá ríkinu til málaflokksins. En ástæðan fyrir því að við erum að rekja þetta til ársins 2011 að þá kom þessi málaflokkur yfir til sveitarfélaga frá ríkinu. Og uppsöfnuð á þessari vanfjármögnun ríkisins heldur áfram og áætlað viðbótar framlag sem að Akranes leggur til málaflokksins eingöngu á árinu 2022 áætlað 394 milljónir krónur. Og ég endurtek 394 milljónir krónur. Þegar ef við gætum með einu pennastriki leiðrétt þessa eina tölu, þá þyrftum við ekki að hlusta á mig tala að við þyrftum að gera betur í restum að við vorum búin að gera það í einu vettvangi. Á árinu 2023 erum við áætlað að þessi vanfjármögnun ríkisins verði 339 milljónir krónur. Uppsafnaður viðbótarkostnaður, Akraneskaustaðar, af málefnum fatlaðra frá tilfærslu frá ríkinu á árunum 2011 til ársins 2021 sem rauninni þekktur þegar í uppgjörum okkar 860 milljónir krónur. Þrátt fyrir viðbótargreiðslu sem við fengum 2018. Við erum að áætla þarna núna í ár og 23 þarna nálægt eða ríflega 700 milljónir. Þannig að við leggjum saman uppsafnaða vanfjármögnun og upp á 860 milljónir og það sem að gerast hjá okkur núna, að þá áætlað að þessi vanfjármögnun muni nema 1594 milljónir króna í lok árs 2023 og ef ekki kemur til viðbótargreiðslu. Ráðherra talaði á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga að það ætti að koma til breytinga þar sem að sveitarfélögum lagt til meira fjármagn. En hann var í raun bara að bjóða sveitarfélögum 1/3 af þessum upp á vantar í þessa vanfjármögnun ríkisins.
sem að ætti að vera í besta falli verulegt umhugsunarefni fyrir sveitarfélögin hvort þau eigi að hlusta yfir höfuð á slík boð. Nú læt ég pólitíkin eftir pólitíkina. Ef við skoðum síðan áfram aðalsjóð og rekstrarafkoma aðalsjóðs, þá hún jákvæð fyrir fjármagnsliði samtals 23 milljónir króna á tímabilinu 2011 til ársloka 2021. En fjármagnstekjur aðalsjóðs umfram fjármagnsgjöld á sama tíma nema samtals 2.425 milljónir. Og rekstrarafkoma aðalsjóðs þar af leiðandi jákvæð sem nemur 3,3 milljörðum á tímabilinu. En rekstrarafkoma aðalsjóðs að teknu tilliti til fjármagnstekna á árinu 2021 nemur 576 milljónum og 7% sem hlutfall af rekstrartekjum. Hérna ég að rekja söguna og þá horfum við til framtíðar og hvernig aðalsjóðurinn að þróast. Þá erum við að gera ráð fyrir því að rekstrarafkoman verði neikvæð samtals fyrir fjármagnsliði 400 milljónir á spátímabilinu eða áætlunartímabilinu næstu ári til 2026. Fjármagnstekjur aðalsjóðs umfram fjármagnsgjöld á sama tíma nemur 3.465 milljónum króna og rekstrarafkoma aðalsjóðs þar af leiðandi jákvæð sem nemur 3.064 milljónum á tímabilinu. Og þarna tekjur meðal annars af byggingarréttargjöldum og öðru sem að koma þessu réttan stöð. Ef við skoðum síðan B-hlutann, þá rekstrarafkoma fyrir fjármagnsliði jákvæð 88 milljónir og fjármagnsgjöld B-hlutans umfram fyrir 23 til 26 og fjármagnsgjöld umfram fjármagnstekjur á sama tímabili nema 109 milljónir króna. Rekstrarafkoma B-hlutans þar af leiðandi neikvæð sem nemur 20,5 milljónum á tímabilinu. Rekstrarafkoma B-hluta að teknu tilliti til fjármagnstekna á árinu 2023 neikvæð sem nemur 110 milljónum sem nemur mínus 7,35% hlutfall af heildarrekstrartekjum. Stærst í þeim lið afkoma Höfða, en hér má skoða nákvæmlega hvernig áætlunin fyrir Höfða lítur út sem gerir ráð fyrir áætlunin 2023 verði neikvæð sem nemur 113,7 milljónum króna. Samtals taprekstur 63 milljónir uppsafnað frá árinu 2015 ef áhrif lífeyrisskuldbindinga eru ekki tekin með inn í reksturinn, en þær voru hér áður fyrir verulega íþyngjandi fyrir rekstur Höfða, en tókst eins og ég hef minnst á áður að má segja að útrýma því með samningu við ríkið árið 2016. Og þetta á nýju ári þetta tap áætlað 113 milljónir og það tilkomið að stærstum hluta vegna gjaldfærslna sem tengjast viðhaldi á fasteignum. Þannig að það þarf að skoða þetta rekstrartap í því samhengi og eiga umræðu það út frá því. Þá erum við búin að fara í gegnum svona reksturinn hjá okkur í A og B-hluta og ég ætla að gera grein fyrir hvað framundan í fjárfestingum hjá okkur. Stór verkefni hafa verið framkvæmd á undanförnum árum. Mér langar aðeins að minnast á þau áður við förum inn í framtíðina. Við opnum Guðlaugu í desember 2018. Við höfum séð þar mikið aðdráttarafl fyrir bæinn. Garðavellir frístundamiðstöð opnaði 2019 sem var gríðarlega mikið lyftistöng fyrir golfið hér á Akranesi. Við fórum í mjög miklar endurbætur á Brekkubæðaskóla þar sem að má segja að allt hafi verið uppfært og
lagfært innan veggja húsnæðisins og orðið stórglæsilegt eins og þessar myndir bera með sér. Við byggðum nýtt fimleikahús og við endurbættum nýja þekju, því miður ekki með myndir af glæsilegri þekju en það var heilmikil framkvæmd og erum við komið með eitt glæsilegasta fimleikahús landsins. Þjónustumiðstöð aldraða opnaði 2001, fengu síðan fengu eldri borgarar að njóta návista við okkur hér á bæjarskrifstofunni eftir að við þurftum að flýja miklu í stjórnsýsluhúsinu og erum því að njóta þess að starfa hér með eldri borgurum og sem bara yndislegt á hverjum degi. Breiðullin opnaði 2022 en samt svona loka frágangur eftir sem ástæðan fyrir að við erum ekki formlega búin að vígja þá höll. Við fengum nýjan körfubíl afhentan 2022 sem stórglæsilegur og veit svo glæsilegast á landinu. Leikskólinn í Garðasel var að taka inn notkun 2 deildir hjá sér nýverið og opnar á fullu í upphafi árs 2023, stórglæsilegur leikskóli. En þá til framtíðar. Sviðsmyndagreining vinna sem við ákveðum að leggja í okkur til þess að ná utan það óvissu ástand sem nú uppi í kjarasamningum, í heimsmálum og öðrum þáttum sem snúa að rekstri okkar. Við ætlum okkur að sækja fram og nýta okkur þau mögnuðu sóknartækifæri sem hér blasa við. En við viljum á sama tíma vera tilbúin að nýta sóknartækifæri og vera tilbúin sama tíma að geta gripið í handbremsum ef þess gerist þörf. Hér eru 6 sviðsmyndir sem ætlað að fanga þá vinnu með mjög einfaldari mynd af því hvernig sú vinna var. Mjög ítarlegt og að farið rækilega ofan í af bæjarstjórn og bæjarráði. Og við erum að sjá að það eru ákveðin tækifæri núna sérstaklega á Akranesi þar sem að húsnæðismarkaður hefur styrkt verulega og söluverð eigna orðið mjög hátt. Sala á byggingarétti að búa til ný tækifæri, bæði það sem kom út úr sementsreit og möguleikum að selja byggingarleyfisgjöld inn á önnur svæði. Og ef við skoðum þessa sviðsmyndagreiningu þá má sjá muninn á milli sviðsmyndar 1 sem annars vegar ákveðin hásspá sem endurspeglar nokkurn veginn okkar drauma þar sem við gerum ráð fyrir að gatnagerðartekjur skili sér að fullu og mikil eftirspurn eftir þeim lóðum sem við erum með í pípunum. Og svo hins vegar lágspá þar sem við erum að gera ráð fyrir að húsnæðismarkaður kólnar og lítil eftirspurn eftir lóðum en fjárfestingum haldið áfram. Samanburður milli þessara sviðsmynda sýnir að í sviðsmynd 1 í Bjartsýnu þá gert ráð fyrir 1190 milljón króna hagnaði að meðaltali á ári. Fjárfestingur 7,2 milljarðar og skuldir verða einungis 3 milljarðar sem verður að teljast afskaplega lítið ef að rekstrar hagnaðurinn svona ríflegur. Þetta auðvitað sviðsmynd sem við viljum teygja okkur eftir og vinna að því að þetta getur orðið ef við vinnum mjög kröftulega og markvisst. En sviðsmynd 3 gerir rauninni ráð fyrir því að við fjárfestum með sama ákafa upp á 7,7 milljarða. En ef við leggjumst sjáum hins vegar fram á það að húsnæðismarkaðurinn kólnar og við keyrum á þessar fjárfestingar, þá mun það skila sér í því við verðum fljótlega komin í ósjálfbæran rekstur. Og skuldsetningin hreinlega of mikil. Upp á 6.500 milljónir, þar sem við eingöngu erum með 124 milljónir króna að meðaltali í jákvæða rekstrar afkomu, myndi enga veginn duga til þess að borga afborganir af lánum okkur. Í sviðsmynd 4 síðan hægt að grípa inn í og kæla fjárfestingar sem þá svona hvernig við gætum brugðist við
ef að lágspáin rætist, ef alvöru kreppa fyrir að kræla á sig hér á Akranesi, að þá gætu við gripið inn í og hægt á og kælt fjárfestingar og þá tryggjum við það að rekstrarhagnaðurinn verði svipaður á því sem við erum að sigla í núna, eða 291 milljarð. En ef við vinnum með ákveðna miðspár, við bjuggum til 3 slíkar sviðsmyndir, sem er sviðsmynd 2, 5 og 6 í þessari töflu, og það eru settar fram mismunandi útfærslur af þróun á Akranesi. Og ef við getum tryggt að þegar við fetum stigin áfram þannig að við gerum byggingaraðila samstarfsaðilum okkar og náum þannig að hafa nokkra vissu þann vöxt sem að verður í sveitarfélaginu með fjármögnunarverkefnum, þá getum við nokkurn veginn tryggt að við getum unnið eftir mismunandi sviðsmyndum þarna sem eru gert grein fyrir 2, 5 og 6. Og auðvitað þurfti síðan að taka einhverjar ákvarðanir til þess að stilla af fjárfestingar okkar næstu árin og svona hvernig við viljum stilla af reksturinn í þessari óvissu sem nú er uppi. Og niðurstaða okkar er svona einhvers staðar á milli sviðsmyndar 5 og 6 og niðurstaðan í því sem við setjum inn í fjárfestingar er þá í takt við það, en gefur okkur fullt svigrúm til þess að vinna með og í rauninni tól til þess að geta gripið inn í þegar við teljum rétt. Og nú ætla ég að gera grein þá fyrir því sem er þarna á milli sviðsmyndar 5 og 6. Við erum að gera ráð fyrir að fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum sem að var samanlögð 2016 til 2021 4,1 milljarður króna og er í rauninni bara búin að vera nokkuð öflug miðað við hvernig staðan hafði verið mörg ár þar á undan, þar sem að fjárfestingar voru í lágmarki og reksturinn ekki að gera sveitarfélögunum það mögulegt að fjárfesta mikið. Og nauðsynlegt var að einbeita sér að niðurgreiðsla skulda. En í útkomuspá fyrir árið 2022 gerir ráð fyrir að heildarfjárfestingu að teknu tillit til tekna sem koma af málaflokknum verði 2,3 milljarðar króna. Við erum áætla að á spátímabilinu 2023 til 2026 verði samanlögð fjárfesting 6,3 milljarðar. Þannig að það er áfram gríðarleg sókn í spilunum hér hjá Akranesskóla. Skiptingin er með þessum hætti sem að sjá hér í töflunni, þar sem við erum áætla verulega fjárfestingar í götum og gangstéttum sem er hægt að sjá skipt hér niður á nýframkvæmdir gatna, endurgerð eldri gatna, endurnýjun ljósastaura, gangstíga, stoppstíga og reiðvega, ásamt því að við erum að fjárfesta í velferðarmálum, í skóla- og frístundamálum, grunna- og almannavörnum, ásamt því að það koma gatnagerðartekjur á móti þessum fjárfestingarliðum og svo ýmsum smærri fjárfestingum sem að búa til nettó fjárfestingu sem er þarna 2,2 milljarðar 2023, tæpir 2 milljarðar 2024 og rúmur milljarður 2025 og tæpar 1100 milljónir 2026. Þá ætla ég að gera grein fyrir svona hvernig eru helstu fjárfestingar inn á nýtt ár, ásamt því hver eru heildarfjárfestingar næstu árum í þeim framkvæmdum. Við hófum ítarlega hönnun árið 2020 á nýju íþróttahúsi á Jaðarsbakka. Kláraðist hún árið 2021 og nú erum við búin að hefja uppbyggingu fyrsta áfanga sem er tengibygging og síðan hefst uppbygging íþróttahússins. Nýtt íþróttahús verður til með nýrri aðstöðu sem verður milli Akraneshallar og núverandi íþróttahús. Og samtals er gert ráð fyrir á árunum 2023 1 milljarður og 32 milljónum að teknu tillit til frádráttar vegna frjálsar skráningar. En það er sem virðisaukaskattur sem að við greiðum tilbaka til ríkisins á 20 árum. En heildar upphæð sem fjárfest verður í íþróttahúsi á Jaðarsbakkum eru 1709 milljónir króna. Þannig að þarna sjáum við að mikið mun gerast á
9 árum. Svo erum við að gera ráð fyrir uppbyggingu samfélagsmiðstöðvar, áhaldahús, búkollu og endurvinnslu. Það vinna í gangi í samvinnu við ýmsa, þá starfshópa sem eru í gangi og í samvinnu við þá sem að koma að málaflokknum, bæði til uppbyggingar fjölliði, frístundamiðstöðvar fyrir börn og ungmenni og hver- og starfsendurhæfingu á Dalbraut 8 og áhaldahús og endurvinnslu og búkollu á Kalmarsvöllum 5. Og verður spennandi að sjá hvernig þessi starfshópar klára sína vinnu. Svo þarf að huga að hönnun í takt við þarfirnar sem koma út úr greiningu starfshópana og mun sú vinna verða gríðarlega spennandi og viljum við vanda vel til verka. Svo þarf að huga að útboðsgögnum og útboði í framhaldi og hefja síðan uppbyggingu strax á árinu 2023. Fjárfesting áætluð þarna um 100 milljónir í þessum verkefnum, en heildar fjárfesting áætluð 2.556 milljónir króna og þar ætlum við að nýta okkur frjálsa skráningu á áhaldahús, búkollu og endurvinnsluhúsinu. Í Grundaskóla var byrjað að vinna hönnun 2021 til endurbætingar í framhaldi af ástandi í myglu eða loftgæða og rakavandamálum sem voru nú aðalega að knýja á Grundaskóla og var kynnt vel fyrir öllum sem það vildu kynna sér á opnum fundi. Farið verður í framkvæmdir á nýju ári og fjárfest fyrir 321 milljón á árinu 2023 á þetta vera þarna. Og heildarfjárfesting verður samtals 1 milljarður og 18 milljónir krónur. Brekkubæjarskóli, eins og við þekkjum, var brunni á fyrstu hæðinni og við erum að fyrirhuga að endurnýja hæðina og þegar að hönnun hefur verið kláruð, þá verður boðið út á nýju ári og þar áætlaðar 100 milljónir. En heildarfjárfesting þar áætluð 640 milljónir í að endurbæta og endurgera neðstu hæðina í takt við þann glæsileika sem við náð annar staðar í húsinu. Svo erum við að gera ráð fyrir nýframkvæmdum í gatnagerð í göngustígum, meðal annars á Semensreit, Flóahverfi, Skógarhverfi, viðhaldi gatna í eldri hverfum, göngustígum og endurnýjun ljósastaura. Þar einmitt áhugavert að sjá hvernig þessi heildarsamsetning en við erum að áætla árinu 2023 verði 778 milljónir settar í þessa liði, en að teknu tillit til tekna sem að koma á gatnagerðargjöldum fjárfestingin 418 milljónir. Heildarfjárfesting sem fyrirhuguð í gatnagerð til 2026 áætluð 2.711 milljónir króna og á að skila hagnaði vegna gatnagerðartekna á gatnagerðargjöldum sem að skila því að við verðum með afgang upp á 289 milljónir sem að verða nýttir til innviðauppbyggingar samhliða. Það heilmikið framundan í uppbyggingu. Það bæði uppbygging á Semensreit hafin og uppbygging þar og gatnagerð framundan. Við erum að sjá Skógarhverfið þar sem við erum búin að vera að bjóða út og fá inn niðurstöðutölur í útboði þar sem að verður tekið ákvörðun með á næstu dögum. Þar uppbygging í Skógarhverfinu áfram. Dalbrautarreit gert ráð fyrir áframhaldandi uppbyggingu og vinnu með skipulag inn á reitin sem mun skila sér vafalaust í tekjum til framtíðar ásamt því að hér kom til bæjarins með formlegum hætti inn í skipulags- og umhverfisráð á bara nýverið þessi uppbygging á Smiðjuvöllum sem að hér sést á mynd og verður unnið með á næstunni sem antimetnaðarfull uppbygging íbúða ásamt þjónustustarfsemi á fyrstu hæð. Og svo eru möguleg framtíðarsvæði sem íbúar bíða spennt eftir en lengra í, sem breiðin ásamt því að við bíðum spennt eftir að heyra hvernig viðtökur okkar kaup á Akrakotslandinu fá Hvalfjarðarsveit þar sem við höfum óskað eftir færslu
sveitafélagamarka sem að við viljum þá vinna með í heildaruppbyggingu hér fyrir Akranes til framtíðar. Sömuleiðis gert ráð fyrir fjárfestingum í grunnskólalóðum, bætt útisvæði þeirra sem að hér sést á mynd bæði fyrir Grundaskóla og Brekkubæjarskóla. Og erum við að gera ráð fyrir að fara sömuleiðis í leikskólan okkar á næstu missurum þar sem viðbótar fjármagn sett inn í þau verkefni. Það fjármagn viðhald og framkvæmd til leikvalla, sett upp grænverkefni og umferðaröryggi, endurnýjun ljósastaura og stofnanalóðir, 86 milljónir á næsta ári. Og svo ýmis verkefni framundan á nýju ári. Helstu verkefni eru dælubíll fyrir slökkviliðið sem að kemur inn 2024, grendastöðar á nýju ári, viðhaldsverkefni snerta rakavandamál og stofnunum, taka til sín drjúgt fjármagn, aðgengismál fatlaðra, uppbygging íbúðakjarna fatlaðra, leiguhúsnæði fyrir aldraða, öruggt leiguhúsnæði, undirbúningur nýs leikskóla og verkefni tengd framkvæmdasjóði ferðamannastaða og sérstakar fjárfestingar sem íbúastjórna í hvað fjármuni fara, sem að bæjarstjórn fyrir að virkt íbúalýðræði þar sem að bæjarbúar hafa áhrif á fjárfestingar í sínu nærumhverfi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil þakka sviðsstjóra stjórnsýslu og fjármálasviðs, deildarstjóra fjármála, aðalbókara, verkefnastjórum á stjórnsýslusviði, sviðsstjórum, stjórnendum og öðrum starfsmönnum sem hafa komið að undirbúningnum. Og ég vil þakka bæjarfulltrúum fyrir gott samstarf við undirbúning og gerð áætlunarinnar. Og þá sérstaklega vil ég þakka bæjarráði enda samstarfi þétt og fundir margir þar sem verið að rýna þær forsendur sem ég var að kynna hér á undan. Að þessu sögðu legg ég fram frumvarp að fjárhagsáætlun ársins 2023 og 3 ára áætlun 2024 til 2026 til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Forseti, ég hef lokið málinu. Kærar þakkir bæjarstjóri Sævar Freyr Þráinsson fyrir ítarlega og greinargóða yfirferð yfir þá tillögu sem að hér liggur fyrir að fjárhagsáætlun ársins 2023 og 3 ára áætlun 2024 til 2026. Eins og áður sagði þá ræðum við hér 3 fundaliði í einni umræðu. Það sé að fjárhagsáætlun Höfða fyrir umrætt tímabil 23 til 26, fjárfesting og framkvæmdaáætlun 23 til 26, fjárhagsáætlun 2023 og 3 ára áætlun 2024 til 2026. Og orðið laust og það bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir sem var orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Við erum hér stödd í fyrri umræðu fjárhagsáætlunar Akraneskaupstaðar. Ég vil byrja á að þakka Sævari Freyr bæjarstjóra vorum fyrir greinargóða og ítarlega kynningu á þeirri vinnu sem fram hefur farið á síðustu vikum. Í þeirri vinnu hafa margir aðilar komið að, starfsmenn og bæjarfulltrúar og mega þau hafa þakkir fyrir. Tölurnar sýna okkur að tekjurnar eru að aukast. En það hafa útgjöldin gert sömuleiðis. Staða Akraneskaupstaðar í fjármálum að mörgu leyti eftirsóknarverð. Við höfum verið að skila rekstrarhagnaði mörg undanfarin ár, en það er samt ekki hægt að segja að reksturinn sé sjálfbær. Það liggur þegar ljóst fyrir að áskorun okkar er að styrkja reksturinn á næstu árum til að Akraneskaupstaðar geti staðið undir þeim fjárfestingum sem fyrirliggjandi eru á næstu árum.
Á sama tíma erum við að sjá ákveðna blikur á lofti í okkar ytra og raunar okkar innra umhverfi líka. Í Evrópu geisar hörmulegt stríð með tilheyrandi skelfilegum afleiðingum, ekki aðeins í Úkraínu en heiminn allan. Þá á sama tíma, í takt við vaxtahækkanir, farið að bera á ákveðinni kulnun á húsnæðismarkaði og ekki fyrirséð hver sú þróun verður. Kjarasamningar eru lausir og fyrirséð að launaútgjöld munu vaxa og samhliða því verði aðhaldskrafa uppi á flestum sviðum rekstrar. Allt þetta ýtir undir þá jafnframt mikilvægu skyldu okkar almennt að sýna ábyrga fjármálastjórnun. Við erum að taka ákvarðanir fyrir heilt bæjarfélag, nánar tiltekið fyrir 8.000 íbúa tæplega. Við erum svo ekki bara að taka ákvörðun fyrir þá íbúa, heldur einnig íbúa framtíðar. Vegna þessara óvissu þátta sem ég hef komið inn á og Sævar kom inn á líka í sinni upptalningu bæjarstjóri, þá nýttum við í fyrsta sinn sviðsmyndagreiningu við fjárhagsáætlunarvinnuna. Það gerir okkur kleift að bera saman mögulegar sviðsmyndir sem sýna með mismunandi hætti hvernig þróunin getur orðið. Slík sviðsmyndagerð styrkir og getur auðveldað alla ákvörðunartöku og gerir okkur auðveldar við að bregðast hratt við breytingum á rekstrarforsendum. Að sýna ráðdeild og útsjónarsemi er kannski ekki skemmtilegasta verkefni bæjarfulltrúa, en það af hinn bóginn mjög nauðsynlegt. Þar gilda engir flokkadrættir og allar góðar hugmyndir hvaðan sem þær koma verðskulda rýningu. En það þýðir einnig að við verðum að vinna rétt úr þeim tækifærum sem eru allt í kringum okkur. Það er nauðsynlegt að við sýnum þor og gerumst mögulega í einhverjum tilvikum djörf til að missa ekki af tækifærum sem geta vel farið í framkvæmd á næstu árum óháð því hvort að umhverfið verður mögulega óhagstætt tímabundið og getur orðið til þess að breyta leiknum á Akranesi. Þetta krefst góðrar fjármálastýringar sem og sölu kynningar á því sem við höfum hér upp á að bjóða. Við í bæjarstjórn Akraness teljum okkur hafa verkfærin til að gera vel sem eru ekki síst falin í þeim mikla mannið sem við höfum yfir að ráða. Það jú markmið að á Akranesi sé gott fyrir alla að búa. Við þurfum að sýna það, ekki bara í orði, heldur líka á borði og það kostar fjármuni. Við viljum að samfélagið okkar endurspegli vilji íbúa og það samfélag sem íbúar vilja skapa. Framundan spennandi vinna við stefnumörkun kaupstaðarins þar sem markmiðið að búa til yfirstefnu sem og undirstefnu. Þetta gífurlega mikilvægt svo við göngum öll saman í takt að settu markmiðum. Hvar ætlum við til dæmis að staðsetja okkur í ferðamálum? Stefnan okkar á að lifa af pólitískar breytingar og einstaka fyrirkomuleikendur. Stefnan okkar á í raun að vera þannig að hver sem getur gengið að henni, átt að sjá hvar við erum að staðsetja okkur og haldið áfram. Og ég hlakka mikið til að taka þátt í þessu verkefni. Við gerum ráð fyrir í viðauka að leiðrétta ákaflega ósanngjarna stöðu sem hefur verið uppi og snýr að fjölskyldum með ung börn, þar sem gífurlegur munur hefur verið á gjöldum eftir því hvort ungt barn fái pláss hjá dagforeldrum eða á leikskólum. Framundan einnig stórt verkefni næstu mánuðum í umhverfismálum. Við fáum loks að sjá grenndarstöðvar í bænum með breyttri löggjöf og með breyttri löggjöf mun íbúum gefast kostur á því að flokka sinn úrgang í 4 flokka við heimilið. Með þessu erum við að gefa öllum íbúum nauðsynleg tól til að leggja sitt af mörkum við að minnka sóun og í leiðinni sitt kolefnisspor. Við erum stödd í mikilli innviðauppbyggingu og fyrirséð að sú uppbygging komi til með að halda áfram næstu ár. Bæjarstjóri fór yfir stóru verkefnin sem framundan eru og eru sannarlega fjölmörg. Ég ætla ekki ágætu bæjarfulltrúar að telja þau öll upp aftur, en það má öllum vera ljóst að við ætlum stóra hluti. Það kostar fjármuni og þær ákvarðanir sem við stöndum frammi fyrir í dag eru ákvarðanir sem hafa mikil áhrif á framtíð bæjarins. Svo það okkar ábyrgð að sýna fram á áreiðanleika og staðfestu en hafa leið kjark til að nýta þau tækifæri sem bjóðast til að ráðast í enn stærri verkefni. Ég vil minna á að við erum stödd í fyrri hluta fjárhagsumræðu en á milli umræðuna hyggjumst við kanna það svigrúm sem gæti mögulega skapast til þess að endurskoða fasteignaprósentuna eða aðrar álögur á bæjarbúa og fyrirtæki. Uppbyggingin sem við stöndum frammi fyrir þessar mundir fordæmalaus og á þeim skala að annað eins hefur ekki sést á Akranesi. Það væri því hreinlega óábyrgt af okkur að fara strax í að lækka skattana á tímapunkti sem við þurfum á öllum okkar tekjum að halda.
Að lokum vil ég ítreka það að það okkar áherslumál að nýta allt það svigrúm sem gefst í rekstri kaupstaðarins til að bæta þjónustu eða lágmarka álögur á íbúa og á fyrirtæki. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir, og orðið laust. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson bara orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að þakka bæjarstjóranum okkar, Sævari Frey Þráinssyni, fyrir hans góðu og yfirgripsmiklu yfirferð. Ég hef sagt það áður hér í ræðustól að fyrir okkur sem höfum minna vit og erum ekki með gott fjármálalæsi, þá þetta alveg til fyrirmyndar að fá að sjá þetta svona myndrænt og þannig að þetta gefur manni mjög góða innsýn inn í okkar stöðu og þá væntanlegar horfur. Að því sögðu þá ætla ég hér sem stjórnarformaður Höfða aðeins að minnast hér á stöðuna þar og svona lesa hérna upp með leyfi forseta þá bókun sem var gerð í stjórninni þegar reikningarnir eða fjárhagsáætlun næsta árs var lögð fram. Samkvæmt framlagðri áætlun fyrir árið 2023 gert ráð fyrir að rekstrartekjur Höfða nemi 1.379 milljónum og rekstrargjöld án fjármagnsliða og afskrifta nemi 1.363 milljónum. Afskriftir nema 29,5 milljón krónum og fjármagnslið nema netto 26,3 milljónir. Óregluleg lið nema 74 milljónum. Tapa rekstri án óreglulega liða nema 39,4 milljónum. En með óreglulegum liðum nema tapi 113,7 milljónum króna. Handbært fé til rekstrar nemi 67,5 milljónum króna, fjárfestingarhreyfingar nema netto 116,1 milljón króna og fjármagnarhreyfingar nema netto 263,8 milljónum króna, hækkun handbæru fé nemi 135,2 milljónum króna og að handbært fé í árslok verði 215,3 milljónir króna. Þetta svona þessi þurra upptalning. Staðan ekkert góð í rauninni hjá okkur, frekar heldur en undanfarin ár. Þetta eilífur barningur. Hvað varðar áætlanir á tekjum fyrir næsta ár, þá það tiltölulega varlega farið í það. Það liggur ekki fyrir að það sé hægt að lesa það út úr fjárlagafrumvarpinu hversu mikil hækkun og þá bætur hugsanlegar eru til hjúkrunarheimila, þannig að framkvæmdastjóri og endurskoðandi fara mjög varlega í áætlun af tekjum. Við eigum það þá til góða hugsanlega á milli umræðna og þá hugsanlega inn í næsta ár. Það í gangi allavega nefndir og hópar að skoða hitt og þetta í sambandi við hjúkrunarheimili og við í sjálfu sér gerum ekki ráð fyrir í rauninni neinum
sem sagt tekjum af þeim niðurstöðum sem hugsanlega geti orðið í því og þá meðal annars þátttaka ríkisins í húsnæðiskostnaði en inn í daggjöldum í dag ekkert inn í þeim sem reiknað sem húsnæðiskostnaður. Stærsti liðurinn sem veldur því tapi sem áætlaður næsta ár og þá líka í ár vegna, eins og kom fram í ræðu bæjarstjórans, að við erum í ákveðnum endurbótum á fyrsta áfanga sem við köllum, elsta hluta dvalarheimilisins og það gert ráð fyrir því að sá hluti muni klárast fyrir parturinn næsta ári, mars-apríl. En inn á næsta ári gjaldfærðar 29 milljónir sem þá hluti af þessum 113 og svo fyrirhugað að fara í á næsta ári framkvæmdir við þak og klæðningu á því sem kallað annar áfangi dvalarheimilisins. Inn á næsta ár gjaldfært 45 milljónir og sama 2024. Það þá okkar hluti af þeirri framkvæmd sem við munum sækjum styrk í þá framkvæmd til framkvæmdasjóðs aldraðra. Fyrir annað skipti sem við sækjum styrk út á þá framkvæmd, fengum nei í fyrra skiptið og við reiknum fastlega með því að fá styrk. Við sóttum ekki neitt í ár, sem sagt í fyrra sóttum við þann styrk sem við erum að nota í þær endurbætur sem í gangi. En í versta falli ef við fáum ekki styrkin að þá gæti staðan versna því að við höfum ekki meira svigrúm það að fara í þær framkvæmdir á þakinu. Húsið fara að leka og við höfum lært að þeim uppákomu sem við höfum í okkar húsnæði öðru að það ekki gæfulegt þegar það lekur lengi og svo fer myglan af stað, þannig að í versta falli þá þurfum við að borga þá 90% af heildarframkvæmdinni og þá 10% sem Hvalfjarðarsveit mun borga. En við vonum að við fáum styrkinn. Ég ætla ekki að hafa fleiri orð þá Höfða sinni, en mig langar aðeins að, fyrst að ég svo sem komin hérna upp, að fara aðeins orðum fjárhagsáætlun okkar, þá sérstaklega ætla ég að beina sjónum mínum að framkvæmda hlutunum. Það aðrir sem eru búnir að fara yfir tölurnar og sennilega fleiri sem munu rýna eitthvað betur í þær. En eins og kom fram hjá bæjarstjórunum þá höfum við núna á mjög stuttum tíma farið í það að vera framkvæma fyrir cirka 200 milljónir í það að við ætlum núna á þessu ári og næstu 2 árum að þá fyrirhugaðar framkvæmdir allt upp að 8,7 milljörðum ef að ég náði að leggja þetta rétt saman sem að bæjarstjórinn kom með hérna fyrir okkur. Og þetta mjög metnaðarfullt má í rauninni segja, en kannski
var það ekkert ætlunin okkar að fara í allar þessar framkvæmdir því að við höfum í mjög góðri samvinnu síðustu kjörtímabil verið á ákveðinni vegferð í uppbyggingu, aðalega þá íþróttamannvirkja, en fengum í rauninni í fangið eftir brunann í Fjölliðunni og það uppákomur sem hafa verið í stofnunum okkar og þá ekki síst grundaskóla með þessi loftgæða vandamál sem við erum með þar. Að við höfum þurft að bregðast við þessu og við höfum svona hingað til allavega verið sammála það að keyra á það sem við vorum búin að ákveða, hvað var það íþróttamannvirki og uppbyggingu þar. Ættum líka einu leikskóla inn í sem við erum að fara að sjá fyrir endan á þeirri framkvæmd, en við höfum í sjálfu sér alltaf ákveðið val. Við getum og gætum hætt við einhverja áform sem við erum með fyrir framan okkur. Mér svona sýnist að því sem við gætum hugsanlega átt eitthvað við í tíma má segja íþróttahúsin eða íþróttamannvirkin. Ég sé ekki að við getum hægt á framkvæmdum öðrum sem að hafa svona komið í fangi á okkur og nefni þar í rauninni skólana og við erum með Fjölliðuna, Búkollu og móttöku gjaldskyldra umbúða sem við þurfum að koma fyrir í húsnæði. Við erum búin að vera svolítið á hrakhólum með þetta, en ég sé ekki að það sé svigrúm í sjálfu sér í því. Og ég get ekki sjálfu sér hugsað mér að við horfum á hálfkláruð íþróttamannvirki í einhvern tíma. Ég aldist upp við það að sjá hálfklárað íþróttahús alltaf þegar ég fór í skólann, Brekkubæjarskólann, og það var óklárað í töluvert mörg ár og það er ekki góð fjárfesting að vera með hálfkláruð mannvirki sem eru í raun engum til gagns. Þannig að í mínum huga höfum við lítið val hvað varðar þessar framkvæmdir. Við getum hugsað þær framkvæmdir sem við vorum farin að sjá á eftir þessum að það gæti hugsanlega orðið einhver seinkun á því. Ég vil alveg meina það að við höfum í rauninni í dag og það þarf eitthvað mikið að gerast til þess að við höfum ekki þá burði til þess að klára með sóma öll þessi verk eins hratt og við getum með það sem tilbúið í útboð, það fer bara í útboð og svo uppbyggingu. Þannig að við séum ekkert að tefja eða tafsa við það. Ég hef aðeins orðað það að þó að við séum með flott gögn fyrir framan okkur og sem segja okkur ákveðna hluti, að þá erum við nú einu sinni í öllum þessum tilfellum sem við erum með fyrir framan okkur. Þá varðar þetta í rauninni okkar íbúa og að mestu leyti má segja að
að flestar framkvæmdirnar þær í rauninni varða beint okkar starfsmenn. Og við í rauninni getum ekki boðið þeim upp á það að vera í bráðabirgðahúsnæðum og sem að þeir þurfa svo kannski að flytja úr í eitthvað annað og þannig fram eftir götunni. Þannig að við verum bara sýna kjark og dug og ráðast í þessar framkvæmdir og við verum þá bara að forma fjármögnuna eftir því og við þurfum líka að leita leiða til þess að þá auka tekjurnar líka. Og bæjarstjórinn kom hérna inn á eitthvað sem við í sjálfu sér kannski höfum ekki haft áður. Það er þessi byggingaréttargjöld sem hefur verið svolítil umræða innan sveitarfélaga, að það sé ákveðið réttlæti í því að þegar það er svona hröð uppbygging sérstaklega eins og við sjáum kannski fram á og nauðsynleg uppbygging á innviðum gerir okkur kannski ýtir okkur inn í þá vegferð að fara að rukka þessi gjöld sem er þá í rauninni viðbót við gatnagerðargjöld. Í því umhverfi sem við erum í dag og í rauninni er ekkert sem segir mér annað en að það sé verði áfram að við höfum vel umfram eftirspurn eftir lóðum. Við höfum sterka verktaka sem eru inn á okkar svæði og ég held að það sé ekkert illa sagt og ég segi að ég telji það að þeir eru að þéna mjög vel í dag. Og það er í rauninni þá ekkert ósanngjarnt að við förum fram á það að þeir taki þá að einhverju leyti þátt í þeirri uppbyggingu sem við þurfum að fara í og erum í. Annað sem hefur verið aðeins rætt, það er fasteignaskattsprósentan. Við höfum reynt að elta hana eða elta þessa hækkun sem hefur verið á fasteignamatinu hjá okkur og við höfum verið að 50% hingað til og það má alveg segja að með því að við erum að gera það að þá erum við ákveðnu leyti að tapa tekjum sem við hefðum þá kannski geta notað við innviðauppbyggingu. Fasteignaprósentan hjá okkur, hún er í sjálfu sér þá hvað varðar íbúðarhúsnæði, er í sjálfu sér ekki há ef við miðum við önnur sveitarfélög sem við erum svona að reyna að keppa við og bera okkur saman við. Heildarkostnaður við fasteignagjöld á Akranesi er þannig að af cirka tæplega 100 svæðum, því það eru sumum sveitarfélögum, þá eru sveitarfélögin hvað 67, eitthvað svoleiðis, kannski bara vitleysa hjá mér. En það eru 100 svæði sem eru, sum sveitarfélögin eru bútuð niður, þannig að það er mismunandi svæði innan sveitarfélagsins og af þessum 100 svæðum þá eru heildarfasteignagjöld á Akranesi, þar erum við í 73. sæti 2021 en 2022 erum við í 80. sæti. Þannig að í sjálfu sér ekki há fasteignagjöld á Akranesi
En ég hef alveg fullan skilning á því að það sé ákveðin svona, já, maður getur ábyggilega léttilega slegið sig svona til riddara með því að vera að fara fram á það lækki í hlutfalli eða einhverju hlutfalli við hækkunina á fasteignaverðinu, en fyrir mig til dæmis að þá kannski skiptir hækkunin á fasteigninni minni mig ekki öllu máli, en því að sko að vísu leysi ég ekki þann hagnað sem greinilega hefur orðið við hækkunina á fasteignamatinu, og þegar ég sel húsið þá ég að fá töluvert mikið í rauninni af peningum, en það sem ég hefði þó borgað fyrir þær hækkanir sem við tekið tilbaka hefði kannski skipt mig minna máli á hverju ári, en ég fæ það tilbaka þegar ég hugsanlega sel. Ég held að það sama gildi fyrir alla. Við höfum verið frekar hliðhollt í að halda í við hækkun á fyrirtækjahúsnæði. Erum með þeim lægri þar í þeim sveitarfélögum sem að ég greip niður í og sem við berum okkur saman við, munar töluvert meira að segja. Þannig að við getum verið sjálfur sér ánægð með það að við erum þó vel samkeppnisfær þar. Ég voru búin að týna næstu síðu maður eftir. Já, ég ætlaði kannski ekki að fara mikið dýpra í þetta, en já, fæ hér ábendingu að það séu 64 sveitarfélög, en það af því að þeim fækkaði núna eftir síðustu kosningar. Ég hef ekki búin að læra þá tölu. En alltaf þegar við leggjum fram frumvarp eða fjárlagaáætlunina þá ber náttúrulega að þakka fyrir öllum sem hafa komið að því og þar er ekki síst að byrja að taka fjármáladeildin okkar. Ég held að við séum komið með mjög öflugt fólk þar sem komið með tól og tæki sem að gera okkur kleift að skoða kannski eins og kom fram hér ákveðnar sviðsmyndir og það tekur ekki langan tíma ef við viljum breyta og sjá hvaða áhrif það hefur, og þá það ekki stór vandamál. Bæjarstjórunum ber okkur að þakka og sérstaklega bæjarráði sem náttúrulega ber alveg þungan af þessu í þessari vinnu og fundar stíft. En nú höfum við ákveðin tíma og við þurfum að tala saman, meir og minni hluti, fram að seinni umræðunni, og við þurfum að koma okkur í rauninni saman það hvað það sem við ætlum að sýna í framkvæmdaáætluninni. Við erum búin að sýna nokkrar sviðsmyndir, en við verðum að sýna alveg skýrt hvað það sem við leggjum áherslu á
við verðum að sýna hvernig við ætlum að byrja á hlutunum og við verðum líka að sýna hvenær við ætlum að ljúka hlutunum. Við þurfum alltaf ákveðinn tíma í undirbúning og það ekkert verra að við gerum það þokkalega vel, þannig að útkoman verði góð. En við eigum, eins og ég sagði hér fyrr, að það sem klárt, að því sem við þurfum að fara í og verðum að fara í, það förum við bara í þegar að allt klárt. Förum í framkvæmdirnar leið og við erum komið með viðunum til tilboð og klárum það í eins fljótt og hægt Fjármögnunina verðum við bara í rauninni svolítið að skipuleggja út frá þessu, því að við verðum fyrst og fremst að hugsa að við verðum að búa starfsfólkinu okkar við unandi vinnuaðstæður og umhverfi í sínu starfi. Það í rauninni allt sem bendir til þess að við á Akranesi og Akranesins lið eigi bjarta framtíð og ég sé þá framtíð þannig að hún verði þess valdandi að það verði fólk, allavega fólk sem að velur sér að koma hingað og búa hérna með okkur hinum, því að það alveg klárt að það í rauninni hvergi eins gott að búa og á Akranesi. Og ef við sýnum kjark og dug, þá getum við boðið þessu fólki upp á góða og mjög flotta innviði með mannauði sem að við fáum hingað. Þá ekki ólíklegt að sú vinna sem við erum að leggja í til að laða að okkur fyrirtæki, að það verði þess valdandi að fyrirtækin muni koma hingað og með fyrirtækjunum vonast ég þá til líka að það fylgi þeim mannauður og fólk sem að mun með tímanum þá setjast hér líka að, þannig að þá mun okkur fjölga. Við munum geta byggt upp þær íbúðir og þau svæði sem við erum með í fanginu og viljum fylla af fólki. Og við eigum að skapa það umhverfi að hér vilji fólk búa. Og við megum ekki, og ég ætla að hafa það mín lokaorð, þau tækifæri sem að við höfum verið að sjá hér fyrir framan okkur og aðilar hafa verið að kynna okkur. Ekki nema sem sagt að við séum alveg sammála það sé ekki eitthvað sem hentar okkur. Þá verðum við að grípa þau tækifæri sem eru hérna og við verðum að grípa þau strax. Ef við bíðum, þá bara tíminn búinn og þeir aðilar sem að hingað vilja koma, þeir mun bara fara eitthvað annað. Þetta lykilatriði að við tökum vel á móti þeim sem vilja koma hingað og gera stóra hluti
Það er ekkert víst að okkur sem persónum líki það 100%. En við verðum að hugsa það að við erum að búa til tækifæri fyrir framtíðar Akraness. Eftir 30 ár verð ég saga. Við eigum fullt af ungu fólki sem framtíðin og við megum ekki eyðileggja þá framtíð sem að í mínum huga mjög einstök fyrir okkur Akurnesinga og við höfum hana fyrir framan okkur og við verðum að grípa hana. Takk fyrir. Takk fyrir fulltrúi Einar Brjánsson. Orðið laust að 9, fundarliðir 2, 3 og 4. Og það er engin sem stekkur til, þannig að ég ætla aðeins að fá að tala bara örstutt úr úr sæti forseta. Til að það sé óþarfi að hjá mér að vera eitthvað að víkja á því. Ég vil byrja á að þakka bæjarstjóra Sævari Frey fyrir í rauninni frábæra yfirferð yfir fjárhagsáætlunina. Þetta var svolítið löng ræða hjá þér, sagðar, en mjög innihaldsrík og mjög gagnleg fyrir okkur bæjarfulltrúa. Ég vil einnig við erum við ákveðin tímamót í fjárhagsáætlunargerð. Við erum ekki búin, langt frá því, við erum bara í fyrri umræðu. Það er heilmikið eftir þar til að fjárhagsáætlun verður endanlega samþykkt sem stefnt á að gera miðjan desember. Þannig að við höfum talsverðan tíma til þess að ræða saman og skoða málin betur, finna ýmsa fleti sem að yfirleitt gerist á milli umræðna varðandi fjárhagsáætlun. Það hefur verið venjan frekar en undantekningin að fjárhagsáætlun taki einhverjum breytingum á milli umræðna. En við þessi tímamót sem að það er að fjárhagsáætlun sé tilbúin fyrir fyrri umræðu, þá vil ég þakka samstarfið hingað til og hlakka til áframhaldandi samstarfs við félaga mína í bæjarráði. Það er fulltrúa Ragnar B. Sæmundsson og Líf Lárusdóttur og hlakka til þess að halda áfram þessari vinnu í okkar samstarfi. Og einnig vil ég að sjálfsögðu færa þakkir til starfsmanna bæjarins sem hafa unnið gríðarlega mikla vinnu við fjárhagsáætlunargerðina undir styrkri leiðsögn bæjarstjóra Freys og nefni þar sérstaklega sviðsstjórana alla og þá kannski sérstaklega vil ég nefna Sigurð Pál Harðarson, sviðsstjóra skipulags- og umhverfissviðs sem er hitann og þungan af gerð fjárfestingu og framkvæmdaáætlunar og einnig vil ég nefna deildarstjóra fjármála, hana Kristjánu, sem er okkur afskaplega dýrmætur starfsmaður í þessari vinnu. Í framhaldi af erindi bæjarfulltrúa Einars Brjánssonar hér áðan, þess hluta sem að hann ræddi hér sem formaður stjórnar Höfða, þá vil ég rifja upp að þann 14. júlí síðastliðinn, þegar að bæjarráð starfaði í umboði bæjarstjórnar, eða fór með umboð bæjarstjórnar, að þá samþykkti bókaði bæjarráð varðandi umsókn í framkvæmdasjóð aldraðra og þá bókaði bæjarráð að það samþykkti að sótt yrði í framkvæmdasjóðinn vegna nauðsynlegrar endurnýjunar á þak- og veggjaklæðningu í öðrum áfanga Höfða og staðfesti að Akraneskaupstaður myndi fjármagna verkefnið á móti framlagi sjóðsins. Þarna lýsir bæjarráð fyrir hönd bæjarstjórnar yfir áhuga og ákveðinni skuldbindingu til þess að
að standa að þessari framkvæmd að því gefnu að framlag fáist úr framkvæmdasjóði aldraðra. Þannig að þessi bókun er til í fundargerð bæjarráðs frá 14. júlí síðastliðinn. Ég ætla ekki að fara yfir mörg atriði varðandi fjárhagsáætlunina, en ég ætla þó að staldra við eitt sem að bæjarstjóri gerði góð skil einnig í sínu ávarpi, sem að er vanfjármögnun þjónustu við fatlaða. Og það kom skýrt fram í máli bæjarstjóra að þessi eini liður, þetta eina atriði, myndi skipta sköpum fyrir fjárhag og rekstur Akranesskaupstaðar ef að þetta einfaldlega fengist leiðrétt. Staðan í þessum málum, hún kristallast kannski best í einu atriði, einni atburðarás, við getum kallað það. Ríkið arfleiddi sveitarfélögin að herbergjasambýlum við yfirfærslu málaflokksins, meðal annars eitt hér á Akranesi við Vesturgötu. Umsvifalaust, leið og málaflokkur var komin yfir á sveitarfélögin, þá jukust síðan kröfurnar búsetu fatlaðra frá Alþingi, frá ráðuneytunum á Alþingi. Þannig að herbergjasambýlin voru í raun og veru gerð ólögmæt, bara strax í kjölfarið á yfirfærslunni. En ríkið er enn að greiða okkur eins og við séum að reka herbergjasambýli. Það er bara staðan. Þetta er bara þarna, eins og kom glöggt fram hjá bæjarstjóra, að ef við fáum þetta leiðrétt, eins og ég held að sé bara almennt viðurkennt að þurfi að gera, og hinir og þessir, bæði þingmenn og ráðherrar, hafa lýst yfir að það þurfi að gera, en því miður þá sést þess ekki staður, til dæmis í fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar, í fjárlögum ríkisstjórnarinnar, þess að sést ekki staður ennþá að það eigi að leiðrétta þetta. En við erum farin að fá svona, það er farið að gefa okkur undir fóti með það og vonandi bara heldur það áfram og það verður eitthvað úr. En þetta sýnir okkur bara að það er í raun og veru ekkert upp á okkur að klaga varðandi rekstur Akranesskaupstaðar. Rekstur Akranesskaupstaðar er bara í góðum málum, undangengnar bæjarstjórnir hafa staðið vel að rekstrinum, sýnt ábyrgð og staðfestu, og þetta eina atriði, leiðrétting á þessu, myndi gjörbreyta stöðunni. Og það er gott að þetta sé einfalt, en það er á sama tíma ofsalega svekkjandi að það skuli vera bara þetta eina atriði sem að vantar upp á og þarf bara að laga. En fleiri orð ætla ég ekki að hafa og gefa orðið laust að nýju fjárhagsáætlun. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson fær orðið. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og það er mögulega eitthvað sem er að horfa á þetta þá. Ég ætla að koma hérna upp og sjá með aðeins þess að 3 liði sem eru til umræðu. Fyrst langar mér að nefna Höfða. Líkt og bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á, og þá náttúrulega hefur rekstur Höfða verið erfiður. Og það er náttúrulega vissulega áhyggjuefni að áætlunin gerir ráð fyrir 39,4 milljónum í tap af reglulegri starfsemi, en ég held samt sem áður að stofnunin er
vel rekin og þetta bara verkefni sem við verðum svolítið að vinna að áfram. Við fengum leiðréttingu eða heimilin fengum leiðréttingu 2020 upp að vissu marki en þetta er erfitt. Við höfum verið í miklu framkvæmdum Höfða sem fór á stað á síðasta kjörtímabili eftir mjög mörg ár þar sem viðhald hafði skort mjög miklu leyti. Þær framkvæmdir sem er að klárast núna og náttúrulega líka þýtt að það hafa verið, við höfum ekki getað fullnýtt öll rými sem er líka dýrt þegar nefnt er skammtað. En ég hef fyrst og fremst áhyggjur af þessari ákomuspá en til að við þurfum að halda áfram þessu viðhaldi sem við höfum verið í og þetta sé bara nauðsynlegt. Fjárfestingaráætlunin. Þetta er náttúrulega miklu leyti fjárfestingaráætlun sem lá fyrir langtímaáætlunin. Líkt og bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á áðan og þá fengum við á síðasta kjörtímabili 3 verkefni í hendurnar, verkefni sem kannski breytta aðeins stöðunni. Það er brunin í skjöliðinni 2019. Það er loftgæða vandamál í Grundaskóla og það er bruni í Brekkuskóla. Þetta er allt verkefni sem þolinga bíð og er ekkert að setja bara á pásu. Þannig að við sjáum það í áætlunum núna og áætlunum sem lá fyrir eins og með Grundaskóla. Þetta er gríðarlega stórt verkefni. Verkefni sem er áætlað rúmum milljarður í. Og ef að mínar upplýsingar réttar þá erum við að klárast útboðsgögn. Þá kemur í ljós kannski líka uppreiknaður kostnaður sem ég trú á að þessi tala eigi töluvert eftir að hækka bara miðað við hvernig markaðurinn er í dag. Við sjáum með Brekkubæjarskóla, það er gert ráð fyrir 100 milljónum þar á næsta ári. Eins og verkefni var allan að setja upp að það var þetta tekið í áföngum. En þar eru náttúrulega áfangarnir eru svæði eins og með smíðastofan og handinastofan sem hafa náttúrulega bara verið lokað. Smíðastofan sem var bara lokuð og búið að loka fyrir bruna út af miklu og eins handinastofan. Þannig að það eru svæði sem þarf að fara í og svo náttúrulega salurinn og farið í töluverða framkvæmdir við þak, náttúrulega lak og fleira. Þessi fyrsta hæð er verið þá tekin í áföngum núna næstu árin. Það var það skjöliðin og samfélagsmiðstöðina og náttúrulega þekkjum við þá sögu. Það var farið á stað upphaflega í að byggja aftur upp að Dalbraut 10 sem verður svo breyting á milli umræðina fyrir síðustu fjárhagsáætlun og ákveðið að fara á stað í samfélagsmiðstöðina. Önnur verkefni þarna inni er náttúrulega verkefni sem voru komin eins og til dæmis íþróttahúsið og bæjarfulltrúi Einar Brandsson var hérna með hugleiðingar áðan íþróttamannvirki. Ég veit ekki hvort ég hefði skilið hann alveg rétt þar sem hann var að velta fyrir sér hvort það væri möguleiki að hægja á einhverju. Held ég hafi skilið hann rétt að hann hefði ekki áhuga á því sjálfur að hægja á neinu. En ég held að það sé þeir eru einu íþróttamannvirki sem við erum að vinna í núna eru Jaðarsbakkar og þar er ekki að hægja á neinu af þeim verkþætti sem við erum í núna. Það er bara verksamningur. Ef það væri vilji hjá bæjarstjórnin til að hægja okkur, þá er það raunverulega bara í lokaframganginum. Ég held að við hljótum öll að vera sammála um það að við viljum ekki byggja húsið og bíða svo með að parkettleggja það, sko. Þannig að þetta er bara verkefni sem við erum að fara að klára. Þetta er vissulega mjög stórt verkefni á erfiðum tímum, en við klárum þetta verkefni bara. Við sjáum það í áætlunni núna, til dæmis, að það er náttúrulega ekki inni næstu áfangar á Jaðarsbakkasvæðinu. Það er ekki inni Sundlaug og fleira þarna.
náttúrulega vegna þess að áætlunin bara mjög bólgin. Við erum með inni, eins og ég segi, við erum inni í íþróttahúsi, við erum ekkert að fara að hægja á. Við erum með inni í grundaskóla, þar sem bara séálman úti. Við erum með inni í samfélagsmiðstöð, þar sem við erum með þá starfsemi dreift á nokkur stöðum. Þetta eru bara mjög stór og fjárfrek verkefni. Það alveg verður áætlunum svolítið bólgin nú næstu árin. Þá líka ríður á að við sýnum aðhald annars staðar. Við erum að horfa á launaliðin til dæmis, hækka tæpan milljarð 2021, 2023. Þetta eru svakalega tölur. Og í mínum huga, eða eins og ég lesið í þetta, þá það náttúrulega þannig að ef þessi vöxtur heldur áfram, þá erum við ekki að fara að framkvæma þetta eins og við erum að stilla þessu. Við erum ekki að fara að framkvæma fyrir 2 milljarða ára eins og við stilla þessu. Eins og áætlunin í dag, þá verður 2023 og 4 og 5. 2025 fyrir aðeins að hægja á og 2026. En reynslan segir mér líka að 2025 og 6 verðum við búin að prjóna aðra hluti inn. Við vitum bara að það hellingu öðru hluti sem bíða. Og við vitum alveg að það allavega það kemur óvart ef við færum í gegnum þessi næstu 4 ár án þess að hér kemur upp einhver áföll í miklu eða öðru slíku. Þó að við verðum að fara mjög stórar framkvæmdir á síðasta kjörtímabili, erum í stóru verkefnum núna. Það gefur ráð fyrir 60 milljónum á ári í rakavandamál, 150 milljónum í viðhald. Þannig við erum að halda áfram í mjög massífu viðhaldi og þannig að það má ekki gleyma því að framkvæmdir eins og við grundaskóla eru náttúrulega líka eitt stórt viðhaldsverkefni þar sem við erum að taka alla séálmuna og leiða við stækkum hana í gegn. Þannig það líka mjög stórt viðhald. En við verðum bara að vera sammála um það og við verðum að vinna því saman að horfa yfir þessa launalínu. 1000 milljónir á 2 árum eitthvað sem bæjarfélagi getur ekki staðið undir til lengi. Við erum að horfa upp á í þessari áætlun þá gert ráð fyrir að besta rekstrarafkoman verði 2026 þegar 375 milljónir. Þegar við þurfum að eiga 600 milljónir til þess að vera bara sjálfbær. Það gengur bara ekki upp í mínum huga. Það enda bara einn veg. Það enda bara þannig að við erum hér ekki að ræða spennandi uppbyggingarverkefni, heldur erum við bara að ræða verkefni þar sem við erum ekki lögbundin verkefni og hversu mörgum ætlum að slá þetta borðið. Við viljum ekki fara þangað. Við erum að sinna mjög mörgum metnaðarfullum og skemmtilegum verkefnum sem vissulega eru ekki lögbundin þjónusta. Og við viljum gera það áfram. En til þess þá þurfum við að taka til hendinni. Ég hef mjög miklar væntingar til vinnunar sem við erum að fara í núna, stefnumótavinnunar og til þeirra aðila sem sitja þar inni. Og ég held að þar þurfum við líka öll bæjarstjórn að bakka svolítið upp þá vinnu og verðum að vera samtaka og sammála í því að sú vinna skili vissulega stefnu til framtíðar, en skil okkur líka því að við erum búin að fara í gegnum öll svið, við erum búin að fara í gegnum alla stofnanir, við erum búin að fara í gegnum allt. Við viljum auðvitað sinna okkar skjólstæðingum, okkar nemendum og öðru vel, við viljum veita góða þjónustu, en það gengur samt ekki til lengdar að vöxturinn sé 1000 milljónir á 2 árum. Það endar bara á einn veg, eins og sagði. Og rekstrarafkoma, þar sem við erum að tala í kringum 200 milljónir og besta niðurstaða verið 375 árið 2026 bara ekki góð. Síðasta kjörtímabili það var mjög gaman að félagi minn Einari Brandssyni þegar hann var að flokka pappírina sína. Mér líður alltaf svolítið eins og hann núna. En það bara gott. Hvað varðar fjárráðurna, þá eins og kom fram hér áðan, þá satt ég hjá í þeirri afgreiðslu. Ég einfaldlega ekki sammála því að við eigum að hækka
eða raun og veru að halda óbreyttri álagsprósentu fasteignagjaldi. Við erum að hækka verðskrár 7%, en á sama tíma ætlum við að velta rúmum 20% út til heimilanna í hækkun fasteignagjalda. Lífi Lárusdóttir, bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir, sagði hérna áðan að það væri óábyrgt ef við ekki nýttum okkur gjaldstofna. Það að vissu leyti rétt, en mín skoðun sú að það líka mjög óábyrgt, eins og ástandið núna, að við séum að velta þessu öllu yfir á heimilin á sama tíma og við sjáum að mjög litlu leyti, mjög litla vísbendingar þess að við séum að beita einhverju aðhaldi eða skera niður í þjónustu öðrum. Við erum einfaldlega að sækja tekjur á sama tíma og við erum að stækka báknið 1000 milljónir á 2 árum. Það finnst mér ekki ákveð. Við höfum, eins og síðasta kjörtímabili, eins og bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á, þá vorum við að lækka álagsprósentuna á móti hækkunum eins og hafa verið núna. Og ef við veltum fyrir okkur, hvernig svona hækkanir í raun og veru, af hverju hækkar fasteignamatið svona mikið? Fasteignamatið hækkar svona mikið að miklu leyti vegna þess að það er umfram eftirspurn. Og af hverju verður umfram eftirspurn á markaði, fasteignamarkaði eins og Akranesi? Það er bara vegna þess að við bæjarfulltrúar erum ekki að setja nóg mikið að lóð. Að miklu leyti. Það er ekki byggt nóg. Og ef við horfum bara til þetta kjörtímabil, þá hefur ekki farið út ein lóð á þessu kjörtímabil. Ekki einasta lóð. Ég gerir mig alveg grein fyrir og ég veit alveg ástæður þess að það orðið tafir upp í Skógarhverfi, en við höfum til þess ekki farið inn í næstu reiti í Seyðisfjarðarreitnum. Við erum ekki byrjað að skipulagja á Dalbrautarreitnum, N1-reitnum, sem við fáum til umræðu eftir 2 ár og samningurinn þar sem gerður var núna í, ef man rétt, apríl, þar sem N1 sóttu eða óskaði eftir að fá 12 mánaða framlengingu á áður 24 mánaða samning sem gengur út af það að 24 mánuði liðnum að þá fáum við lóðina og fasteignir en þeir verður búin að hreinsa svæðið, dælur, tankar og ef einhver jarðvegur er mengar eða annað og ber allan kostnað af því. Bæjarstjórn samdi við N1 6 mánaða framlengingu gegn því að við mættum skipuleggja svæðið og ganga inn á það svo framan að það skerði ekki þeirra þjónustu. Ég hef ekki séð eða orðið var við það þessu kjörtímabili og þessi vinna sé hafin. Við eigum auðvitað þegar við fáum þetta svæði þá á það að vera klárt í skipulagi okkur. Við eigum að vera búin að úthluta lóð. Það liggur alveg fyrir hvaða dag við fáum þetta svæði og við eigum að vera alveg bara föst á því við festi eigandi N1 að þetta er dagurinn sem við byrjum að moka á þessu svæði. Og þá eigum við á að liggja fyrir skipulag og eigum við að úthluta. Við vitum líka að þessi stærri byggingaraðilar, það tekur ákveðinn tíma að byggja. Og við úthlutum í dag, þá byrjar ekkert fyrir fyrsta lagi eftir 4, 6, 8 mánuði. Sérstaklega eins og markaðurinn er í dag. En við þurfum líka að standa okkur betur þarna. Mín skoðun er, enn og aftur, að við eigum að deila þessum byrðum með heimilunum og fyrirtækjunum og við getum ekki velt þessari hækkun að heilu út í verðlag. Fyrir venjuleg heimili geta þetta numið 20.000 ára. Það er bara mjög mikið. Plús það sem er að gerast bara. Lánamarkaðir, hækkandi vextir, verðbólga í hæstu hæðum og annað slíkt. Þrátt fyrir að Einar Brandsson, ég veit ekki hvort hann hafi verið að pota í mig, hann hefði vitað hvað væri að fara að gera þegar hann talaði að slá sig til riddara með því að tala fyrir þessu. Þetta er bara mín skoðun nákvæmlega þessu síðasta kjörtímabili. Síðasta bæjarstjórn lækkaði eins og það komið fram álögurnar. Ég veit ekki hvort að menn hafi verið að slá sig þar til riddara eða hafi einfaldlega verið að mæta þessu sem ég var að tala um á. Við erum jú vissulega að tapa peningum ef við nýtum ekki skattstofnana okkar, en við erum að því í dag. Við gætum farið með þetta í 0,40 og náði í hellinga peningum. 0,5, 0,40 pluss 25% álag. Við gætum farið 0,40 og 25% álag á það, 0,5 og náði hellinga peningum. En ég held að hljóta að vera að við séum öll sammála og við séum ekki að fara þangað.
það skiptir mjög miklu máli ef við tökum þessu umræðu. Ég held að ég sé komin svona í gegnum þetta mestu leyti, en bara vil aftur leggja áherslu á það að við verðum að taka samtalið núna milli umræða. Við verðum að skoða reksturinn hjá okkur. Rekstrahagnaður upp á 200 milljónir á ári, launaliður vöxtur upp á milljarð. Þetta enda bara í auðveg. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, og orðið er laust fjárhagsáætlunar liðina 3. Það eru ekki fleiri sem að með þessi hljóðs. Jú, það eru víst fleiri. Fór 2 hendur á loftan á sama tíma, en það er bæjarfulltrúi Sædís Alexía Sigurmundsdóttir sem fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, fundarritari, aðrir sem á hlýða. Mér langar nú bara að byrja á því að þakka bæjarstjóra, Sævari Freyr Þráinssyni, fyrir hreint út sagt bara frábært samantekt og yfirferð á fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar sem liggur nú hér fyrir í fyrri umræðu. Og þessi yfirferð var mjög skýr og gagnleg fyrir okkur sem hér sitjum og vonandi bara íbúa líka þá sem að hlusta á fundinn og muni upp síðan fá tækifæri til þess að lesa. Að gera svona áætlun og koma alltaf margar hendur og færi ég allavega bestu þakkir til þá bæjarstjóra, fjármáladeildar, sviðsstjóra og líka okkar hér sem sitjum með bæjarstjóra. Við ætlum okkur að gera stóra hluti í fjárfestingu þetta ári eins og Sævar Freyr fór vel yfir með okkur og við erum hér að sé verkefni að fyrra kjörtímabili verða að veruleika og það er nefnilega mjög mikilvægt í svona áætlunum að við séum að hugsa vel inn í framtíðina, ekki bara kjörtímabili. Og við vitum vel að verkefni sem við erum að framkvæma nú, grundarskóli, leikskóli, samfélagsmiðstöð og fleira, tekur lengri tíma til þróunar og ákvörðunar. Þannig að þetta er bara mjög gott að sjá þetta. Eins og ég allan að reiknaði, þá erum við næstu 4 árin að stefna á fjárfestingu og framkvæmdum upp á 10,5 milljarð. Svona upphæðir sýna á okkar sveitarfélagi að stækka og við verðum að bregðast rétt við og varkárni og almennu skynsemi með réttri forgangsröðun fyrir okkar bæjarfélag. Ég tek heils hugar undir með Einari, ég held að ég hef skilið rétt bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Við verðum að halda verkefnum til streitu og fullklára þau. Ekki hálfklára til að geta gert mögulega eitthvað meira. Annars langar mig að koma svona inn og líka, mér finnst þarna mjög gaman að sjá í áætluninni íbúalýðræði sem við komum hérna með inn í Framsókn og Frjálsum. Það er mjög mikilvægt að við gefum íbúunum hérna á Akranesi tækifæri til þess að taka þátt í að koma með hugmyndir af uppbyggingu og betrum bótum í umhverfinu á Akranesi. Mér langar líka þess að koma inn á ég er mjög ánægð með að sjá að húsnæði fyrir áhaldahús og bókhald og dósamóttökur sé fyrir að dagskrá en upphaflega var gert ráð fyrir. Ég sakna þessi reyndar, langar með líka að segja, að ég hefði viljað sjá Faxaflói 10 með einhvers konar hætti inni og mögulega verður þetta þá bara til þróunarverkefni sem við getum unnið að. Ég held að þetta sé svolítið falin perla hjá okkur sveitarfélaginu og það væri mjög gaman að koma því húsnæði í betra ástand og mögulega einhvers konar notkun. En annars langaði mig líka bara enda því að taka undir orð kollega míns bæjarfulltrúa Ragnars B. Sæmundssonar. Ég hefði líka viljað sjá álagsprósentu fasteignaskatts lækka. Við megum ekki missa sjónar á því að fasteignagjöldin er að hækka eins og hann kom inn á 20%. Og það er að mínu mati óréttlátt að við séum að láta hann standast óbreytt. En að öðru leyti bara þakka fyrir mig. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Sædís Alexía Sigurmundsdóttir og næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Einar Brandsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég
stóðst ekki máti að koma hérna upp til þess að svara bæjarfulltrúnum Ragnari B. Sæmundsssyni aðeins. Ég var svona augnablik sem ég held að hann hefði fengið lánaða ræðu frá mér frá síðasta kjörtímabili. Sérstaklega þegar hann fór að tala hérna það væri ekki farin út einn einasta lóð á kjörtímabilinu. Einhverju hluta vegna að það ráma mig í það að ég hef nú komið með mjög svipaða ræðu á síðasta kjörtímabili því að ef mér brestur ekki minni að þá tók ansi langan tíma að skipuleggja lóðir á því kjörtímabili sem að endaði þó í því að það var samþykkt skipulag fyrir skógarhverfi, nánast í restin og Ragnari til hrós að B. Sæmundssyni að þá náði hann að koma út fáeinum lóðum á því kjörtímabili og ég held að það hafi verið einu lóðirnar sem voru skipulagðar á síðasta kjörtímabili sem fóru út og það nú að byggja á þeim lóðum núna. Nú Sementsveiturinn var klár í útboð en hann fór nú fyrir rest í fyrsti hluti á síðasta kjörtímabili og við því miður erum vitni að því að kannski byggingarhraðinn þar ekki sá sem við höfum væntingar til. En ég held að það sé alveg vitað að það vinna í gangi núna með Dalbrautarreitin og ég alveg klár á því að þegar N1 fer að þá verðum við komin í gang með þann hlutan. Ég tek algjörlega undir með bæjarfulltrúanum Ragnari B. Sæmundssyni með hans áhyggjur af því hvað launakostnaður okkar einhvern veginn vex. Við virðumst ekki hafa mikla stjórn á þeim hlutanum. Einhverju hluta vegna erum við það sveitafélag sem allavega, ef við erum ekki hæst, þá erum við ábyggilega nálægt toppnum í hlutfalli sem sagt launagreiðslna sem hlutfall af tekjum. Það alveg rétt hjá bæjarfulltrúanum Sædísi að ég hef engan áhuga á því að við séum hér með hálfkláruð mannvirki eða framkvæmdir og ég var fór bara inn á þá umræðu að það væri hugsanlega, ef eitthvað væri, að þá gæti verið hægt að horfa á þannig framkvæmdir en mér hugnast það engan veginn að hafa hálfklárað til dæmis íþróttahús og ekkert parkett og þar frá til göttunum. Þannig að ég bara vís í það sem ég sagði áðan hvað varðar framkvæmdir. Eitt sem að kannski svona því að líka komin upp hérna hefði kannski mátt segja frá að það var rétt sem kom hér fram að það náttúrulega nýtingin á Höfða ekki í toppi í dag út af framkvæmdum en þegar að þeim lýkur, þeim sem við erum með núna í mars-apríl, þá hugsanlega gætu við haft rými sem eru þá laus og ef okkur tekst að koma þeim út, við vorum fram eftir þessu ári aðeins og síðasta ári vorum við leigðum við Landspítalanum út 2 rými sem að skila okkur ágætis tekjum og ef okkur tekst það á næsta ári að fá gjöld fyrir þau lausu rými sem við munum hafa
þá lagast staðan mjög fljótt í rauninni. Mun það ekki krefjast þess að við aukum við starfsfólki. Svo hluti sem við þurfum svo að fara að huga að í sambandi við Höfða, að það alveg nóg þar að gera. Viðhald hefur verið lítið sem ekkert undanfarið mörg ár. Við erum með rými sem við þurfum í rauninni að, það sem við kallar annar áfanginn, hann þarf að fara í skveringu líka eins og áfangi 1. Og svo næsta sem við þurfum í rauninni að huga að að byggja ofan á nýjustu álmuna, þannig að við þar náum við fleiri rýmum og ættum svona þá aðeins að geta notið þess að vera aðeins stærri. En aðalmáli hvað varðar Höfða það að daggjöldin verði í takt við þann kostnað sem að hjúkrunarheimilin standa frammi fyrir. Því það í rauninni eins og fleiri sviðum hjá ríkinu ekki rétt gefið. Takk fyrir. Takk fyrir, Pétur Einar Brandsson. Orðið laust. Fundarliði 2-4. Pétur Líf Lárusdóttir fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem áttu að hlýða. Ég tek heils hugar undir þau orð bæjarfulltrúar Ragnar B. Sæmundssonar mikilvægi þess að við munum nýta öll þau tól sem við getum til að styrkja reksturinn, og nú lít ég á stefnumörkunina framundan sem mikilvægan liður því að velta upp öllum steinum og launaliðurinn er sjálfsög ekki undanskilinn. Ég talaði áðan í mínum málflutningi mikilvægi þess að styrkja reksturinn og að sjálfsögðu munum við nýta tímann á milli umræðana til frekar rýningar á þessu, og eins og ég kom inn á áðan í lokin, þá verður þessi tími nýttur einnig til að skoða mögulegt svigrúm til endurskoðunar á álögum á íbúa og fyrirtæki. Takk fyrir, Pétur Líf Lárusdóttir, og orðið laust að nýju. Pétur Líf og svo Skarstad. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem áttu að hlýða. Ég ætla að byrja að þakka bæjarstjóra fyrir mjög greinargóða og langa yfirferð. Hún var ekki svæfandi, hún var mjög greinargóð og fyrir svona fólki sem mig sem ekki kannski þjálfað í að lesa efnahagsreikninga og fjárhagsáætlanir, þá var þetta mjög gott, mjög útskýrt. Ég ætla svona fyrsta sem ég hefði viljað byrja þegar ég skoða þessa áætlun, að þá hef ég svolítið áhyggjur af þróun mála í málefnum fjölliðinnar. Nú, eins og fólk veit að þá brann fjölliðin í maí árið 2019 og er síðan þá búið að vera í tímabundnu húsnæði, bráðabirgðahúsnæði. Eftir langt og strangt ferli sem átti sér stað síðasta kjörtímabil, að það var loks tekin svo ákvörðun í fyrra uppbyggingu og hvernig að henni skyldi staðið. Þá á að byggja nýja samfélagsmiðstöð. Þegar ég horfði á fjárfestingar og framkvæmdaáætlun núna fyrir árin 2023 til 2026 var ég að segja mér bregður svolítið við að sjá að uppbygging samfélagsmiðstöðunar ekki áætluð fyrir árið 2025 og á þá að klárast árið 2026. Sem þýðir að fjölliðan verður ekki komin fyrir en eftir, hún verður búin að bíða í 7 ár ef það komist í varanlegt húsnæði. Þetta er bara allt og löng bið og við hljótum bara að vera sammála um það. Við hljótum að þurfa að vanda okkur betur þarna. Þetta er bara bið.
Ég ætla svo að vera sammála bæjarfulltrúa Ragnari Baldvin og Sædísi Alexíu varðandi þróun launagreiðslna hjá Kaupstaðnum. Rúmur milljarður á 2 árum bara allt og mikið. Og þarna þurfum við, eins og Ragnar Baldvin kom inn á, bæjarfulltrúi, að við þurfum að sýna aðhald. Á síðasta kjörtímabili var ég í hópi sem að var falið að skoða rekstur mötunenda í bænum. Og með það að leiðarljósi að samrýma rekstur og skoða innkaup og annað slíkt. Það var löng og ströng vinna sem að við vorum í þessu í 2 ár. Þetta var bara mjög góð vinna og við vönduðum okkur alveg ofsalega mikið í þessu. Við skoðum alla póla og allt hvað væri hægt að gera. Niðurstaðan hjá okkur var svo að innkaupin hjá bænum, að það þyrfti að skoða þau og samrýma þau. Því að eins og staðan er í dag, eða var allavega þá, ég veit ekki hversu vel staðað í dag, en allavega hefur það verið þannig að hver og einn stofnun bæjarins hefur staðið fyrir sínum eigin innkaupum og engin samræmd innkaupastefna hefur verið í gangi. Þetta er eitthvað sem við hljótum að þurfa að laga. Við skoðum þá í þessari vinnu, þá skoðum við nýtingu á Höfða fyrir samræmt eldhús. Það var svo sem ekkert meira út fyrir vinnu en það væri nú kannski hægt að endurnýja þá vinnu og skoða hvernig væri hægt að skapa nýja tekjustofna fyrir Höfða. Það er sorglegt fyrir nýja bæjarfulltrúa eins og mig sem kemur inn í svona flotta vinnu eins og fjárhagsáætlun og framkvæmdaáætlun að þurfa að horfa á alla þessa peninga sem við erum að nota í viðhald á eignum bæjarins sem hefur ekki verið sinnt í gegnum ár. Það er alveg hræðilega sorglegt. Allir þessi peningar sem við getum verið að nýta í svo miklu skemmtilegri og meira spennandi verkefni heldur en loftgæði. Segja svo. Þetta eru verkefni sem við verðum að ráðast í, það er bara þannig, en eitthvað sem við þurfum að skoða að vanda okkur betur í viðhaldi á eignum bæjarins. Með Brekkubæjarskóla og viðhald þar innan hús. Eins og staðan er í dag að þá hefur handmenntastofan og verkmenntastofan, hún hefur verið lokuð í 14 mánuði. Það er enginn búinn að stíga þar fæti inn, engar framkvæmdir hafnar og þær koma ekki til með að hefjast fyrir árið 2024. Þannig að ef við horfum á það, að þá erum við að horfa á það, börn sem eru í 8. bekk í dag, þau koma til með að fara í gegnum alla unglingadeildina án þess að hafa verið í verk eða í list eða verkefni, sem er alls ekki í lagi. Aðalnámskráin gerir ráð fyrir því að alltaf helmingur valstunda í unglingadeild á að vera bundin list og verkefni námi. Þarna erum við ekki standa okkur, þó svo að skólinn hafi verið að bjóða upp og hafi keypt iPada og boðið upp á námi í forritun, en þá er ekki það sem að við eigum að vera að bjóða börnunum okkur upp á. Og ef við horfum á skólasamfélagið eins og það er í dag, þar sem að börn blómstra á mismunandi sviðum, að þá eru þau börn sem hafa verið að blómstra í list og verkefnum, þau bara eiga engan stað. Hvað eiga þau að gera? Svo er það nýr leikskóli á Neðri-Skaga. Nú var þetta í áætlun hjá bæði meirihluta og minnihluta að það yrði stefnt að byggingu nýs leikskóla á Neðri-Skaga. Ég sé það að hann er farin hérna bara til 2026 eða 2027 sýnist mér, sem að mér finnst ekki miður. Svo er það varðandi gjaldtökurnar. Að ég sammála kollegum mínum Ragnari Baldvini og Sædísi að mér finnst ekki sanngjarnt að með þeirri hækkun á fasteignaskatti sem er, eða fasteignamati sem er núna 20%, að við veltum því öllu út á íbúana. Framtíðarhugsjón bæjarins að stækka og gera flottan og fínan bæ, hann má ekki verða á kostnað þeirra íbúa sem búa hér nú þegar. Við þurfum að hugsa vel íbúana sem eru hér og þjónusta þá og passa upp á að við séum ekki að sækja alla okkar tekjustofna til þeirra. Takk fyrir
bæjarfulltrúi Lífs og Skasta. Orðið er laust að 10. Fundarliðir 2, 3 og 4. Bæjarfulltrúi Kristján Halli Sveinsson var orðið. Gjör svo eftir. Já. Gleymdi það. Þó það nú. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem áttu hlýða. Ég ætla bara að byrja á því eins og margir bæjarfulltrúar sem hefur farið í þessa fjárhagsáætlun. Þakka embættismönnum bæjarstjóra og fjármáladeild og sviðsstjórum fyrir það. Þetta er mikil vinna og henni er alls ekki lokið. Við erum bara við erum í fyrri umræðu og svona við erum öll að setja varnagla við ýmislegt sem er í áætlun sem við viljum skoða betur. Kynning bæjarstjóra var mjög athyglisverð og ítarleg og góð og mjög gott að sjá þessa sýn á áætlunina. Það er náttúrulega komið fram ýmsir punktar varðandi hluti sem að hefur verið farið vel yfir og auðvitað verðum við að flagga það ef að launagjöldin okkar eru að vaxa umfram hvað maður segja vísitölur eða annað slíkt. En við höfum líka að taka það á móti að tekjurnar okkar vaxa líka á sama tíma, bæði útsvarstekjur og reiknaðar tekjur í framlögum jöfnunarsjóðs. Hugsanlega eigum við inni einhver byggingarréttargjöld sem að geta komið á móti. Við erum í það er erfitt að vera spámaður. Það er erfitt að spá fram í tíman. Það er óvissa og þess vegna var mjög fróðlegt að sjá þessa valkostagreiningu sem að bæjarstjóri setti fram og er gott tól í vinnunni sem er framundan. Ég minni á það að ég er nokkuð viss að inn í fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir væntanlegum, við verðum að horfa á það að það eru væntanleg, ég ger allavega ráð fyrir því að við fáum einhverju leiðréttingu á framlögum vegna málefna fatlaðra. En það er búið að ávarpa það, þetta var ávarpað á fjármálaráðstefnunni og þannig að það eru af innviðaráðherra og talan hafi verið náttúrulega í einhver samræmi við það sem sveitarfélögin er að borga í málaflokknum. Þannig að við hljótum að horfa á þetta líka með þeim augum að við ættum að eiga inn einhverja tekjur þarna sem er ekki gert ráð fyrir, af því að við höfum einhverjar upplýsingar það hvað ríkið ætti að gera. Ríkið er eins og Þorsteinn fór yfir áðan, hefur ekki einu sinni ávarpað þetta sjálft í sinni fjárlagagerð. Þannig að við getum svo sem ekki tekið það með í okkar. Þannig að ég bind vonir við það að við fáum einhverja leiðréttingu á þessum málaflokki. Þá sjáum við væntanlega bæði fara niður hlutfall þess sem að við erum, hver hlutfall launagreiðsla í rekstrinum okkar er. Ég er alveg sammála því að varðandi framkvæmdaröðin að ég vil sjá málefni tengd atvinnumálum fatlaðra og hæfingu klárast hratt og vel, eins íþróttamannvirkin. Skólana fengum við í fangið og það er náttúrulega ekki hægt að segja allt af því allan þeim kostnaði sem skortur á viðhaldi. Við erum náttúrulega líka notað tækifæri til þess að stækka og bæta og ná betri húsnæði út úr því sem við eigum nú þegar. Það er peningavirði. En
varðandi sko samfélagsmiðstöðina 2026, það er hérna, já, vonandi náum við að klára þetta fyrr. Ég meina ef við, ég held að við séum að setja fram hérna raunhæfa áætlun með það sem við vitum í dag. Hlutirnir geta breyst með ákvörðun sem við tökum og þeim tækifærum sem við fáum upp í hendurnar og eða sækjum okkur í raun og veru. Því við fáum engin tækifæri upp í hendurnar, við þurfum að sækja það. Og þá ættum við að horfa á þessa framkvæmdaröð og hraða framkvæmda. Við náttúrulega þurfum líka að vanda okkur og það er það sem við höfum verið að gera og þess vegna er vinnan við til dæmis bara samfélagsmiðstöðina hefur og tekið lengri tíma heldur en upphaflega áætlun gerði ráð fyrir. Við ætlum að vera komin lengra. En vinnan í stýrihópnum bæði fyrir samfélagsmiðstöð og áhaldahús hefur tekið lengri tíma heldur en gert ráð fyrir upphaflega og það er ekki vegna þess að við höfum setið slöku við þetta vegna þess að við erum á vandamál. Og þannig að hugsanlega er þetta sem sagt lok 2026 hugsanlega er þetta of varlega áætlað en við vitum að hlutin taka lengri tíma heldur en gerir ráð fyrir og ég ætla að vona að það taki ekki lengri tíma en þetta allavega. En við vitum það til dæmis að við náðum ekki að klára og opna og komast hingað inn í þessa þjónustumiðstöð sem við erum hér í á þeim tíma sem við gerum ráð fyrir. Þegar að við vorum með þá hugmyndir í byrjun og þeirri hugmyndir. Ég held að við verðum bara að keyra þetta áfram og vera bjartsýn. Það er alveg bæjarfulltrúi Sædísar Sigurmundsdóttir, afsakið til starfsbúðar. Ég tek alveg undir það að það hefur verið gaman að sjá fólk 10, en það eru náttúrulega fullt af smáverkefnum, en samt ekki smáverkefnum, sem að vantar stað í fjárhagsáætlun. Og við þurfum bara að ræða þessi verkefni líka, milli umræðum fjárhagsáætlun og líka bara taka einhverja stöðu á fleiri hugmyndum, fleiri verkefnum. Ég ætla ekki að segja meira bili en ég þakka fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Kristinn Artur Sveinsson og orðið er laust. Það er 9. Fundaliði 4, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Gjörðu svo vel. Bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla fyrst og fremst að koma hennu til þess að bara segja takk fyrir. Þú spenntur á en ég gleymd að þakka fyrir. Bara þakka bæjarstjóra fyrir bara mjög góða kynningu. Öllum sviðsstjórum og þeir starfsmenn sem koma að þessari vinnu. Þetta er gríðarlega mikil vinna, mikil yfirlega og margt sem þarf að skoða. Öllum bæjarfulltrúum fyrir samstarfið. Bæjarfulltrúar sem sitja með mér í bæjarráði. Vil ég líka þakka fyrir og bara takk allir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og orðið er laust. Það er bæjarfulltrúi Einar Brandsson sem kemur hér upp og fær leyfi til að koma upp í 3. sinn. Gjörðu svo vel. Forseti ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég skammast mín ekkert fyrir að koma hérna upp í 3. skiptið og þakka forseta samt fyrir það leyfi en vekk athygli á því að við ræðum hér 1-3 liði þannig að maður ætti að fá að koma upp 6 sinnum. En
Ég gleymdi einu hérna áðan þegar ég var að svara Ragnari Sæmundssoni og það kom í rauninni í málflutningi allra bæjarfulltrúanna sem sitja í minnihlutanum að þau vilja sjá fasteignagjalda-prósentuna lægri og það er alveg mál sem er hægt að ræða og munum við að öllum líkindum gera það á milli umræða, en ég gleymdi að vekja athygli á því og mér finnst það ekki hafa komið kannski skýrt hér fram að leið og við skerðum skattstofna sem við höfum yfir að ráða og lækkum þá er okkur í rauninni hegnt fyrir það með greiðslum sem við eigum í rauninni að fá úr jöfnunarsjóði. Þannig að það er ekki í rauninni bara svo upphæð sem að við þá lækkum fasteignastofnin, ég veit ekki hvernig maður á að orða það, skattstofnin eða þær tekjur sem við fáum á fasteignagjöldum, ef við lækkum þær út af því að við lækkum prósentuna, þá fáum við minni tekjur frá jöfnunarsjóðnum. Þetta hefur við verið að sjá í hver skipti í rauninni sem við lækkum prósentuna. Þannig að þetta hefur, ég get ekki fullyrt kannski að þetta hafi tvöföld áhrif, en þetta hefur töluvert áhrif á þær tekjur líka. Þannig að við erum að hugsa þetta aðeins og ég held að við erum líka, fyrst að við erum og viljum ræða hvort við erum að lækka fasteignagjöldin, að við í rauninni þá förum bara í þá vinnu að bera bara saman okkur og þá önnur sveitarfélög og sjáum hvar við erum miðað við aðra. Ég fullyrði að fasteignagjöld á Akranesi eru ekki há. Þrátt fyrir það að þessi hækkun komi núna út af því að fasteignaverð hækkar. Það hefur verið aðeins rætt hérna og bæjarstjórinn okkar, Sævar Freyr Þráinsson, sýndi það mjög vel hér í Klæru áðan að fjármagn frá ríkinu vegna yfirfærslu málaflokks fatlaðra að það hafa ekki fylgt í rauninni það fjármagn sem að sveitarfélögin telja að hafi þurft. Það er þó komið ákveðið tilboð frá ráðherra sem að við erum í rauninni ekki með inn í þessu og miðað við útreikninga að ef við erum eftir 2023 sem sagt með þá skekkju upp á 1,5 milljarð að það er þó búið að koma tilboð sem nemur á cirka 1/3 af þeirri upphæð, ef ég skil það rétt. Þannig að það er 500 milljónir munu að minnstakosti gera eitthvað þó að við getum verið sammála það að við erum að sækja meira og við erum að beita okkar fólki í það. Að taka undir með bæjarfulltrúanum Kristni Helli Sveinssyni að þetta er ekki allt sem við höfum fengið í fangi, það er ekki allt út af því að við höfum ekki sinnt viðhaldi nægilega vel eða lagt mikla peningi viðhald og þar alveg fengið þessi verkefni í fangið.
það vissulega stór hluti af þessu. Ég fullyrði það hér að einn stærsti pósturinn í þessu í rauninni, já, ég ætla bara að segja það, út af fúski iðnaðarmanna í grundaskóla það ekki bara mikla og við því miður og ekki ætla ég að gera stórt mál eða lágt úr því að við erum sennilega að fá í fangi stóran útgjaldapóst sem að í rauninni ekki hægt að segja annað en að sé tilkomin út af fúski allra sem að þeirri byggingu komin nánast. Ég skil áhyggjur sem hafa komið hér fram og sérstaklega kom það fram í málflutningi hjá Líf og Skarsta að tímasetningarnar sem við erum með í framkvæmdaáætlun, þær eru varfærnar og ég sammála henni í því og svona tiltölulega fínt í það í minni fyrstu ræðu að þarna þurfum við að gera betur og við þurfum í rauninni að framkvæma þá undirbúningsvinnu sem þarf. Þegar henni er lokið, þá förum við í framkvæmdir og við klárum þær í einni aðgerð. Ég held að enda á því, ég ekki alveg viss, þegar maður skrifar ekki ræðuna orð fyrir orð, þá kannski heldur maður að maður hafi sagt eitthvað sem maður sagði ekki. En ég ætla að enda á þeim orðum að sem ég tel samt að ég hafi sagt að ég byrjaði á því þegar ég var að þakka fyrir, að ég þakkaði öllum sem að þessari vinnu hafa komið, en vissulega taldi ég upp nokkra aðila sem að mér fannst vert að draga fram og ég ætla að bæta við þá upptalningu sérstaklega sviðsstjórunum okkar sem að tóku eða fengu kannski ekki sérstaklega þakkir. Ég tel að sviðsstjóri fjármála og fjármála og stjórnsýslusviðs Steinar Hadolfsson hafi tekið það til sín þegar ég þakkaði fjármálasviðinu í heild fyrir glæsilega og flotta vinnu. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson og orðið laust að nýju. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúi aðeins má hlýða. Við félagi Einar eigum eftir að vera hér eitthvað fram eftir kvöldi. Bæjarfulltrúi Einar. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á að kannski væri réttast að gera úttekt á öðrum bæjarfélögum. Sú úttekt var náttúrulega gerð á síðasta kjörtímabili og fylgir með í gögnunum, þar sem Akranes, Árborg, Mosfellsbær, Akureyri, Vestmannaeyjar, Seltjarnarnes, Borgarbyggð, Grindavík, Hvalfjarðarsveit, Reykjanesbær. Í þeim gögnum kemur fram að Mosfellsbær, Akranes er sérst með 02514, Mosfellsbær 0207. Ég var að fletta upp í gær á þessum stöðum og var að athuga hvort það væri búið að afgreiða. Eini staður sem ég sá allavega á síðunni var Mosfellsbær.
er búin að gefa út í fyrri umræðinu að þeir ætli að lækka á móts við hækkanir. En ég tek alveg undir með Einari og kannski ekki samanburð og hægt að við séum að bera okkur saman við ættum frekar að horfa við sveitarfélög sem við erum að bera okkur saman við en ekki þessi minni. Við sjáum hann til dæmis að Hvalfjarðarsveit í toppnum 0,40. Seltjarnarnes í 0,175. Það er glæsilegt með þeirra fjárhagsstöðu. En við eigum svo sannarlega að skoða þessi sveitarfélög og bera okkur saman og ræða þetta áfram. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson komi líka inn á og eins bæjarfulltrúi Kristinn Hallur inn á að vissulega verða kannski ekki allt út af rakavandamálum, en mjög mikið af þessu verkefnum. Við tökum til dæmis bara stóra verkefni sem við fórum í Brekkuskóla á síðasta kjörtímabili, bókasafnið og skrifstofur þetta. Þetta í raun og veru í upphæði út af rakavandamálum. Það verið að fara í þak, það verið að fara í veggi, hæðin öll tekin. Þannig að mjög mikið af þessu vegna þess að það verið að fara í stóra pósta út af raka, út af gluggum og öðru, en vissulega ekki allt. Bæjarfulltrúi Einar Brandsson kom inn á fúsk og það má vel vera, svo sem ekki kannski alveg skoðun á því, en ég held að þetta sýna okkur samt svart á hvítu hversu mikilvægt það í þessum stóru verkefni sem við erum að fara í, að við höfum mjög virkt eftirlit. Við höfum mikið og gott eftirlit með framkvæmdinni og helst af öllu okkar starfsmenn. Við höfum töluvert verið að kaupa út þetta eftirlit, en ég held að það sé margborgi sig til lengri tíma að þetta sé okkar starfsmenn. Og við þurfum að fara í þessu stórverkefni eins og íþróttahúsið. Við höfum verið okkar starfsmaður, þeir held ég sinnt mjög vel. En eins og þegar við förum í Grundaskóla þetta mjög stór verkefni, margir verkþættir, margir fletir sem geta misfarist og þarna þurfum við að hafa mjög gott eftirlit. Stór vinur minn, bæjarfulltrúi Einar Brandsson, var eitthvað í að hérna áðan að það færði út fáar lóður á síðasta kjörtímabili. Ég held að ég sé ekki að ljúga, það hafi aldrei farið út eins margar lóður og aldrei verið byggt eins mikið eins og síðasta kjörtímabili. Vissulega voru lóðir sem ekki voru byggðar, sér í lagi stærri fjölbýlishúsalóðir sem ekki voru úthlutað á síðasta kjörtímabili, þar síðasta stærri fjölbýlishúsalóðir og líka ákveðnar lóðir við Asparskóga, en það voru líka mjög margar af þeim sem fóru út á síðasta kjörtímabili og Sementi, Suðurgatan, Færalundur, Furulundur, Akralundur, Hlíðarflötin og fleira. En svo eigum við líka þær lóðir sem þessi Baugalund sem byggðist upp á síðasta ári en fóru út 2006 eða 2007. En það gerðist líka hellingi í alls konar svona seinnitímalóðum. Að lokum þá kom hér bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson inn á áðan og það var erfitt að vera spámaður. Það alveg laukrétt hjá hann, en það rosalega stór hluti af okkar vinnu. Það að reyna að spá fyrir framtíð. Við búum að gríðarlega hæfu starfsfólkið innan bæjarskrifstofunnar sem hjálpar okkur með gögnum og öðru að rýna í kúluna. Og eins og hefur svo margoft komið fram hérna í kvöld að þá verðum við að þora og við verðum að hafa kjark og við verðum til að framkvæma, en við verðum líka að hafa þor og kjark til þess að taka í bremsuna og til þess að skoða selja í baksýnisspegilinn og sjá hvort að við getum gert hlutina betur. Því að vissulega erum við að stækka, það að fjölga í bænum, en eins og við komum inn á áðan, þessi vöxtur í launum og annað, hann í skyggileg og þar þurfum við sannarlega að líta í spegilinn góða mál. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Orðið laust. Bæjarfulltrúi Kristinn Hallur Sveinsson, gjörðu svo vel.
forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðeins sem okkur hlýða. Ég held ég að glemt að taka bæjarráði fyrir þeirra vinnu á, þannig að ég vil gera það hér og nú, þannig að ég skilja engan eftir eins og enginn vill. Hérna, það eru nokkur punktar hérna sem við erum að ræða. Það er alveg vissulega rétt að mörg þessi verkefni eru í upphafi vegna rakamála, vandamála og vegna þess að við erum að laga þau. En verkefni stækka, ef við höfum bara lagað rakavandamál eða loftgæðavandamál, þá hefðum við hugsanlega ekki verið með jafn dýru verkefni í höndunum og en á móti kemur að við hefðum þá líka ekki náð að besta þau hús sem að liggja undir. Þannig að það er sko, þetta eru raun og veru, finnst mér, tvær hliðar á saman pening. Auðvitað eigum að hafa gott eftirlit með þessum framkvæmdum, svo við lendum upp í þessu eða framtíðar bæjarstjórnir og starfsemi bæjarins í þessum sömu hlutum og við höfum verið að díla við núna á síðasta kjörtímabili og þessu hér. Þannig svo það sé á hreinu og ég held að það sé, ég held að við séum alveg þar. Ég held að svona þau verkefni það sem hefur verið gert við rakaskemmdir eins og í Vallaseli og Brekkubæ á þessum tíma og þetta hefur verið tekið út af sama aðila og hefur verið að gera þessar skýrslur og það hefur verið fylgst með þessu verkefni og auðvitað gerum við það áfram. Varðandi því ég gleymdi nú að tala um þess að fasteignaskatta og þá prósentu, þannig að það er ekki alveg, það er náttúrulega eitt að bera saman prósentu töluna og annað er síðan að bera saman í raun og veru verðgildi fasteignanna og síðan önnur gjöld sem að fasteigna eigendur greiða eins og sorpurugjöld eða annað slíkt sem er ekki að hækka. Því að, og ég bara þakka bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni fyrir að koma inn á þá staðreynd að ef við nýtum ekki okkar tekjustofna, þá er okkur refsað og okkur er bent á þetta í hvert einasta sinn sem við kvörtum til ríkisins að við séum ekki að fá nóga peninga í málaflokkana, að við séum ekki fullnýta okkar tekjustofna og við fáum refsingu hjá jöfnunarsjóði ef við lækkum prósentum. Þannig og við erum alltaf með refsingu núna fyrir að við erum ekki með fullnýtan tekjustofn. Það er, þessa hluti verðum við þá bara að skoða með umræðuna, hver er refsingin sem kemur á móti við það að bygta í prósentunni og hver er ávinningurinn fyrir skattgreiðendur Akraness. Ég held að við ættum þá líka að horfa á það að við getum líka komið til móts við íbúa Akranesi með því að horfa þá frekar í gjaldskrárhækkun. Það er hlutur sem við getum líka skoðað og hverja hafa gjaldskrárhækkanir áhrif á sama hóp og þá sem greiða fasteignagjöld. Er réttláttara að hækka gjaldskrár eða er réttláttara að hækka eða bara standa með þeirri álagsprósentu sem er núna í fasteignagjöldum. Þannig að ég held að við erum að skoða þetta bara allt í samhengi og hvaða hópar eru undir í hvorum
hvora leiðina sem við förum, ef við erum að horfa til þess að takmarka álögur á fólk. Takk fyrir. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Kristinn Atli Sveinsson og næstur á mælendaskrá bæjarfulltrúi Brynþór Guðjónsson. Forseti, bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og þeir sem á líða. Ég náttúrulega mjög einfaldur, mjög tregur og vitlaus og við gerum það alveg hrútlega. En svona að hlusta á okkur, þá vildi ég geti eiginlega verið sammála öllum hérna, sko. Að það væri frábært að lækka skattprósentuna bara. Ekki spurning. Það er búið að nota góðs af því. Ekki hækka gjaldskrán okkar. Það er búið að nota góðs af því. Og ég vil flýta helst öllu framkvæmdum. Og fjölögumálið ekki spurning. Samfélagsmiðstöðin, áhaldahúsið og starfsemi sem á að fara þar inn. En við erum náttúrulega komið með skólana. Það virkilega liggur á, Grundarskóli og Brekkubæjarskóli. Þetta er ekki góð staða sem við erum í. Við erum með starfsfólk innan skipulags- og umhverfissviðs sem er að vinna trusuflótta vinnu og er að vinna mikið. Eins og bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sagði að nota okkar starfsfólk í eftirlitið og þá reikna ég nú meira með því að það er á þeirra sviði. Þannig að við bætum bara vinnunni á það, á geta fólk sem þar er. Auðvitað vildi ég fjölga þar inni, þá komum við á annað sem kallar á meiri laun. Ég er alveg sammála þessu tala sem er búin að koma þetta fram er svakaleg og verður klárlega skoðuð. En þetta er kannski ekki alveg svona einfalt, en sem við fullkomna heimi þá myndum að vilja þetta, að geta gert þetta og við vitum öll hvernig þetta virkar þegar þetta gerir þessi áætlun og þú verður að setja þetta inn þannig að þetta Excel-skjal gangi sæmilega upp og það er þú að þurfa að færa til framkvæmdir hingað og þangað og ég kom með þetta gæluverkefni með flottu gulu skemmun okkar á Faxabrautinni og það er búið að taka hann út núna og það er fullt af flottum verkefnum inni sem við viljum öll, held ég, færa framar og ekki spurning. Það er alltaf besta veg og allt fara á fulli sving og við náum að laða viss verkefni að okkur sem við vitum öll hver eru að þá getur þetta allt fæst fram. En það getur líka fara á verstu veg. En þetta er svo sem bara, þetta er Excel-skjal til þess að láta þetta ganga sæmilega upp hjá okkur. Svo munum við rífast hvort er betra að færa þetta til eða frá og allt það. En það er alveg klárt mál að það er þarna einn liður allavega sem er búin að vaxa ískyggilega sem er þessi launaþróun og við þurfum bara greinilega að fara betur ofan í sauman á því máli og eigum við að minnka framkvæmdi meira. Við getum það ekki með að við hvað við bara krafan á okkur frá bæjarbúum að við veit alveg að vilja allir fara með allt á stað en líka ef við þurfum á geistastað þá þurfum við að ráða fleira fólk inn allavega á það svið sem að ég er rossari fyrir í ráðinu. Það er klárt mál vegna þess að það er ótrúlega flott vinna sem við erum að gera en
það er bara því miður með þau eins og aðra. Það er ekki hægt að tróða endalaust á þau. Það standa sig gríðarlega vel og efast ekkert að þau væri tilbúin að gera allt fyrir okkur. En ég held við þurfum aðeins að hugsa þetta svona hvernig við ætlum að útfæra þetta. Að það vilja allir flýta framkvæmdunum sem ég styð heilsugar. Það vilja lækka skatta, ég styð það heilsugar. Lækka laun. Það er náttúrulega væri rosalega kosti fyrir okkur, en þá er spurningi með, erum við að leggja niður störf eða hvað ætlum við að gera? En ég sé það bara ekki gerast. Ég held að flest allir starfsmenn bæjarins séu að vinna hörkuflota vinnu og mikla vinnu. Þannig en ég sé, auðvitað þurfum við að skoða allan okkar rekstur hvað við getum gert betur. En við erum aðeins að passa okkur hvernig við ætlum að gera þetta. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór Guðjónsson, bæjarfulltrúi Lífs og Skarðstað, næst á mælendaskrá. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á hlýða. Ég ætla bara aðeins að leiðrétta hérna smá misskilning sem virðist að vera hérna hjá bæjarfulltrúa Einari Brandtssyni og bæjarfulltrúa Kristjáni varðandi hérna mikluna þegar ég var að tala um það. Að sjálfsögðu er ég ekki að sjá eftir þessum peningum sem að fara í grundaskóla og í Brekkubæjarskóla. Ég ger mig grein fyrir því að við erum að tala um að þegar þær stofnanir verða fullbúnar þá verður þetta miklu betri og flottari einingar og í takti tíman í dag. Og þetta er náttúrulega börnsins tíma báðar þessar byggingar og klálega komið tími á að og eins og með grundaskóla, það er náttúrulega skóli sem er löngu sprunginn, þannig að þetta er bara allt gott og blessa með það. Það sem ég var aftur á móti var að reyna að segja var bara að mér finnst sárt að sjá á eftir peningum í eitthvað sem að maður gæti verið að nota í annað. Sem að hefði geta verið hægt að með réttu viðhaldi og eftirliti hefði vel verið hægt að bara takmarka þessar fjárhæðir. Svo ætla ég aðeins varðandi þessum að bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór ræddi hérna áðan launaleiðin. Ég held að hann hafi stórlega misskilið hvað við í minnihlutanum vorum að ræða í sambandi við launin. Við að sjálfsögðu vorum alltaf ekki að tala um það að við vildum lækka laun bæjarstarfsmanna. Það er alltaf bara ómögulegt, við gerum það ekki. Heldur þurfum við náttúrulega bara að rýna hvað er að ske, hvað er að gerast í þessari þróun. Af hverju er þróunin svona, hvar erum við að auka við og hvernig getum við bara laga til en ekki að sjálfsögðu lækka launin hjá okkur ágætu starfsmönnum. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Lífs og Skarðstað. Við langar bara svona rétt aðeins að minnast á það að sveitarfélög á Íslandi almennt eru má segja að öll sveitarfélög eru í ákveðinni skuld varðandi viðhald á fasteignum og varðandi uppbyggingu innviða. Við skuldum viðhald og við skuldum innviði. Og það kom skýrt fram í máli bæjarstjóra áðan og hefur komið fram hér hjá fleiri ræðumönnum. Það er ótrúlega stutt síðan að Akraneskaupstaður var að framkvæma fyrir kannski 200–300 milljónir á ári. Á örfáum árum hefur þetta tífaldast. Og þetta er bara svolítið brattur vöxtur og kallar á það að við vöndum okkur séum mjög ákveðin í forgangsröðun og förum vel með. En það standa öll sveitarfélög á Íslandi frammi fyrir þessu að það er skuld í viðhaldi og skuld í innviðauppbyggingu sem þarf að vinna upp og það mun taka tíma að vinna þá skuldu, bæði hér og annars staðar. Þetta var það sem ég vildi leggja inn í umræðuna. En næstur á mælendaskrá er bæjarfulltrúi Einar Brandtsson. Gjörðu svo vel. Svo.
Já, forseti ágættur bæjarfulltrúa, ég skal vera stuttur, ég ætla að koma með Ég ætla að koma með smá söguskýringu deiliskipulagsmála að það er alveg rétt sem bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson sagði að það fóru óvenju mikið af lóðum út á síðasta kjörtímabili en það sem ég hélt ég hefði sagt var það að það var byggt á nokkrum lóðum sem voru skipulagðar á síðasta kjörtímabili. Því að skógarhverfið eins og elsti hlutinn sem við erum þá að klára að byggja upp í dag, það var skipulagður fyrir 2010, fyrir minn tíma með þess að hér í bæjarstjórn. Við gerðum að vísu breytingar nokkrar 2014-18 og við höfum verið að gera svona breytingar á því svæði á síðasta kjörtímabili líka. Það sem var skipulagt á síðasta kjörtímabili og byrjað í uppbyggingu eru 2 blokkir sem eru við Asparskóga og raðpar og einbýlishús sem eru, nú kann ég ekki allar þessar götur en það er það sem verið að byggjast upp með skógræktina, eða móts við skógræktina, nokkur hús. Sementsreiturinn og Dalbrautarreiturinn voru skipulagðir á kjörtímabilinu 2014-2018. Það segir sem sagt það að það tók nánast allt síðasta kjörtímabil að skipuleggja lóðir inn í skógarhverfi, restinni nema það er 1 horn eftir. Þær fóru í byggingu í lok tímabilsins. Við vorum í gatnagerð lok tímabilsins og þær sem sagt byrjuðu að reisa þar hús. Ég bendi bara á alla mínar ræður. Þær eru til held ég flestar YouTube eða einhvers staðar sem ég hélt skipulagsmál á síðasta kjörtímabili. Þar kemur þetta allt í ljós sem ég var að reyna að draga fram hér í mjög stuttu máli. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Einar Brandsson og áheyrnarfulltrúi bæjarfulltrúi Jónína Margrét Sigmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, bæjarritari og aðrir sem á hlýða. Ég ætla bara að vera stuttorð og þakka kærlega fyrir þakka bæjarstjóra Sævari Freyr Þráinssyni fyrir að setja upp og kynna fyrir okkur fjárhags- og framkvæmdaáætlun, setja hann upp á svona góðu mannamáli sem að ég kann vel að meta sem nýliði hér í bæjarstjórn. Og bara þakka öllum sem að þessari áætlun komu, bara takk allir fyrir ykkar vinnu. Og það er svo gott bara að minna sig á það að þetta er fyrri umræða, þannig að það er ljóst að við þurfum að drepa niður fæti á ýmsum málum, á ýmsum stöðum í þessari áætlun. Það eru mörg verkefni sem eru í fanginu á Akraneskaupstað og mörg önnur í deiglunni. En ég held að það er bara gott samstarf og skynsamlegar og ábyrgar ákvarðanir koma til með að skila okkur bara farsælt og
árangri. Þannig að ég bara ætla að leyfa mér að vera að horfa svona með bjartsýnum augum til næstu ára hvað varðar bæinn okkar og bara nokkuð vissum að við getum komist að góðri niðurstöðu með þessa fjárhags- og framkvæmdaáætlun. Þannig að fleiri orð ætla ég ekki að hafa það. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Jóna Margrét Sigmundsdóttir og orðið laust. Bæjarfulltrúi Kristján Hallur Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og aðrir sem á hlýða. Skemmtileg umræða og ég ætla ekki að koma upp aftur hann, ég ætla bara að þakka öllum fyrir málefnalegar umræður og skemmtilegar umræður og við höfum þetta taka þetta með okkur inn í vinnuna. Það er svolítið gaman að hlusta á viðræður bæjarfulltrúa Einars Brandssonar og bæjarfulltrúa Ragnars Hermannssonar skipulagsmál. Núna teflir Ragnar með svart og Einar teflir með svart á síðasta kjörtímabili, þannig að þetta er eins og góð skák. Vissulega góð skipulagsferli með Skógarhverfi á síðasta kjörtímabili langan tíma eða manni fannst það, en ég held samt að það hefði verið mjög faglega unnið og undir góðri stjórn þáverandi formanns umhverfis- og skipulagsráðs, Ragnars Hermannssonar. Það sem náttúrulega gagnrýnin sem hann kemur síðan með núna varðandi það að við séum ekki út af lóðum úr því er náttúrulega líka dálítið minnskilningur er sá að við náttúrulega lentum einhvern veginn aftar í röðinni en við byggumst við varðandi framkvæmdu veitni. Að hlutirnir hafi ekki alveg gengið upp eins og við gerðum ráð fyrir að þeir myndu gera. Þannig að við verum bara að vona það að við fáum betri botn í það og röðin einhvern veginn á því hvaða lóðum við ætluðum að úthluta, hún breytist út af samskiptum við veitur. Þannig að við verðum að hafa það líka í huga þegar að við teflum þessa skák að þar komu upp aðstæður sem við höfum ekki fulla að stjórna. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarfulltrúi Kristján Hallur Sveinsson. Orðið laust, nýju. Bæjarfulltrúi Lífs og Skarðstað, gjörðu svo vel. Forseti. Raunar búin að sitja þetta svo lengi. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem hafa allir hlýða. Varðandi, við vorum svona aðeins að spá í það varðandi álagsprósentuna. Að nú ef maður skoðar inn á heimasíðu Jöfnunarsjóðs og fer þar sérstaklega inn á Akraneskaupstað og þá getur maður séð hvernig framlagið frá Jöfnunarsjóði skiptist og þar er fasteignaskattsframlag, framlög vegna nemenda með erlend móðurmál, framlög vegna sérþarfa fatlaðra nemenda, grunnskólaframlag, tekjujöfnunarframlag og útgjaldajöfnunarframlag. Það sem ég er að velta fyrir mér ég get séð þróunina hvernig hún hefur verið síðastliðin ár 2014 til 2022 og þar sé ég greinilega hvar við höfum verið að fullnýta okkar álagsprósentu. Það sem að væri gaman að vita á þessum tíma sem við höfum fram að næstu umræðu hvaða framlag væri verið að lækka. Er það bara fasteignaskattsframlagið? Það er bara það. Ok. Það er ekkert sérstaklega há upphæð sem við erum að fá þar.
alls ekki. Þannig að ég sé ekki alveg með því að ef við myndum sko gera vel við íbúðan okkar og lækka þetta eins og við myndum vilja gera, að þá erum við, tekjurnar sem við erum að verða að frá jöfnunarsjóði eru bara sára litlar. En það væri samt sem að gaman að sjá það bara á svart og hvítu hvað það væri mikið, bara sjá einhverja greiningu á því, bara svo við getum átt á gráðu. Takk. Takk fyrir. Það er fullur Lífus og Skarsta. Tek undir það að þetta væri bara eitthvað sem væri vel þess virði að skoða og reyna að svona festa fingur á hvað þetta geti verið. Mig minnir að þetta geti haft áhrif inn í tekjujöfnunarframlag einnig, en það þarf bara að skoða það betur. En orðið er laust og það er bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og fara orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég ætla ekki að segja meira fasteignagjöld, ég er búinn að segja allt sem ég þarf að segja þar. Hvað var það skipulagsmál, þá þurfum við bæjarfulltrúi Einar Brandsson bara að setjast niður við tækifæri og pússa gleraugun hjá honum og þá sýni honum hvernig þetta er. Það sem ég vildi samt segja bæjarfulltrúi Kristinn Hafni Sveinsson bent á að sorphirðugjöld hækka ekki. Það er eingöngu vegna þess að við getum ekki hækkað. Við erum bundin að því að við verðum að rukka bara raunkostnað, þau gjöld sem eru á okkur og við megum ekki safna fjármagni. Hins vegar er það alveg ljóst að á einhvern tímann seinna á árinu þá munu þessi gjöld hækka og þess vegna þurfum við að flagga því kannski og geta alveg hækka töluvert. En eins og staðan er núna, þá náttúrulega erum við ekki að breyta, við erum ekki tilbúin frekar en bara önnur sveitarfélög og þar af leiðandi eru gjöldin bara í takt við þann kostnað sem að þessu flýst. En bara enn og aftur, takk fyrir mig, takk fyrir góða umræðu og ég ekki eftir þetta. Það var kunnsinn. Forseti var hættur að telja. En takk fyrir þetta, bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson. Orðið er laust að nýju, ef einhver vill taka að sér að koma einu sinni enn upp. Það er einn sem óskar eftir því, það er bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór Guðnason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á líða. Eins og ég sagði áðan, og náttúrulega er ég ekkert mjög skarpur ungur drengur. Ég gleymdi alltaf að þakka bæjarstjóra okkar fyrir frábæra skýrslu. Mér náttúrulega leið illa að vera eini að hafa ekki gert það. En ég var svo sem búinn að segja honum með persónu en það komið í vitna viðurvist að hafa þakka honum fyrir góða skýrslu og fannst henni vera svona kannski 1-2 glærum of mikið en því kannski sem að fylgist með þessu og töldu glærurnar, þá var þetta 71 glæra. Það engist eitthvað módelinu sem bæjarstjóri okkar er. Þannig hann ákvað vísvitandi að fjölga glærunum til þess að ná 71. En við þökkum honum samt kærlega fyrir góða skýrslu og áhugaverða og við notum hana áfram til að vinna þetta áfram og við gerum eins og vel og við getum fyrir okkar fólkinn í bænum. Takk fyrir bæjarfulltrúi Guðmundur Ingþór. Fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum 3 fundarliðum sem hér eru í umræðinni. Svo er ekki. Og göngum við þá til afgreiðslu. Það er þá fyrst annar fundarliður fjárhagsáætlun Höfða 2023 til 2024 og þá bið ég þá sem að samþykkja að vísa fjárhagsáætlun Höfða vegna ársins 2023 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2024 til og með 2026. Til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fer fram þriðjudaginn 13. desember næstkomandi. Það gjörðu svo vel að gefa merki. Það er samþykkt með 9 atkvæði. Þriðji fundarliður sem er fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun 2023 til 2026. Og ég bið þá sem samþykkja að vísa fjárfestinga- og framkvæmdaáætlun vegna ársins 2023 og 3 ára áætlun 2024 til 2026
til síðari umræðu í bæjarstjórn sem við fram þann 13. desember næstkomandi. Gjöru svo vel að gefa merki. Það eru allir 9 bæjarfulltrúar sem samþykkja það. Og þá að síðustu 4. fundarliður, fjárhagsáætlun 2023 og 3 ára áætlun vegna tímabilsins 2024-26. Þessi samþykkja að vísa þessari fjárhagsáætlun og 3 ára áætlun ásamt meðfylgjandi tillögum til síðari umræðu í bæjarstjórn sem fari fram þriðjudaginn 13. desember næstkomandi. Gjöru svo vel að gefa merki. Það er samþykkt einnig 9-0. Og þá förum við í 5. fundarlið og við förum hér þá erum við komin í fundargerðir sem lagðar eru fram til kynningar. Og 5. fundarliður er málsnúmer 22.01.002 eftir fundargerðir bæjarráðs á árinu 2022. Lagðar eru fram 4 fundargerðir frá fundum númer 3513 sem fram fór 27. október síðastliðinn, 3514 sem fram fór 31. október, 3515 sem fram fór 3. nóvember síðastliðinn og 3516. Nú ég heldur að sé eitthvað villa í handriti en þess að ég held að ekki 2 fundir farið fram á sama degi. Eða var það, eða misminni mig? Fjórða. Já. Dagsetningin á þessu síðasta fundi á að vera 4. nóvember. Sem sagt fundi númer 3513, 14, 15 og 16 fundargerðir þessara funda ekki lagðar fram og orðið laust þessar fundargerðir bæjarráðs. Það er enginn sem að það er bæjarfulltrúi Sædís Alexía Sigurmundsdóttir sem fær orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjóri og bæjarfulltrúar og aðrir sem á bíða. Mig langar aðeins að ræða 5. lið í fundargerð bæjarráðs númer 3514. Aðalega þetta vangavelti hjá mér varðandi bara skýrleika þau erindi sem voru að gerast á Akraneskaupstað frá IA og aðildarfélög þess. Núna settur í gildi þjónustusamningur milli Akraneskaupstaðar og IA sem undirritað var núna í apríl á þessu ári og gildir hann til ársloka 26. Í samningnum kemur fram með leyfi forseta og í h-lið 3. grein samningsins ekki verður að ræða frekari fjárveitingar frá sveitarfélögum til IA og aðildarfélaga þess á samningstímanum en samningur þessi kveður á með þeim undantekningum að sérstakir samningar hafi verið gerðir rekstur einstakar íþróttamannvirkja, svo sem vegna rekstrar gólfvallar, reiðhallar, akstursbrautar, aðstöðu kliðafélagsins og kraftlyftingafélagsins. Í samningnum kemur einnig fram, með leyfi forseta, í 3. málsgrein F-liðar 3. greinar, framkvæmdastjóri IA í samstarfi við forstöðumenn íþróttamannvirkja og íþróttamála skuli afla upplýsinga frá aðildarfélögum viðhalds og endurnýjun þörf búnaðar til íþróttaiðkunar sem í eigu Akraneskaupstaðar. Samkvæmt þeim gögnum sem liggja fyrir í fundargáttinni, þá liggja núna fyrir erindi eða beiðnir varða bæði viðhald og endurnýjun búnaðar hjá fjölmörgum íþróttafélögum og ef ég reikna þetta rétt það að telja allavega upp á fyrir 20 milljónir króna. Það sem ég er forvitin að fá að vita meira og skilja af hverju þessi h-liður settur inn í samninginn og aðhægt á þann veg að ekki frekari fjárveitingar verið settar fram og ekki svo löngu síðar, samningur undirritaður í apríl og núna að fá beiðnir upp á nánast 20 milljónir inn til okkar fjárveitingu til viðhalds og endurnýjun búnaðar. Og með þessari athugasemd minni ég alls ekki að segja það að ég sé neikvæð gagnvart þessum beiðnum, heldur bara að langar með þess að skilja þetta betur. Og íþróttafélögin hafa allan minn skilning og ég veit vel að þau þurfa okkur stuðning að halda. Ég varpa hreinlega þessa spurningu fram til meirihlutans hér, veit að sumir eru nýir og koma ekki að þessum samning, en aðrir sátu mig í bæjarstjórn þegar hann var gerður og langar mig því að skilja betur hvað liggur á bak við h-lið 3. greinar þessa samnings. Að öðru leyti nokkur önnur atriði sem langar að fá að ræða líka. Fyrir það fyrsta, eða annar núna,
Langar mig að hrósa bæjarráði fyrir ákvörðun sína lengri opnunartíma í Guðlaugu, samanber 3. lið í fundargerð nr. 3/2015 og alveg hreint tímabært að hugsa á þennan hátt og koma Guðlaugu í meiri nýtingu. Varðandi síðan 7. fundarlið sama fundar, nr. 3/2015, að þá langar mig að óska eftir nánari útskýringum á hvaða verkefni hér á ferðinni og beini ég fyrirspurn minni til formann bæjarráðs. Kannski það bara ég, en ég ekki alveg að tengja þetta saman, það að segja myndatökusvæði og breið og 80 kaupstaðarins. Ég skil heldur ekki hvernig hægt að taka svona verkefni áfram þegar það liggur fyrir mjög lítið það nákvæmlega. Við þurfum að vera gagnrýnin á að fullnægjandi gögn fylgi með til þess að hægt sé að taka vel upplýstar ákvarðanir sem varða fjárútlát. Það sagt, þá segi ég þetta nú samt með fullri virðingu við viðkomandi sem sendir þetta erindi inn. Við erum hérna með frumkvöð með hugmynd sem til þess að styrkja eftirsóknarvert ferðamannasvæði á Akranesi. Ég velti því hreinlega upp hvort að verkefni af þessum toga ætti heima mögulega hjá styrktarsjóði eins og uppbyggingarsjóði Vesturlands sem eins og stendur með uppsóknarferli í gangi allavega til 17. nóvember og Akraneskaupstaður gæti með einhvers konar hætti verið í samstarfi við viðkomandi þetta verkefni. Og annað sem snýr líka að afmælissjóðnum svokallaða, væri ekki það búið að gera marga frábæra hluti á þessu ári. Við erum með mjög falleg útilistaverk sem hafa voru vígð núna á vökudögum. Við höfum verið að leggja miklu meira fjármagn og verið sýnileg með afmælishátíðina á viðburðahaldi, almennt sig á Akraneskaupstað. En ég allavega þeirrar skoðunar að okkur vantar eitthvað sem fyrir íbúan okkar og sérstaklega börnin okkar. Eitthvað varanlegt, eitthvað sem snýr að uppbyggingu á Merkutúni eða jafnvel í Garðalundi. Þetta allavega svo sem mín skoðun og ég held að það væri kjör núna að gera eitthvað fyrir þennan hóp að tilum. Takk fyrir. Sædís Alexía Sigurmundsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson. Forseti og bæjarfulltrúar. Við höfðum sem sagt sætaskipti hér, ég og varaforseti, sem ég ætla að koma upp og reyna að bregðast aðeins við spurningu bæjarfulltrúans, Sædísar Alexíu Sigurmundsdóttur varðandi þjónustusamninginn milli Akraneskaupstaðar og Íþróttabandalagsins. Og þetta hárrétt sem bæjarfulltrúinn bendir á að þarna eru tvær greinar í samningnum sem virðast stangast á þegar maður lesa niður. Eins og nú satt ég í þeim hópi sem vann af þessu samningi, undirbjó hann og var í samtalinu milli bæjarstjórnar og Íþróttabandalagsins. Og það var ekkert einfalt mál að ná saman þessu samningi. Og menn töluðu það að hér væri verið að gera tilraun til þess að gera sögulega sátt á milli kaupstaðarins og íþróttahreyfingarinnar. Og að mörgu leyti held ég að það hafi tekist ágætlega. Það sem endurspeglast hins vegar í þessum tveimur greinum sem bæjarfulltrúinn las upp og tóna ekki alveg saman, í raun og veru ákveðið ákveðið tvöfalt eðli og síðan kraftsvæði. Annars vegar erum við að tala rekstur íþróttafélaganna og hins vegar erum við að tala það
að Akraneskaupstaður er eigandi íþróttamannvirkja og hefur þá stefnu og þeirri stefnu hefur aldrei verið breytt. Og ég held að flestir bæjarfulltrúar hljóti ennþá að vera á þeirri skoðun að það sé stefna Akraneskaupstaðar að eiga íþróttamannvirkin og þar af leiðandi reka þau. Svo eru teknir þarna fram, svo eru taldir þarna upp í þessari grein eins og bæjarfulltrúar fór yfir ákveðin íþróttamannvirki sem gerðir eru samningar við viðeigandi aðildarfélög ÍA rekstur mannvirkja eins og golfklúbbsins eða golfvallarins akstursbrautar fyrir. Eftir stendur að við eigum íþróttahúsin. Og þá erum við komin á svona ákveðið grátt svæði. Það er ekki alltaf alveg á hreinu hvað tilheyrir rekstri íþróttafélags, það er rekstri þess að íþróttafélag starfi og hvað tilheyrir því að reka íþróttamannvirki sem að Akraneskaupstaður á og ber þá ábyrgð á að halda þeim við og manna þau og reka. Og þarna var í raun og veru gert svona, ákveðin möguleiki í samningnum til þess að íþróttafélögin gætu komið á framfæri óskum sínum eða hugmyndum viðhalds og endurnýjunar þörf búnaðar til íþróttaiðkunar. Vegna þess að það eru íþróttafélögin sem eru að nota mannvirkin og nota búnaðinn sem að vita hvað það er sem að þarf til. Það sem að getur hins vegar gerst síðan það að við fáum inn holskeflu af beiðnum. Og þá sitjum við uppi með þann kaleik að þurfa að taka afstöðu til þeirra. Og það er held ég svolítið það sem er að gerast núna. Að koma þeir inn talsvert af ábendingum að ákveðin búnað ákveðin búnað skorti til þess að íþróttamannvirkið sem við erum að nota sé í toppstandi og skili hlutverki sínu þannig að sómi sé að. Og þetta eru einfaldlega bara eins og ég segi, þetta eru einfaldlega bara hlutir sem við þurfum að taka afstöðu til og taka tillit til. Setninguna að ekki verði frekari fjárútlát að ræða frá Akraneskaupstað til íþróttafélagana skil ég þannig að ekki verði frekari fjárútlát að ræða til þess að styðja við rekstur íþróttafélagana til starfsfélagana. En við verðum hins vegar, ef að það þykju þakkluturnar af íþróttahúsinu á Vesturgötu eða það kemur gata á braggann á Jaðarkvöldum, þá verðum við að sjálfsögðu að bregðast við því. Án þess að íþróttafélögin þyrftu að bíða ykkur skaða af því. Þannig að þarna er eitthvað grátt svæði sem að er erfitt að eiga og verður alltaf til staðar. Og við hljótum að bera ákveðna ábyrgð sem eigandi mannvirkjanna á því að þau séu í lagi og virki. Hins vegar hvort að við eigum að skaffa búnaðinn sem að þarf til þess að stunda íþróttina. Það er bara, það hljóta allir að sjá að það er grátt svæði. Við getum sagt að körfur og körfuboltaspjöld séu hluti af íþróttahúsi. En það er það sem þarf að vera til staðar í íþróttahúsi til þess að það virki. En við færum aldrei að kaupa báta fyrir siglingafélagi, eða ég held ekki. Kannski hins vegar þyrftum við að skaffa siglingafélaginu húsnæði og vonandi getum við gert það einhvern tímann í framtíðinni. Þetta er ekki alveg skýra línur.
hvenær erum við að styðja við rekstur og starfsemi félags, hvenær erum við að halda við húsnæði og mannvirki sem ætlað til þess að geta hýst ákveðna starfsemi. Þannig að mér er ekki leiðilegt að geta ekki svarað þessu skýrar af eða á, en þetta ég reyni hérna að draga fram í rauninni svona klemmuna sem við stöndum alltaf frammi fyrir og erfitt verður að eyða einhvern tímann í eitt skipti fyrir. Það þarna grátt svæði sem við verðum alltaf að reyna að átta okkur á jafnóðum. Hvað það sem tilheyrir starfsemi og rekstri íþróttafélags? Hvað það sem tilheyrir því að reka íþróttamannvirki sem við erum mjög eigandinn að og erum þar af leiðandi sá aðili sem situr uppi með það verkefni. Takk fyrir. Valgarður Lyngdal Jónsson, bæjarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og orðið laust fundargerðir bæjarráðs. Það bæjarfulltrúi Líf Ása Skarðstad sem óskar til máls, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á að hlýða. Ég ætlaði í rauninni bara að koma hérna og árétta það sem bæjarfulltrúi Sædís Alexía var að tala hérna áðan. Í fundi skóla og frístundaráðs daginn þar sem ég fulltrúi að þar fengum við fulltrúi IA sem kom inn með allar þessar beiðnir og eftir að vera búin að lesa samninginn sem var gerður þá verði ég að viðurkenna að ég var spurð hvað við getum gert. Eitt af því sem að forstöðumaður íþróttamannvirkja benti á, sem eitthvað sem þarf að skoða í þessari vinnu, að það varðandi tækjakaupin tækjakostin hjá stofnunum. Eins og staðan í dag, að tökum svo dæmi til dæmis bara niður í Bjarnalaug, þar búnaður sem sundfélagar á, það búnaður sem að kaupstaðarinn á og það búnaður sem að skólarnir eiga. Þetta eru kannski tökum dæmi sundblökkur í stærð 42 og það til kannski 9 eintök af sundblökkum númer 42 út í það 3 sem að skólina, 3 sem að íþróttafélagið og 3 sem að eru til. Þetta svolítið skrítið, þetta að koma allt úr sama vasa, má ekki reyna að nýta þetta betur í staðan fyrir að þetta sé allt læst inni, þessi notar þetta og svo það læst. Svo kemur næsti og þetta sama með búnað upp í til dæmis íþróttahúsunum, þar eru boltar, alls konar svona. Við hljótum ekki að fara betur með peningana og tryggt eitthvað ágætis samstarf milli skóla og þetta eru allt stofnanir bæjarins og það hlýtur að vera hægt að gera þetta betur. Svo var það varðandi afmælisverkefni sem á Breiðinni. Ég var að vera alveg eins og oft á tíðum ég algjörlega sammála Sædísi Alexíu í þessu máli. Að mér finnst þetta verkefni gott og gilt sem slíkt, en sem einhver afmælisgjöf til bæjarbúa þá finnst mér það frekar þunnufræðandi. Mér finnst þetta frekar orka sem svona ferðamannasegull sem allt gott og blessað og ég styð það fullkomlega, en sem gjöf til bæjarbúa í tilefni 80 ára afmælisins að þá finnst mér þetta bara ekki merkilegt, ef ég á segjum svo. Og ég styð mikið frekar að við horfum á, eins og við höfum nefnt hérna áður, bæði hér formlega og svo annars staðar óformlega, að það verði eitthvað gert fyrir bæjarbúa, eins og við höfum rætt til dæmis niður á Merkutúni eða upp á Jaðarstökum og þar verði bæjarbúum leyft að setja sitt mark á það og ákveða hvað við vilja fá í afmælisgjöf. Held að það væri skemmtilegri gjöf fyrir bæjarbúa heldur en sementsveggurinn á Breið. Takk fyrir. Bæjarfulltrúin Líf Ása Skarðstad hefur lokið máli sínu og orðið laust
og það bæjarfulltrúinn Guðmundur Ingþór Guðjónsson sem tekur til máls, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarstjórn og þeir aðrir sem á hlýða. Það hérna varðandi fundargerð bæjarráðs númer 3514, liður 3 og 4 svo sem að finna svolítið saman. Ég hérna er búinn að fá að heyra svolítið mikið frá foreldrum varðandi höllin okkar. Að við erum hérna, hann sendir inn sem sagt erindi forstöðumaðurinn í íþróttamannvirkjana sem gott að blessa starfsskyldi eða sem fá starfsmann þetta inn sem við erum á þart. Þetta náttúrulega íþróttamannvirki á vegum okkar og eitt af stæðsta og sennilega fjölmennasta, mest notaðasta ef við tökum virkenda hausana, en það aldrei starfsmannar í húsinu. Og ég eftir ábyrgdíku þá svo sem gerði ég með það leika að fara þarna núna, búin að fara nokkur sinnum, en búin aðeins með gleðrún á, samt ekki hans einast, þau ekki sjóstofur, en ég fór að skoða þetta og það miður, þá þetta ekki sómi fyrir okkur sem sveitarfélag hvernig búið að vera þarna og ég veit það að hann lagði fram þessa tillögu með algjöru lágmarks tilkostnaði. Ef ég man þetta þá var þetta frá 1:30 til 4:30 eða 5 á daginn sem að forstöðumaður taldi fyrir starfsmann eftir samtal við íþrótta- eða knattspyrnufélagið held ég örugglega og af því að þá eru náttúrulega yngstu iðkendurnir og svo koma eldri þarna eftir en það má alltaf velta þessu fyrir sér hvort að það sé nóg. Svo má ekki gleyma því heldur að við erum að leigja höllina út helgar til liða utanaðkomandi og það koma bæði lið frá höfuðborgarsvæðinu og annars staðar utan á landi. Við erum aldrei með starfsmann í höllinni og við þurfum aðeins svona að taka aðeins og skoða það og ég bind náttúrulega gríðarlega að vonum við stefnumótunarvinnuna sem að er að fara í stað eða byrjuð í þessari viku og ég trúi fjörun að við finnum góðan flöt á þessu að leysa þetta, þessi sómi fyrir okkur einhvern veginn að reyna að hafa starfsmanna með að við getum gert þetta betur. Segir svo þetta útfærsluatriði, hvort það sé hægt að nýta starfsmennina betur með íþróttamiðstöðin eða hvernig það er, en ég treysti náttúrulega þessu flotta liði sem verður í þessu stefnumótunarvinnu og þessum hóp. Og virkilega ánægjulegt að fá að koma og hafa Einar Brandsson sem alltaf gaman að koma og vera hjá honum. Þá hefur Guðmundur Ingþór Guðjónsson bæjarfulltrúi lokið máli sínu og orðið er laust og það er bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson sem tekur til máls. Forseti vor, bæjarfulltrúar og aðrir sem á okkur hlýða. Ég að koma upp undir fyrir tveimur fundargerðum, annars vegar þessum 315 sjöttilegur myndaveggur eða myndasvæðið. Ég finnst það að vera frábær hjá mig. Ég sé ekki annað en að það sé verið að fara í að vinna vel úr þessu og ég get ekki segja þessi neitt ákveðið með þetta en maður kemur í bæjarfélög allt land
og það eru svona myndasvæði þar sem fólk tekur á sig myndir og auðvitað er þetta segur, en þetta er líka auglýsing fyrir okkur á samfélagsmiðlum. Ein besta hugmyndi sem mér fannst til dæmis í hugmyndasamtökum Langasand var einmitt rammi á göngustígnum með LED-ljósum mismunandi. Þannig að þetta hefur bara jákvæð áhrif og ég held að við höfum alveg að taka hugmyndir sem að hafa komið frá Bæjarfulltrúa Sædísi Agnesi og öðrum varðandi, aðrar gjafir í tilefni af 80 ára afmæli. Mér finnst þetta ekki kansilera öðru og ekki vera minna virði en hugsanlega aðrar hugmyndir sem hafa komið fram. En við erum að vinna með þessa núna og mér finnst hún góð. Ég ætlaði líka að fagna í fundargerð (3513) liður 2 að það sé búið að samþykkja að útluta ekki stefnu 2015. Ég held að við ættum að hugsa alvarlega að taka þetta mál áfram og fara að máta inn þarna. Þetta eru varðandi íbúðar fyrir fatlað fólk sem að við erum með samþykkt stofnframlag tekið frá. Þetta er stór og flott lóð, góðum stað og hún er vel tengd held ég við bæði útvistasvæði og fallegt þegar framsækir fallegt göngustígakerfi og líka við vegakerfið. Þannig að ég ætla bara að fagna því að þetta hefði farið í gegn. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu og næstur tekur til máls Valgarður Lyngdal Jónsson bæjarfulltrúi. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég langar að byrja á að ræða mál númer 6 í fundargerð númer 3515 og taka undir með bæjarfulltrúa Kristni Halli Sveinsyni. Mér finnst þetta mjög flott hugmynd að búa þetta myndatökusvæði og finnst það bara alveg passa að tengja það við 80 ára afmæli Akranesskaupstaðar vegna þess að þetta er eins og bæjarfulltrúinn kom inn á frábær leið til kynningar á bænum sem að á sér stað af sjálfu sér á samfélagsmiðlum. Hver hefur ekki séð myndir á samfélagsmiðlum af fólki við hjartað í göngugötunni á Akureyri og svo framvegis. Og bara orðið tímabært að við komum okkur upp einhverjum svona Instagram bletti og gerum það bara svolítið myndarlega. Og ágætt að nefna það í þessu samhengi að það hefur gengið vel að afla styrkja vegna ýmissa verkefna sem farið hefur í tilefni af 80 ára afmæli Akranessskaupstaðar og þannig hefur nást að í rauninni drýja sjóðinn sem að er til úthlutunar í þessi verkefni og við getum bara vel gert þetta. Auðvitað fáum við nánari útfærslu og kostnaðarmat og það er það sem að bæjarráð fór fram á þessu fundi. Bókunin hjá bæjarráði er sú að forsenda þess að nefndin geti tekið ákvörðun til samræmis við sínar heimildir eða fyrirliggi nánari útfærsla verkefnisins þannig að unnt sé að kostnaðarmeta það og meta umhverfisleg áhrif.
og það bara eðlilegt að það sé gert. En ég sé enga ástæðu til þess að amast við verkefninu sem slíku. Mér finnst þetta bara flott hugmynd og ekki spurninga að við eigum að framkvæma hana. Svo vil ég fara yfir í fundargerð númer 3514 og fara þar í fjórða lið, íþróttamannvirkin, varðandi mönnunina á Akraneshöfn. Og þarna liggur ákveðin saga að baki frá opnun Akraneshallarinnar árið 2006, ef ég man rétt. Það leiðrétti mig ef það rangt hjá mér. En allavega, allar götur síðan að Akraneshöfnin var opnuð og þá hefur svolítið verið horft til hennar, það hefur verið litið á hana sem nokkurs konar yfirbyggt útisvæði. Að þetta væri útisvæði þar sem að fólki væri frjálst að koma hvenær sem en bara það þak yfir þessu útisvæði. Og svo getur fólk haft alls konar skoðanir á því hvort að það sé skynsamlegt. En þannig var í raun og veru uppleggið frá bæjarstjórn á þeim tíma. Og það upplegg hefur svolítið haldist. Þetta hefur auðvitað ákveðna kosti og ákveðna galla. Það hefur þá galla að fólk að koma þarna inn hvenær sem og þar sem að aðgangur óheftur, þar gengur fólk alls konar um. Og umgengni ekki alltaf góð. Það vitum. Við viljum heldur ekki hamla aðgengi Akurnesinga að höllinni. Eins og víða þar sem að svona hús standa, þau eru bara opin á ákveðnum tímum og þau eru bara opin á ákveðnum hópum. Og fólk jafnvel bara rekið út ef það að þvælast eitthvað inn í þessi mannvirki. Þannig viljum við heldur ekki hafa Akraneshöllina. Við viljum hafa þetta hús opið eins og hefur verið í rauninni stóri kosturinn við þetta hús. Öll þessi ár sem það hefur staðið, að börn og unglingar og fullorðnir, hver sem hefur getað komið þarna inn og farið að leika sér í fótbolta ef það hefur verið laust pláss á grasinu til þess. Það bara ákveðin fegurð í því að mannvirki standi öllum Akranessingum opið til notkunar hvenær sem Svo vil ég bara benda á það að í umræðinni sem við áttum í tengslum við fjárhagsáætlun, þá nefndum við vaxandi launakostnað bæjarins aftur og aftur. Og að við þyrftum að vanda okkur við það hvaða störf við ætlum að ráða í og hver ekki. Núna einni umræðu síðar og sama fundi við farin að tala að ráða starfsmann í Akraneshöfn. Ef við ekki að skoða þetta aðeins betur og skoða þetta í aðeins stærra samhengi. Ég get alveg verið sammála því að umgengnin höllina þarf að vera betri og eftirlitið í höllinni þarf að vera betra, en við þurfum líka, eins og kom fram í umræðinni áðan, við þurfum að vera mjög vandvirk í því að velja í hvaða störf við ráðum og hver ekki. Síðan langar við bara svona að minnast á í lokin. Hér hefur verið vísað til tilvonandi stefnumótunar vinnu og það eru komin ýmis mál sem hefur svolítið verið vísað til þeirrar vinnu og bara svo ég lýsi eigin hugsunum aðeins, að þá ég farin að hafa pínulitla áhyggjur af því að aðeins of mikið af bara einhverjum svona praktískum úrlausnarefnum séu komin inn í þá vinnu. Ég held að það hafi ekki verið beinlínis hugsunin með stefnumótunarvinnunni að þar ættum við að vera að reyna að leysa úr einhverjum svona praktískum úrlausnarefnum. Heldur væri langt best að komast að stað í þessu stefnumótunarvinnu með þar sem að sá hópur sem að fyrir staði þá vinnu væri með sér hreinast borð og væri að skoða alla hluti í sem víðustu og stærstu samhengi. Takk fyrir. Valgarður Lyngdal Jónsson, bæjarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og orðið laust.
Það bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson sem biður orðið, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem áhlýða. Ég kemur upp til þess að ræða fundargerð bæjarráðs númer 3515, mál númer 6. Menning- og safnanefnd 80 ára afmæli Akraneskaupstaðar. Á þessu fundi bæjarráðs þá gagnrýndi ég það að fyrir fundinn lágu engin gögn. Einungis hugmyndir eitthvað en útfærsla á vegnum, stærð, lögun, gerð eða annað lá ekki fyrir. Það lá fyrir að ef maður les fundargerðir menning- og safnanefndar að það gæti kosta alltaf 3 milljónir. En eins og segi, ekkert frekar. Engar teikningar, engin stærð, engin lögun, ekki neitt. Er þetta upplýst? Hvað er þetta? Mér langar bara svolítið með leyfi forseta að lesa hérna bókun skóla- og frístundaráðs frá fundi númer 202, þar sem þessi fundargerð er tekin inn, en þar segir í fundargerð skóla- og frístundaráðs: Skóla- og frístundaráð óskar eftir að gögn sem liggi til grundvallar ákvarðanatöku sé sýnileg í fundargerð. Með leyfi forseta. Það er nefnilega með máli. Við getum ekki, og ég benti það inn í bæjarráði, við getum ekki tekið fyrir svona mál, við getum ekki afgreitt svona mál og við getum ekki rætt svona mál ef við vitum ekki hvað við erum að ræða. Það sem er einungis hugaburður eða hugmyndir manna á milli, það er ekki tækt til stjórnsýslulega ákvörðun. Og þannig vinnubrögð eigum við ekki að stunda, þannig vinnubrögð sætti ég mig ekki við. Takk fyrir. Ragnar B. Sæmundsson, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu. Orðið er enn laust. Það er bæjarfulltrúin Líf Ása Skarðstad sem óskar að taka til máls, gjör svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem á að hlýða. Við erum svolítið farið að líða hérna eins og bæjarfulltrúa Ragnar B. Sæmundssoni og Einar Brandtssyni að koma hérna alveg endalaust upp í ponti. En það er ekki leiðum að líkast. Aftur varðandi myndaverk á Breið. Þetta er góð hugmynd og allt slíkt eins og við tölum áðan. Mér finnst bara á Akranesi vera margir aðrir staðir sem að væri hægt að nýta sem einhvers konar segul fyrir ferðamenn ef það er það sem við erum að hugsa. Við höfum Akrafjallið, við höfum Langasandinn, við höfum margar aðrar perlur, við þurfum ekki að nota vegg niður á Breið, en þarna erum við ósammála, allt í góðum það. Ég ætla líka að árétta aftur að það væri gaman að sjá hversu mörg börn á Akranesi flykkjast niður á Breið til þess að láta taka mynda sér fyrir framan steinsteypuvegginn, hvort þau myndi ekki frekar vilja fá kastala upp í skógrækt eða opið belg eða eitthvað. Ég bara leyfi mér að spyrja. Takk fyrir. Bæjarfulltrúin Líf Ása Skarðstad hefur lokið máli sínu og orðið er laust og það er bæjarfulltrúin Kristinn Hallur Sveinsson sem tekur til máls, gjör svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla bara að einhvern veginn, ég mótmæli því að þessu sé stillt upp eins og með því að setja þetta upp að við séum þá að taka eitthvað af börn, að við séum þá ekki að gera eitthvað fyrir börn. Það er bara dálítið skrítin framsett. Ég vil bara koma upp og segja það. Ég sé ekki betur en að það sé í raun og veru í þessari, nú satt ég eitt fund og ekki í skóla fyrstara, þannig að það sem ég veit það kemur fram í þessari fundargerð. Ég sé ekki betur en það sé verið að vinna málið áfram.
það sé engin kostnaður metin þarna og menningar og safnanefnd falið að vinna málið áfram. Við hljótum ofta að fá hugmyndir að einhverju inn á borð til okkar í ráðum og nefndum sem ekki fullmótað eða kostnaðarmenn. En málin eru tekin áfram og rætt og vísa í þann farveg sem þau hefur verið í. Þannig að mér finnst þetta verkefni ekki útiloka það að það sé eitthvað annað gert fyrir börn og agnandi. Það er alls ekki. Þannig að ég bara gat ekki settið undir því. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Kristinn Atli Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Það er bæjarfulltrúinn Líf Lárusdóttir sem óskar að taka til máls, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem okkur hlýða. Ég vil bregðast hér við varðandi fyrirspurn bæjarfulltrúa Sædísar Alexu Sigmundsdóttur og bæjarfulltrúa Líf Ásu Skarla snýr að sérstökum 80 ára afmælissjóði og ráðstöfun hans. Menningar- og safnanefnd hefur það verkefni að nýta afmælissjóðinn og ráðstafa í þau verkefni sem þau í nefndinni velja. Að sjálfsögðu megum við, og það er meira sem mjög gott, að við höfum skoðun á því. Ég tek hins vegar undir með bæjarfulltrúum Kristni Atli Sveinssyni og Valgerði Lyngdal Jónssyni og mér finnst persónulega hugmyndin mjög góð og til þess fallin að vera jákvæð kynning fyrir kaupstaðinn, samanber Hjartað á Akureyri og fleiri samskonar Instagram-fletti. Að sjálfsögðu gæti svona verk eða skúlptúr sóma sér víða bæinn og ég segi það ekki. En ég sé þetta svo sem alveg fyrir mér þó ég hlakki alveg til og ég get alveg tekið undir með því, ég hlakki til að sjá frekari útfærslu. Þau í nefndinni þurfa að nýta þetta fjármagn á þessu ári og að vinna samkvæmt því plani núna og tíminn líður ansi hratt og nú er komið nóvember. Verklistaverkin voru virkilega skemmtilegt framtak og líkt á bæjarfulltrúi Valgerður Lyngdal Jónsson kom inn á, má í raun segja að þessir afgangsfjármunir sem við erum einmitt að ræða núna sé að hluta til komnir vegna þess að nefndinni og verkefnastjóra hennar tókst vel til að afla styrkjum til fjármögnunar. En ég vil samt bæta við að mér finnst ábendingin að sækja fyrir verkefni sem svona verkefni í uppbyggingarsjóð Vestlands vera góð hugmynd og alveg til þess fallin að skoða nánar. En mér finnst þetta alls ekki þurfa að útiloka það að við gerum vel við okkur íbúa til að mynda með því að setja hoppubelg, hestal eða annars slíkt á góðan stað í bæinn. En eins og ég segi, ég legg áherslu á að við treystum menningar- og safnanefnd, verkefni í þeirra höndum og þegar kemur ákvarðanatökum þá gerum við það sem við eigum að gera, okkur ber að gera. Bæjarfulltrúinn Líf Lárusdóttir hefur lokið máli sínu. Orðið er laust og það er bæjarfulltrúinn Sædís Alexu Sigmundsdóttir sem óskar að taka til máls, gjörðu svo vel. Takk fyrir, kæri forseti. Bæjarfulltrúar, bæjarstjóri og forseti og aðrir sem á hlýða. Ég langaði bara að koma aftur upp og kannski byrja á fimmta lið í fundargerð 314 varðandi ÍA og Akraneskaupstað þess á milli þeirra. Þakka bæjarfulltrúa Valgerði Lyngdal fyrir þó nokkuð skýr svör og ég velti hreinlega upp hvort að það sé ekki alveg tilefni til þess að útrýma þessu grásvæði sem er til staðar. Þannig að allt sé skýrt og allir vita að hverju þeir eru að ganga. Og það ættu kannski að sleppa því að alhæfa svona í samlíkinu. Ég bara velti þessu hreinlega upp. Ef við erum opnum fyrir það að íþróttafélög geta annað borð að senda inn erindi og við viljum styrkja við þau, og ég held að við sem samlum það og langar að leggja meira til þeirra, þá er þetta svolítið andstöðu við þessa alhæfingu sem er þarna í háleiðinni. En ég læt þetta allan að liggja í bili og skil þarna eftir að til umhugsunar. Varðandi síðan breiðina, það langar mig að taka það fram, af því að þetta er næst heita umræð, kom margir upp út af þessu, að ég er alls ekki mótfallin hugmyndinni. Ég er algjörlega on board með það, bara ég fæ aðeins að skilna betur út og hvað gengur. Og þannig að það er alveg frábært þegar getum við að koma með ykkur að segla þetta sem draga af
og vekur athygli okkar á samfélagsmiðlum og svo framvegis. Þannig ég er alveg on board í þessu. Eina sem ég bara hugsaði að tengja þetta við afmælissjóðinn og hvað höfum við sem gert í afmælissjóðinn sem að snýra okkar íbúum og okkur börnum. Það er aðalega tengingin sem ég er að horfa á. Það er svo áttu ykkur á hugsunni á bak við þetta. Mér langar líka að leiðrétta bæjarfulltrúa Kristinn Hall. Ég allavega, ég upplifði það sem Líf Ása, bæjarfulltrúa Líf Ása Skafta kom með eitthvað upp. Það var ekki það að við varum að kjósa eða varpa þessu sjálfum þannig fram að það var ekki verið að gera neitt fyrir börnin, við varum að taka eitthvað af börnum. Ég allavega skildi þetta ekki þannig og ég held að meiningin hafi alls ekki verið skil. En ég er öll fyrir það að sjá verkefni verða veruleika og ef við getum gert bæði, það er bara að gera. En ég er svona mjög sammála því sem bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson kom með og ávarpa hérna uppi að við verðum að taka ákvarðanir þannig að sé ykkur gögn á bak við það. Ég veit þetta er hugmynd, en hugmyndin hefði átt að vera ennþá vinnslustigi í menningu og safnanum áður en hún komin í bæjar. En menningu og safnanum tekur ákvörðun að byggða á ákvörðunum gögnum. En annars læt ég þetta kynntu líka. Takk. Já, bæjarfulltrúi Sædís Alexía Sigurmundsdóttir hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson með góðfúslegu leyfi forseta að taka til máls í þriðja skipti. Gjörðu svo vel. Forseti, ég þakka fyrir að fá að koma hér upp í þriðja skipti undir sömu umræðinni. Veit að það er ekki auðsótt mál. Ágætu bæjarfulltrúar. Aðeins einu sinni enn varðandi 7. lið fundar nr. 3515 menningar- og safnanefnd myndatökusvæði á Breið. Ég vildi bara taka það fram að það var ekki menningar- og safnanefnd sem vísaði þessu máli til bæjarráðs að þessu sinni, heldur það var óskað eftir því að málið yrði tekið upp í bæjarráði. Og svo sem bara alveg ágætt að það skyldi hafi verið gert. En við skulum þá líka ekki skamma menningar- og safnanefnd fyrir það að hún hafi ekki verið klár með öll gögn vegna þess að eftir allt þá er hugmyndin ennþá á vinnslustigi og verið að vinna gögn. Það sem hins vegar var ágætt vitsa að þetta skyldi koma upp í bæjarráði var það að bæjarráð fékk þá tækifæri til þess að koma sínu sjónarmiðum á framfæri. Þannig það að nauðsynlegt væri að vinna gögn þar sem að lægi fyrir útfærsla verkefnisins, kostnaðarmat, umhverfislega áhrif og þær verklegu framkvæmdir sem að þyrfti að fara í til þess að verkefni geti orðið að veruleika. En við skulum ekki skamma menningar- og safnanefnd til að hafa sent máli frá sér vanbúið vegna þess að hún gerði það ekki. Það var óskað eftir innan og bæjarráði að málið yrði tekið. Bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson hefur lokið máli sínu. Það gerði bæjarráðs og það er bæjarfulltrúi Líf Ása Skafta sem fær að taka til máls í þriðja skipti með góðu leyfi forseta. Forseti, bæjarfulltrúar Aris Nóhlíða. Bara árétta það sem að bæði Sædís Alexía og Ragnar Baldvin, bæjarfulltrúar Sædís Alexía og bæjarfulltrúi Ragnar Baldvin Sæmundsson voru að ræða varðandi framkvæmdina slíka. Menningar- og safnanefnd, samkvæmt fundargerðum menningar- og safnamálnefndar, þá samþykkir menningar- og safnamálnefnd að fara verði í verkefni sem snýr að myndatökusvæði á Breið. Hún samþykkir þetta verkefni og nota bene þá eru 4 atkvæði gegn 1 að þar er fulltrúi Framsóknar og Frjálsar sem að bókar situr hjá við þessa afgreiðslu. Út af nákvæmlega þessu sem að bæjarfulltrúi Ragnar Baldvin benti á áðan, út af því að engin gögn lágu fyrir. Og það er það sem við erum að reyna að árétta, að þetta þarf að vera í lagi. Bara svona prinsipp.
atriði. Þetta allavega stendur í fundargerðum bæjarráðs og svona kom þetta fyrir og það er það sem að við erum í rauninni að setja athugasemd við. Takk fyrir. Bæjarfulltrúinn Líf Ása Skarstad hefur lokið máli sínu og orðið er laust og það er bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson sem tekur til máls. Gjörðu svo vel. Forseti bæjarfulltrúa sem áhlýða. Bæjarfulltrúi Valgarður Lyngdal Jónsson kom hér upp og bað okkur að vera ekki að skamma menningu og safnamenn vegna þess að það hefði verið kallað eftir málinu innan úr bæjarráði. Ég kallaði eftir málinu og ég tel mig ekki vera að skamma einni neitt þegar ég að benda á hluti sem betur að fara. Þegar ég bendi á hluti hér á bæjarstjórnarfundum sem snýr á okkar ráðum eða öðrum bæjarfulltrúum, þá ég ekki að skamma neitt. Þetta benda á það sem betur að fara. Eins og bæjarfulltrúi Líf Ása Skarstad bendi hér áðan, þá samþykkti menningu og safnamenn verkefni. Þeir samþykktu þetta ekki að vinda áfram, þeir samþykktu verkefni. Án þess að vera nokkur gögn til hliðsjón. Það er bara það sem ég að benda á, það bendi á inn í bæjarráði og ég bara að benda á núna að þannig getum við ekki unnið. Ég ekki að skamma menningu og safnamenn, verkefni getur verið ágætt og svoleiðis, en við getum ekki unnið að þannig. Undir málinu eru nákvæmlega engin gögn. Ekki útlit, ekki teikning, ekki kostnaðarmat, ekki stærð, ekki neitt. Það er einfaldlega það sem ég að benda á. Ekki skamma, benda á það sem betur að fara. Bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu. Orðið er laust. Fundargerðir bæjarráðs og það er Líf Lárusdóttir, bæjarfulltrúi sem tekur til máls. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar og aðrir sem átti hlýða. Við erum búin að ræða þetta töluvert sem er bara gott, því að öll viljum við jú stuðla að góðri stjórnsýslu og að málin séu rétt unnin. Það sem að ég kemur samt ekki út úr er það að setja inn í spor þeirra í nefndinni sem sjá fram á í því verkefni að ráðstafa ákveðnum sjóði að þau séu búin með eitthvað verkefni, því sé lokið, það séu afgangsfjármunir og á fundi sem þessum eru þau að taka ákvörðun á hvað þau ætla að gera næst. Og ég er að reyna að hugsa hvernig í millitíðinni er þetta fullvinna verkefni, segja hvað er stórt og hönnuður vinnur eitthvað drög og það kostar peninga. Við fáum aðilega hér inn til að segja hvort það þurfa að steypa undir og allt þetta þegar nefndin er ekki búin að ákveða að þau vilji gera þetta. Ég lít sem svo á að þessi samþykkt úr nefndin, fundargerð nefndarinnar, séu nú bara verið að samþykkja það að næsta sem þau ætla að gera er að fara í þetta verkefni og ég skil ekki hvernig það gæti þá verið komið lengra. Þannig er ég að sjá þetta og já, ég bara ekki komið þessu. Bæjarfulltrúinn Líf Lárusdóttir hefur lokið máli sínu og orðið er laust og það er bæjarfulltrúinn Ragnar B. Sæmundsson sem fær að taka til máls í þriðja skiptið með leyfi forseta. Forseti, bæjarfulltrúi og aðrir sem áhlýða. Bæjarfulltrúi Líf Lárusdóttir kom hér upp með góða spurningar. Það skiptir engu máli hvort það sé menning og safnanefnd, skóla- og frístundaráð, velferðar- og menningarráð eða skipulags- og umhverfisráð. Ef við þurfum að stað með verkefni, þá liggur fyrir, þegar við erum að leita samþykkis, hvað kostar verkefni? Við getum ekki aðeins. Við getum ekki skipað vinnuhóp, þar sem eru 3 starfsmenn bæjarins, ráðið til verksins verkefnastjóra, en við vitum ekki hvað hlutinu kostar. Það er bara í mínum huga bara við erum að byrja vilt enda. Hönnuður sem við fáum til verksins, hann getur alveg sagt okkur, verkið er svona stórt, svona breitt, svona, og við vinnum grófa kostnaðar. Ég er ekkert að segja niður á hver einustu skrúfu, en við vinnum grófa kostnaðaráætlun. Er hún innan rammans, ok, við tökum verkefnið áfram, vinnum þetta betur.
við getum ekki samþykkt eitthvað sem segir að það eigi að kosta undir 3 milljón. Ég myndi rosalega mikið vilja vera samþykkja núna ef við erum að fara í nýjan skóla eða stækka skóla og hann á helst að kosta undir 800 milljón. Það passar helviti vel inn í kostnaðaráætlanina. Við getum ekki unnið, sama hvort að verkefni kostar 3 milljónir, 300 milljónir eða hvað sem það við verðum bara að vanda. Það snýst mál. Og annað, þá bent hérna áðan á myndaveggjinn að meðal annars væru að framkvæma þetta vegna þess að það tekist vel til að safna fjármunum þar. Það tókst mjög vel til, en við fórum líka í vegginn vegna þess að það voru vilyrði frá fyrirtækjum að styrkja á. En það verkefni tókst mjög vel, ég held að bara allir séu sammála það og bæjarbúar sem ánægði með þetta. En þetta bara sitthvor hlutur og ég ekkert að blanda þessu saman. Ég bara að benda á að þegar við förum að stæða verkefni, þá verðum við að vita sirka hvað það kostar. Hvar ætlum við að stoppa? Nú erum við komið verkefnastjóra, við erum komið verkefnahóp, ætlum við að framkvæma? Við erum eftir S-ið, sko. Við erum komið yfir 3 milljónir. Eða hvar ætlum við að stoppa? Við verðum að vita hvað hlutinni kosta áður við förum að stæða. Þessu eins og öll öðru. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson hefur lokið máli sínu og orðið hefur beðið bæjarfulltrúin Kristinn Hallur Sveinsson og hann fær að tala eins og aðrir í 3. skipti með leyfi forseta. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og aðrir sem á að líða, hugsanlega. Ég sko, við erum þarna með stýrihóp, við erum að mynda stýrihóp þetta verkefni. Við erum með stýrihópa á öllum skölum. Við erum með stýrihópa varðandi íþróttamannvirki sem að síðan fór í byggingu. Við erum með stýrihópa samfélagsmiðstöð og stýrihópur áhaldahúsið. Vissulega eru einhverjar áætlanir þar kostnað, en ég held að það sé alveg stundum svona gisk út í lofti þegar áður en stýrihópurinn fer af stað og hann síðan stýrir verkefnin í ákveðnar átt. Þannig að ég sé ekki að það sé að neinn hátt öðruvísi en bara minni skala heldur en aðri stýrihópur sem eru verkefni sem að bæjarfélagið er að leggja stað í. Við byrjum að vinna og hugmyndum í stýrihópnum. Skal það vera? Bæjarfulltrúin Kristinn Hallur Sveinsson hefur lokið máli sínu og orðið er laust. Bæjarfulltrúin Ragnar B. Sæmundsson hefur óskað eftir að taka til máls. Forseti mun leyfa honum að taka til máls en forseti vill taka fram að það hefur margt og mikið verið sagt þetta ákveðna mál og forseti biður bæjarfulltrúa að hugleiða það hvort að það sé ekki allt komið fram sem að þarf að koma fram í þessu máli. Takk fyrir. Gjör svo vel. Takk fyrir þetta, forseti. Ég ætlaði bara að koma með eina leiðréttingu. Þetta er vissulega ekki stýrihópur, þetta er vinnuhópur. Vinnuhópurinn er að fara að vinna að verkefninu sem enginn veit hvað er. Stýrihópur vinnur að eitthvað skipulagi, eins og samfélagsmiðstöðin annað. Vinnuhópurinn á að vinna að verkefninu, á að framkvæma verkefninu sem búið að samþykkja í menningu og safnanefnd, búið að fara inn í skóla og frí, kemur í bæjarráð vegna þess að ég óska eftir því, það veit ekki hvert verkefni er. Þá hefur lokið máli sínu bæjarfulltrúi Ragnar B. Sæmundsson og orðið fundargerðir bæjarráðs. Það er enginn sem kveður sér hljóðs. Forseti ætlar að koma með stutt innlegg áður en hann hverfur af þessu sviði og afhendir fyrsta forseta
stjórnina. Ég vil taka fram að ráð og hópar sem starfa á vegum okkar hafa ákveðnar fjárheimildir og það þeirra hlutverk eftir því sem best veit að vinna úr þeim fjármunum sem þau hafa. Hvernig þau nákvæmlega gera það er þeirra mál á mínu viti, en samt vil starfandi forseti taka það fram að öll umræða er af hinu góða. Að svo sögðu ætla ég að afhenda stjórn fyrsta forseta og segi að þessar 4 fundargerðir eru hér með lagðar fram. Ég þakka fyrsta varaforseta fyrir fundarstjórnina í 5. fundarlið og við höldum áfram dagskrá og förum í 7. fundarlið. Þannig málsnúmer 22-01-005, fundargerðir skipulags- og umhverfisráðs á árinu 2022 og lögðu fram fundargerð 249. fundar sem fram fór þann 31. október síðastliðinn. Orðið laust þessa fundargerð skipulags- og umhverfisráðs. Það er enginn sem kveður sig hljóðs og telst fundargerðin þar með framlögð. 7. fundarliður, málsnúmer 22-01-003, fundargerðir velferðar- og mannréttindaráðs á árinu 2022. Lögðu fram fundargerð 191. fundar sem fram fór þann 1. nóvember síðastliðinn. Orðið laust þessa fundargerð velferðar- og mannréttindaráðs. Það er enginn sem óskar eftir að taka til máls og telst fundargerðin þar með framlögð. 8. fundarliður, málsnúmer 22-01-004, fundargerðir skóla- og frístundaráðs á árinu 2022. Lagðar eru fram 2 fundargerðir frá fundi númer 202 sem fram fór þann 27. október síðastliðinn og fundi númer 203 sem fram fór 2. nóvember. Þessar 2 fundargerðir eru hér lagðar fram og orðið laust. Það er enginn sem óskar eftir að ræða þessar fundargerðir skóla- og frístundaráðs. Þar með eru þær lagðar fram til kynningar. Fleira er ekki á dagskrá þessa fundar. Ég þakka fundarmönnum fyrir góðar og uppbyggjandi umræður sem að við tökum með okkur sérstaklega inn í áframhaldandi vinnu við fjárhagsáætlun núna á milli fyrri og seinni umræðu. Förum vel mestuð út af þessu fundi. Ég segi þessum fundi bæjarstjórnar númer 1361 hér með slíku.